hono ʻuhinga pea u ʻohovale. Saint Peter, tuku ā ke u pili ʻo pehē, Kolomotuʻa, kuo ke hoko ko ʻeku pele. ʻApi Foʻou, Sio Kakala, mei Falehanga, Fifungani, ʻe Loloni, ʻo e Tuʻi Tala, ʻa e Vai, ko Laka, ʻe kuo ke tangata tonu ē. Uli vaka, ʻa e faʻē kikana, ʻApi Foʻou, Sio Kakala, mei Falehanga, Fifungani, ʻe Loloni, ʻo e Tuʻi Tala, ʻa e Vai, ko Laka, ʻe kuo ke tangata tonu ē. Uli vaka, ʻa e faʻē kikana. Who is the savior of the world. Mālō ʻAnolo, mau fakafetaʻi he lako ʻi fia ʻEne ʻAfio, Laumālie Houʻeiki, mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Kuo ʻoatu atu kimoutolu ʻa e fakamafola hangatonu ko eni mei he holo ko ia Seso Felekakala, ʻi he ʻapiako ʻApifoʻou ʻi Maʻufanga. Ko e tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Fakatauange ʻoku aʻu atu ʻi he Letiō 87.5 pea pehē foki he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Hokohoko ko ia ʻo e polokalama ko e laka ko ia ʻa e kau faiako ʻi he 10 ʻi he pongipongi ni. Kamata ko ia ʻa e lotu ʻe Father Sipiliano fakaʻosi. Lea talitali fakahoko ia ʻe Frank Mateo mei he poate ko ia ʻo e ngaahi ako Katolika. Pea ko e lipooti fakataʻu ʻe fakahoko ia ʻe he puleako, Father ʻEkuasi Manu. Pea ʻoku leva ʻa e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi pale ko ia e ngaahi foomu, ʻa ia ʻe kamata ʻaki ʻa e Form 1 mo e Form 2, ʻe ui ia ʻe Sela Filihia. ʻE foaki leva ʻa e ngaahi pale ko eni ki he Form 1, ko e fakafofonga ʻo Felice Tavo, ko e Dux ia ʻo e Saint John High School ʻi 1981, ʻe Claire Tavo. Ko e Form 2, ʻe foaki ia ʻe Carl Taufateau, ko e Dux ia ʻo e Saint John High School ʻi 1971. Pea hoko ai ki he Tameʻa. Hoko leva ki he Form 3, ʻe ui ia ʻe Susana Masima. Ki he Form 3, ʻe foaki ʻa e pale ʻe Vaiʻufia Afeaki, ko e Dux ʻo Saint Mary's ʻi 1977, ko hono fakafofonga ʻo Makasini Paini, ko e Dux ʻo Saint Mary's ʻi 1975. Form 4, ʻe ui ia ʻe ʻIlaisaane Paletuʻa, ʻe foaki ia ʻe ʻAsali Ras, ko e Dux ʻo Saint John 1960, kae fakafofonga ʻe hono ʻofefine ko ʻAsopesio Ras Lakalaka. ʻAlu hake leva ki he ngaahi pale makehe, pea pehē foki ki he sipoti, pea mo mūsika, mo e TVET, pea pehē foki ki he Form 7, ʻe ui ia ʻe Tuiaki Latu. ʻE foaki ia ʻe Faʻone Kakala, ko e fakamanatu e Dux ʻo Saint John High School ʻi he 1935, ko Sē Sofele Kakala. Hoko atu leva ki he form 5, ʻe ui ia ʻe Father Sipiliano Fakaʻosi, ʻe foaki ia ʻe Doctor Peaua Tuʻipulotu Heimuli, ko e Dux ʻo Saint Mary's High School ʻi he 1971. Hoko ko ē ki he form 6, form 6, ʻe ui ia ʻe Tuʻukaunga Taulua. ʻE foaki ia ʻe Doctor Siua Halavatau, ko e Dux ʻo Saint John High School, 1976. Pea ʻe ui leva kotoa e ngaahi pale fakalūkufua kotoa, ʻe ui ia ʻe Father ʻEkuasi Manu, ko e puleako foki ia ʻo e ʻapiako ʻApifoʻou, ʻe foaki ia ʻe Bishop Sioane Patita Katinali Mafi, ko e Dux ʻo e Saint John High School ʻi he 1979, pea mo Loka Mafi, ko e Dux ʻo e Saint John High School ʻo e 1947. ʻE fai leva ha lea mo ha tokoni mei he Dux ko ia ʻo e taʻu ni, pea toki fakaʻosi leva ʻe Pīsope Sioane Patita Katinali Mafi ia ʻene tō ha koloa maʻa e fānau ako, pea mo e tāpuaki fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Ko e tūkunga ia ʻi he holo ko ia ʻo Sēsōfele Kakala ʻi Maʻufanga ʻi he taimi ni. Kuo maau e fānau ako. ʻOku nau tālolo pē foki ki lalo ʻi he holo, tapu mo e tangata ʻi he tafaʻaki ko ia ki tahi, tafaʻaki ki touliki, ko e fānau ako fefine, ʻi he tafaʻaki ko ia ki he ʻapiako. Pea ʻi mui mei ai ko e mātuʻa ia, pea mo e kau tauhi fānau, pehē foki ki he ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi fāmili mo e kāinga, ʻo kinautolu ko ia ʻoku ʻamanaki ke maʻu ʻenau ngaahi fakaʻilonga, ngaahi pale makehe, ʻi he lava ko ia ʻo e taʻu kakato ʻo e ako ʻi he ʻapiako ni. Hangē pē foki e ngaahi ʻapiako kotoa, ʻa e lave kotoa foki e ngaahi palopalema lōtolu ko ia ʻoku tuku mai ʻe he Kōviti 19, hoko atu ai ki he pā ko ia Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pea pehē ki he tsunami ko ia naʻe hoko mei ai. Kae feinga kotoa pē e ngaahi ʻapiako kuo fai hono fakamafola atu ʻenau ngaahi tānatuʻunga ke fakakakato ʻa ʻenau ngaahi silapa mo e ngaahi fiemaʻu fakaako ki he taʻu fakaako ko ia ʻo e 2022. Ko e fakatauange kuo aʻu atu ʻa e fai fatongia ni ʻi he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pehē ki he Letiō 87.5, ki he tapa kotoa ʻo Tonga ni, kiate kimoutolu ʻikai ke mou lava mai ko ia ki he kātoanga fiefia, tau anga maheni ki ai he taʻu kotoa pē. Pehē foki ki he ngaahi mātuʻa, kau tauhi fānau, fāmili mo e kāinga. Pea pehē foki ki he fānau kolisi tutuku ko ia ʻo e ʻapiako ʻApifoʻou. ʻO hangē foki kimuʻa pea hā e ngaahi hiva he taimi ko ē ki Saint John High School. Fānau tangata pea pehē foki ki he fānau Saint Mary's, ʻa ʻenau ngāue ko ia ʻa e Esto Fidelis, ke puke maʻu hoʻo tui. ʻI he senituli ko ia ʻo e ako, fakatahaʻi ai e ongo ʻapiako ʻo ui ko e Kolisi ʻApifoʻou, pea nau ngāueʻaki leva ke hoko mai ho puleʻanga. Adventat regnum tuum, ko e moto ia ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Lā lelei ʻaupito ʻa Nukuʻalofa, havilivili, ka ʻoku kei ʻafu pē. Ngaahi mōmeniti siʻi mei heni kuo tau kau fakataha mo e hokohoko atu ko ia ʻo ʻetau polokalama, ʻi he ʻamanaki ko ia ke tūʻuta mai e fakalāngilangi. Ko e ʻEpikopō ʻo Tonga mo Niuē, Siasi Katolika Loma, ko Katinali Mafi. Pea ko e foki pea mo e ngaahi fasi ʻaifi, ʻoku maau pē heni ʻaifi, talu mei ʻanenai pē. Pea pehē foki ki he kau hiva ʻa e Form 7, ʻa ia ko ʻenau foʻi hiva makehe ʻanai ange ia. Ka ʻoua te mou mavahe mei he 87.5, mei hoʻo vakai hifo ki he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting, ʻi hono ʻoatu ko ē tānaki tuʻunga ki he 2022. Lahi mo e ngaahi tānaki tuʻunga kehe ʻoku lele he ʻaho ni, kae ʻoatu kotoa pē eni ʻi he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pea ko e lava pē ʻa e letiō mei he ʻapiako ni, ʻe hoko atu ki he ʻapiako, hokohoko atu pē ʻa e ngaahi fakamafola ko ē ʻo e ʻaho ni. Toe kau mai foki mo e ʻapiako Māʻolunga Tonga. Pehē foki ki he ʻapiako neesi ko Kuini Sālote. Pea pehē foki ki he ʻapiako Kēlana ki Vavaʻu. Ka te tau fanongo kotoa pē he letiō, te tau lele pē ʻo aʻu ki he Tuʻapō. Kau atu ai pea mo e hiva Kilisimasi, pe ko e Christmas carols ʻa e Kolisi ko Tupou ʻa e efiafi. Pea ki he koniseti pea mo e ʻapiako tauʻolunga ko e Sila Pelua. Kae ʻumaʻā ʻa e koniseti ko ia ʻa e tangata hiva ʻiloa mei Tonga ni mo Haʻamoa, mo e Taʻahine Haʻamoa. ʻE ʻoatu kotoa pē ke tau vahevahe ai ʻi he live stream pea mo e Letiō Tonga. ʻO kamata atu ʻo uta mai e kau fakaafe. ʻI he ʻamanaki ko ia ke kamata e tānaki tuʻunga ko ia ʻo e 2022. Te u vakai atu ki he ngaahi faʻē, kautahi fānau, ʻa e meʻa angamaheni ngaahi ʻaho ko eni ʻoku toki ʻosi atu ʻemau fakahoko atu. Ko e ngaahi kakala, mo e loli, ko e ngaahi kahoa ki he fānau. ʻE hoko e taʻu kotoa pē, ko e ʻaho ʻo e vale ʻa tama. Te u vakai atu ki he kau tauhi fānau mo kinautolu e ngaahi mātuʻa ko e lava mai mei muli ke kau fakataha mai ʻi he kātoanga ko ē ʻaho ni. Pea te u vakai atu ki he kau fakaafe, ʻoku ʻi ʻolunga pē foki he funga siteisi e kau fakaafe, fofonga fakahihifo. Ko e fānau ako mei he tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo e holo mo e ngaahi mātuʻa honau tuʻa ʻo fofonga fakahahake ia. Kae fakatauange pē te tau toe kau fakataha ʻi he ʻaho fiefia ki he fānau ako, pea toe hulu ange e kau tauhi fānau. Ko e ʻaho ʻo e ʻututaʻu. ʻI he ʻosi ke avelenga e fai honau fatongia. Te u vakai atu ki he kau kolisi tutuku. Mei he taimi ko ē ongo ʻapiako Saint Mary's mo Saint John's, kuo nau ʻi heni mo kinautolu. Ka ko kinautolu foki ʻoku ʻoange kinautolu ko ia e faingamālie, e faʻahinga niʻihi ai, ke nau hanga ʻo foaki atu e ngaahi pale ki he fānau ako. Ko e meʻa fakafiefia ʻo hangē ha reunion e fānau ako ko ia, toʻu kehekehe foki. ʻA ia ko kinautolu ko ia ko e 1935, ʻo fai mai e ngaahi taʻu atu ki muʻa. Aʻu mai ki he 60, aʻu ki he 71, kau heni pea mo e, ko e 35 pea 47. ʻAlu hifo ai ki he 71, ʻalu ki he 75, 76, 77, 79, 81. Ngaahi taʻu ia ʻoku fakafofonga he ʻaho ni. Pea ko e kau fakafofonga ʻo kinautolu ko ia, ke nau kau ʻi he kātoangaʻi ko ia ʻo e taʻu ni. Hangē ko e lave mei he ʻapiako kotoa pē, ko e taʻu faingataʻa moʻoni eni. Ki he ngaahi ako, ngaahi potungāue ako, e ngaahi ako ʻOtua pe ngaahi ako siasi, pehē pē ki he ako ʻa e puleʻanga. He ngaahi fakatamaki fakaenatula ko ia ʻoku feʻao mai mo kinautolu. ʻA e taimi ko ē ne ako ai e televīsone mo e letiō, ʻi he taimi ne tāpuni ai ʻa e ʻū ʻapiako, koeʻuhi ko e fakatamaki ko ia mei he moʻunga afi. Ka te u vakai atu ki he fānau ako, nau talitali. Fānau ako tangata, fānau ako fefine. Ko e talitali pē eni ki he ngaahi pale ko ia ʻe ui ʻanai ange ʻi he feohi atu ʻo e ʻaho ni. Kei holo mai pē ngaahi mātuʻa. Pehē ki he kau fakaafe, ko eni ʻoku kei fakafeʻao mai pē he fānau ako kuo ʻosi tuku ke nau tolu ko ʻenau ngafa mavahe ʻo e ʻaho ni, ko hono fakafeʻao mai kau fakaafe mei tuʻa ʻi honau meʻaʻanga ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻAi kapau kuo mou toki meʻa mai ʻi heʻetau polokalama, ʻe kamata ʻaki e laka ʻa e kau faiako. Lotu kamata Father Sipiliano fakaʻosi. Lea tatali ko Frank Mateo mei he poate ko ia ʻa e ako. Lipooti fakataʻu ʻa e ʻapiako mei he puleako Father ʻEkuasi Manu. Pea kamata leva e foaki e ngaahi pale ki he Form 1 mo e Form 2, ui ia ʻe Sela Filihia. Ko e Form 1, ʻe foaki ʻe Claire Tavo, fakafofongaʻi ʻo Felicia Tavo, ko e Dux ʻo Saint John ʻi he 1981. Form 2, foaki ʻe Carl Taufateau, ko e Dux ʻo Saint John 1971. Foʻi fasi mei he kau ifi. Hoko ki he Form 3, ʻe ui ia ʻe Susana Masima, ʻe foaki ʻe Vaiʻufia Afeaki, ko e Dux ʻo Saint Mary's 1977, ka ne fakafofonga Makisini Paini, ko e Dux ʻo Saint Mary's ʻi he 1975. Form 4, ʻe ui ia ʻe ʻIlaisane Paletuʻa, ʻe foaki ia ʻe ʻAsopesio Ras Lakalaka, ko e fakafofongaʻi ʻene tangataʻeiki ʻAsaeli Ras, ko e Dux ʻo Saint John High School 1960. Foʻi fasi ʻe taha mei he kau ifi. Hoko hake ki he ngaahi pale makehe mo e sipoti, ko e mūsika, ko e TVET mo e Form 7, ʻe ui ia ʻe Tuiaki Latu. ʻE foaki ʻe Faʻone Kakala, fakafofonga e Dux ʻo Saint John High School ʻi he 1935 ko Sē Sofele Kakala. ʻE fai leva e foʻi hiva ai ʻa e Form 7. Hoko atu ki he Form 5, ui ia ʻe Father Sipiliano fakaʻosi, ʻe foaki ia ʻe Doctor Peaua Tuʻipulotu Heimuli, ko e Dux ʻo Saint Mary's High School ʻi he 1971. Hoko hake ki he Form 6, ʻe ui ia ʻe Tuʻukaunga Taulua, foaki ia ʻe Doctor Siua Halavatau, ko e Dux ʻo Saint John High School 1976. Toe foʻi fasi leva ʻa e kau ifi, pea ui leva e ngaahi pale fakakātoa ʻi he taimi ko ē ʻe ui ia ʻe he puleako Father ʻEkuasi Manu, pea ʻe foaki ia ʻe Loka Mafi, ko e Dux ʻo Saint John High School 1947, fakafofonga ʻo e pīsope, pea ko e Dux pē foki mo e pīsope Soane Patita Katinali Mafi, Dux ʻo Saint John High School 1979. ʻI ai leva e lea mei he Dux, pea fakaʻosi leva ʻaki ʻa e koloa ʻe tō meia Pīsope Soane Patita Katinali Mafi maʻa e matanga, pea toki fakahoko leva ʻa e fakaʻosi fakakakato ko ia hono tāpuakiʻi fakaʻosi ʻe Katinali pē. Pea lava ʻetau kātoanga ko ē ki he 2022. Kau tau ke fakaongoongo pē ki he kamata. ʻE kamata foki mei he procession ko ia ʻa e kau faiako. ʻA ia ko e hangē pē ko e anga maheni ngaahi ʻapiako kehe. ʻEnau laka mai mei tuʻa, ʻo hū angatonu mai ʻo fakaʻapaʻapa ki he fakalāngilangi. Pea nau toki meʻa leva ki heʻenau ngaahi nofoʻanga. Kei angeange pē ʻa e matangi, kapau ʻe toe kiʻi lahilahi ange, toe mokomoko ange, ka ʻoku laʻā ʻaupito ʻa Nukuʻalofa ʻi he taimi ni. ʻI heʻene ʻalu hake eni ki he ʻosi ono ko ē mei he 10, ʻalu ke toe vevela ange ʻaho ni. Ko ʻetau fononga ʻetau polokalama, fakafuofua ke lava nai ki he ua, pe kiʻi fakalakasiʻi ai. ʻOku ʻikai ke u tui ʻe nounou ange he ua, ka ko e fakahokohoko mai mo e fakafuofua, ʻe lava ki he ua, ʻe kiʻi ʻosi siʻi e ua pea tau toki hoko atu mei he tafaʻaki ko ia. ʻI he taimi tatau pē foki, ko e fatongia atu ʻa e Brotcom Broadcasting, kau ai ʻa e tānaki tuʻunga ko ia ʻa Kelana ʻi Vavaʻu. Pehē foki ʻa e ʻApiako Māʻolunga Tonga, Holo Fakamanatu Kuini Sālote. ʻAnai ange ʻi he tolu, tānaki tuʻunga ʻa e ʻApiako Neesi Kuini Sālote. ʻAlu hifo ai ki he ono, Christmas Carol ʻa e Kolisi ko Tupou mei he holo ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Hoko hake ʻi he tafaʻaki ʻe taha ko e koniseti faka-Kilisimasi ʻa e ʻApiako Tauʻolunga ko ia Sila Pelua. Pea pehē foki ki he valu mei he fale mata sipoti ia ʻi ʻAtele. Ko e hiva ʻa e taʻahine Tonga, ko e ʻa e taʻahine Haʻamoa ko Letele, pea mo e tangata hiva Tonga ʻe ʻoatu kātoa eni ʻi he Brotcom FM Broadcasting, pea mo e Letiō 87.5. ʻOku ʻamanaki ke tūʻuta mai ʻa e fakalāngilangi, tuʻutuʻuni ki he fānau ako, pea pehē foki ki he ngaahi mātuʻa mo kinautolu mo e kau fakaafe ke nau meʻa ki ʻolunga ko e talitali eni. ʻO e fakalāngilangi ia. Ko e tūʻuta mai ko e talitali fiefia ʻe he ongo matāpule lahi ko ia ʻApiako. Talitali ʻetau fakalāngilangi. Mālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e kelekele tupuʻa ʻo Haʻa Takalaua. Tapu pea mo e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafu. Tapu pea mo e tauhi palokia Nukuʻalofa mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he kau taʻahine tāupoʻou. Tapu ki he sea ʻo e poate ʻe ako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Tapu ki he kau fakaafe kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni. Talangata ʻiate kita, fai ki tuʻa, kae tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fakatapu fonua pea mo e lotu, ʻo fakatakua ʻi he fale fakamanatu ʻo Pātele Sio Fīnau pea mo Sē Sofele Kakala. Kae tuku pē muʻa ki he motuʻa ni ke tataki atu ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia he ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole heni ki he tangataʻeiki puleako kae ʻumaʻā e kau faiako, kae ʻumaʻā ʻetau fānau Form 7, kamataʻanga ia ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻenau polosesio mai mei he matapā fakahihifo ki muʻa ni. Sipinoti Moimoi kae ʻumaʻā Sitani Kisina, fakamolemole, tuku mai ʻa e fasi, kae polosesio mai. Puleako, ongo tokoni, kau faiako, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako Form 7. Mālō. Kamata mai e laka mei tuʻa ko eni kuo nau aʻu mai ki he hangatonu ʻa ʻeku ʻotu ʻoku haʻu mei he tafaʻaki fakatokelau mo e tafaʻaki fakatonga. Fetaulaki, haʻu hangatonu ai ʻo fai fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi. Muimui mai mo e fānau ako Form 7. Fakalongo pē foki e Form 7 ʻa e ʻapiako, nau kote tatau pē tangata mo fefine. Kote pē lanu pulū ko ia ʻa e ʻapiako kae tapa hinehina. Pea pē ki he kola. Lava ki he Form 7 e kau faiako eni ʻoku hoko mai ko eni. Tau lahi ʻaupito ʻa e kau faiako. Takitaha tui mai foki. ʻAno ngaahi kauni mei he ʻapiako māʻolunga ange pe ko e ʻunivēsiti. Naʻa nau fakaʻilonga mei ai. ʻI he fatongia ʻe ʻi ai e lahi ko e ngaahi ʻapiako kehekehe. Koeʻuhi ko e kehekehe pē ko ʻenau ngaahi kauni. ʻI he fatongia ʻi ai e tokolahi ʻaupito houʻeiki fafine. Lava kotoa mai e kau faiako ki loto he taimi ni. Fakamālō lahi atu, puleako, ongo tokoni kae ʻumaʻā kau faiako. Pehē ki heʻetau fānau Form 7. Ki he polosesio kuo mou fai, ko e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kole pē muʻa ʻEiki Fakalangilangi kae ʻumaʻā kau faiako, mātuʻa tauhi fānau, fānau ako. Momeniti ko eni ʻoku ou kole, tau ʻai muʻa ha fakaʻapaʻapa makehe maʻa e kau kaungā fononga, mei he vahaʻa ʻo e tānaki tuʻunga, foaki pale ʻo e taʻu kuo hili ki he ʻaho ni, kuo nau muʻomuʻa atu. Tokoni pule mālōlō, ka ko e puleako ʻo e Kolisi Takuilau Sitani Paulo Mahe. Pilikimi he lotu, ko hono ʻaho eni. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei ʻi he fakalakepā siʻi Pātele ʻEpoki Foʻou Manu. Kole ke tau ʻoange muʻa ha fakaʻapaʻapa. Tau kiʻi tuʻu ki ʻolunga, kiʻi fakalongolongo siʻi, hūfia honau ngaahi laumālie. Mālō. Mālō. Kole fakamolemole atu heni, ʻo afe muʻa Pātele Sipiliano Fakaʻosi, kautaha Malia, ka ko e tokoni pule ako Kevaʻa ʻEtimini, ke ne fai muʻa ʻa e lotu kamata ʻo e ouau foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Tamai angalelei, ʻoku ke fonu mahuohua ʻi he ngaahi lelei kotoa pē. Pea ʻoku ʻiate koe ʻa e ngaahi lelei kotoa pē kuo mau aʻusia. Pea ʻoku ʻikai ke aʻu malava ʻo kakato ʻemau fakamālōʻiaʻi ʻa e ngaahi lelei ko ia kuo ke fakakoloaʻi kimautolu ʻi he mōmeniti kotoa pē ʻo e moʻui. ʻOku mau lotu ʻi he houa ko eni, ko e ʻaho eni kuo maakaʻi ai, lavameʻa ʻa e siʻi fānau ako ni. Koeʻuhi ko e ngaahi lelei kuo ke foaki maʻa kinautolu, ʻoku mau tetuʻa ai ʻi he holo ko eni ke fai ʻa e fakafetaʻi, pea fakafoki pē ia ko e langilangiʻiaʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Huaʻi hifo muʻa hoʻo kalāsia, fakafonu ʻemau ngaahi loto, fakamāfanaʻi kimautolu, ke ʻoua naʻa taʻetūkua ʻemau vikiviki he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e ngaahi lelei ko ia kuo ke huaʻi mai ʻo aʻusia mo tofanga ai ʻa hoʻo fānau. Mau kole ʻaho ko eni ke fai tāpuekina kimautolu hono kotoa, kau fakafa langilangi, mo e tangataʻeiki Kātinali. Fai tāpuekina muʻa e ngaahi faʻē, pea mo e tamai kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi mēmipa kotoa pē ʻo e ʻapiako ni, ʻoku nau mau kau fakataha ʻi he ope. Tuku ho kalāsia ke ne kei fakamāfanaʻi kimautolu, pea ko e ngaahi lelei kotoa pē, heʻikai te mau puke ko ʻemau meʻa, kae foaki pē ia maʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hūfanga atu ʻia Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito Pātele Sipiliano Fakaʻosi, lotu kuo kamataʻia ʻaki ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemole kau fakaafeʻi muʻa ʻa e sea ʻo e Poate Ako Kolisi ʻApifoʻou, Frank Mateo, ʻa ia kātoa ki Siumafu ʻUta, ke ne fai e lea talitali ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Kole ke u fakatulou Sioto ʻOfa Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia. Kole ke u fakatapu pea mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga, ka ko e ʻImanuela. Fakatapu ki he kelekele ʻo Haʻatakalaua. Fakatapu atu ki he houʻeiki fakalāngilangi, ʻEiki ʻEpikopō Tonga pea mo Niue, Soane Patita, Katinali Mafi. Fakatapu atu ki he puleako, ʻEkuasimanu, kae ʻumaʻā e kau faiako. Fakatapu atu kia Pātele Loni Mafi, mo Haʻa Fakaʻalunga Tonga. Pehē foki fakatapu ki he kau Taʻahine Taupoʻou. Fakatapu atu ki he kolisi tutuku hono kotoa, Kolisi ʻApifoʻou. ʻA mo ʻeku fakatapu ki he tauhi fānau, kae ʻumaʻā e sola mo e vūlangi ʻoku tau ʻaloʻolo he holo Sē Sofele Kakala, mo e ʻEiki ʻEpikopō Soane Pātesio Fīnau. Fakatapu mavahe eni ki heʻetau fānau Kolisi Lolotonga. Ka talangata mai ʻo te au fai ki tuʻa. Telia naʻa ʻi ai haku lea, ʻe hangē ʻoku ou nofo ʻi ʻapi moli kau fūhala. Pe nofo he fononga kau ui kava. Kole pē muʻa hoʻomou angalelei. Tuku pē muʻa ke u Laka fakaholoholo he kuo maka ʻo lolo. Ko e tuʻu ni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e poate ako, kae ʻumaʻā Kolisi Tutuku hono kotoa, kae pehē Kolisi Lotolonga, ʻi hono talitali lelei ʻa e feituʻu na, ʻEiki Katinali Mafi, ʻi he fakalaolao ʻa natula, kae ʻumaʻā fakafaingamālie ho taimi. Hangē ko ʻetau meaʻi, ʻo Tonga pūlonga e siasi, kae ʻumaʻā e ʻapiako ni, he taufa kuo tō ʻia Pātele ʻEpokimanu. ʻE hala pē nai ke u pehē, ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakafiefia. Ko e ʻaho ikuna ʻi homau taimi, ko e ʻaho e foki ki ʻapi. Hili e ngāue lelei mo e ngaahi fekumi fakaako, pea mau foki leva ki motu mo ʻemau kiʻi kukukuku, kae talitali mai ʻemau mātuʻa mo e Losalia ʻo Malia. Ke tau fakahā ki he Kolisi Lotolonga ʻetau talitali loto fiefia ʻa e fakalangilangi, kae ʻumaʻā ʻetau mātuʻa tauhi fānau, ʻaki ʻetau pasipasi. Leveleva fakahoa, ko e ʻofa lahi atu. ʻOku mālō lahi ki he Sea ʻo e Poate, Frank Mateo, lea talitali māfana kuo fai. Tuku pē muʻa ke tau fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki puleako, Pātele ʻEkuasi Manu, pea mo ʻene lipooti fakataʻu ʻo e ngāue ʻo e taʻu ko eni. Talitali mai, Pātele ʻEkuasi Manu. Tapu mo e ʻEiki ʻEpikopō Tonga mo Niuē, ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafi. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Feʻao mo e lotu, kole pē ha faingamālie he motuʻa ni, fakahoko atu ai ʻa e lipooti fakataʻu, taʻu ako ko eni 2022. Sitetisitika pē pea mo e teita ki he fānau ako, kimuʻa pē pea hoko atu e kiʻi lipooti, ʻoku ʻosi maau pē ʻa hono print ʻo e lipooti ko eni ke tufa atu ki he mātuʻa tauhi fānau, kapau teʻeki ke tufa, ʻe toki fakaaʻu atu, kae toʻotoʻo meʻa lalahi atu pē ʻa e lipooti. Naʻe kamata e ako ʻi he taʻu ni ʻi he ʻaho 12 ʻo Mē, hili ia hono fakapaasi mei he Potungāue Moʻui pea mo e Potungāue Ako. ʻA ia naʻe kamata ai e ongo lēvolo ki ʻolunga ono pea mo e fitu. Naʻe fuʻu fiemaʻu ke fakakakato e ngaahi tuʻutuʻuni mei he ongo Potungāue, maau e ngaahi meʻa maluʻi, ngaahi meʻa fanofano, ngaahi hina inu, tauhi e vāmamaʻo, fakaʻilonga ʻo e ngaahi fonongaʻanga ʻo e fānau ʻi he fale fakatolo pea mo tuʻa, mo e ngaahi fiemaʻu kehe pē. Pea ʻi he lava hono fakakakato e ngāue ko eni, naʻe kamata leva ai ʻa e ako. Naʻe toki hoko atu, hoko mai e lēvolo nima, ʻosi e uike taha, hoko mai leva ʻa e toenga lēvolo taha ki he fā. ʻI hono fakamāʻopoʻopo e lēsisita ʻo e fānau ako, naʻa nau kamata e ako ʻi he taʻu ni, naʻe ʻova pē ʻi he toko 1000. Mahino pē kiate kimautolu, ʻe ʻi ai pē fānau naʻe ʻikai ke lava ke nau lēsisita, tuʻunga pē ʻi he ngaahi ʻuhinga fakapaʻanga. ʻE toe hā mahino pē mei he lēvolo taha, tokosiʻi ange e fānau ne nau hū mai, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē. ʻE lahi pē e mātuʻa ne fakahū ʻenau fānau, hoko atu ai pē ʻi he ngaahi lautohi ʻa e puleʻanga, koeʻuhi ko e feʻamokaki fakapaʻanga. Koeʻuhi pē ko e faingataʻa fakaenatula ne tau fekuki mo ia. Ko e sio atu ki he taʻu foʻou, ʻe tokolahi ange ki he lēvolo tolu, koeʻuhi ko e sivi ko eni ʻa e lēvolo ua pe ko e Form 2, naʻe ʻosi ʻaneafi. Pea kei toʻo ai pē ʻa e ngaahi cut off marks ia ki he hangē ko e Tonga High School mo e Tonga College. Ko e toenga ʻe hangē pē ko e ʻosi ko ē e sivi hū mei he kalasi ono, te nau toe hū pē ki he ngaahi kolisi. Ko e kau faiako, kau faiako ʻe toko 73, nau kamata e taʻu ni, kau faiako tokoni ʻe toko 10. Naʻa nau kamataʻi e ngāue kāfakafa ʻo e taʻu ni. Ko e uike palani naʻe fakahoko ia ʻi he ʻaho 22 ʻo Sānuali. Ko e ngāue tefito naʻe fakahoko he kau faiako, ʻuluaki pē ko hono analyse ʻo e tuʻunga ʻo e ngaahi sivi fakapuleʻanga, siofi mo e ngaahi founga ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e ngāue ko eni, pea ko hono fakaʻosi ke muimui foki ʻa e tuʻutuʻuni mei he Potungāue Moʻui kae ʻumaʻā e Potungāue Ako. Ke fakapapauʻi pē ʻoku hao moʻoni, pea malu pē kau faiako, pea mo e fānau. Ko e tuʻunga ʻetau sivi lēvolo 5, meimei tatau pē pea mo e taʻu kuo ʻosi, kiʻi fakalaka ange lēvolo 6, mahino pē sai ange lēvolo 7, naʻa nau aʻu ki he peseti ʻe 83. Ko e fuofua taʻu eni ke fakahoko ai ʻa e sivi fakataha kātoa e ngaahi ako ʻi he sisitemi ako Katolika, Common Paper Assessment, ʻa ia ko Takuilau, ʻApifoʻou, Sātu Sosefo, pea mo Sangato Petelo Sanele ki Vavaʻu pe ko Kēlana. Ko e konga eni ʻo e strategies ke fakapapauʻi pē ʻoku kei tokangaekina makehe pē lēvolo 5, makatuʻunga eni ʻi hono fakamālōlō ʻi he puleʻanga ʻa e sivi fakapuleʻanga external exams level 5. ʻOku kei mahuʻinga pē ke kei pukepuke pē ha lēvolo kimuʻa ke nau hoko atu ki he lēvolo 6, ʻoku fakafiemālie. Talu mei he ʻosi ʻa e uike palani mo e hokohoko atu pē ngāue ʻa e kau faiako ʻi hono fakamaʻa ʻo e efu mei he moʻunga afi, pea mo hono fakapapauʻi pē ʻoku maau kakato ʻa e ngaahi fiemaʻu pea mei he Potungāue Moʻui. ʻI he vahaʻa taimi ko eni naʻe kei hokohoko atu pē hono taʻaki ʻo e manioka ʻe kolisi mei heʻetau kiʻi project agriculture. Ko e ngāue lahi moʻoni eni pea ʻoku toʻa ia pē ʻi he kau faiako mo e kau tokoni kehe pē mei he mātuʻa tauhi fānau pea mo e kolisi tutuku ʻo lava atu e ngāue ko eni. Fakamālō makehe ki he Nishi Trading, Minoru Junior, pea mo e kau ngāue, hono tuku mai ʻo ʻenau fale ngāue ʻi ʻUtulau, ʻe fakahoko ai ʻa hono fohi, fufulu, pea mo hono faʻo ʻo e manioke. Ko e container ʻe tolu naʻe maʻu mei he manioke ʻa e kolisi, naʻe container ʻe taha ki ʻAmelika, taha ki ʻAositelēlia, taha ki Nuʻusila. Ko e taumuʻa ʻo e project ko eni, ʻuluaki ke naʻa maʻu ha seti meʻa ifi foʻou ʻetau kau ifi, ua ki ai, ke tokoni pē ki he kau faiako, pea ko hono tolu, ke kei fakakakato pē ngaahi fiemaʻu fakaako. ʻE Katinali, ko e kiʻi ongoongo lelei eni, ʻaneafi pē ne toki fakaaʻu mai ai e sēniti mei he koniteina manioke ʻi Nuʻusila. Pea ʻoku ou tui ko e meʻaʻofa Kilisimasi lelei eni ki he kau faiako ʻe toki vahe atu ʻenau sēniti. Mālō siʻomou kātaki. Ko e koniteina naʻe ʻave ki ʻAmelika, makatuʻunga pē he fepōpōtalanoaʻaki pea mo e kau taki ʻo ʻetau kau kolisi tutuku. Naʻe ʻi ai e foʻi fakakaukau māʻolunga, naʻa mau loto lelei ke foaki ʻa e koniteina ko eni, tangai manioke ʻe 1100, foaki ki he NEMO, ke tufa ia ki he siʻi faʻahinga ko eni mou meaʻi pē ne nau uesia tamaki ʻi he pā ʻa e moʻunga afi. Fakamālō pē ne loto lelei pē ʻa e ʻEiki ʻEpikopō, ne meʻa atu ki he Saint George Building ʻo foaki ʻa e koniteina ko eni ki he ʻEiki Palēmia. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻi hono muimui atu e ngāue ko eni, naʻe siʻi tofuhia ai e kakai tokolahi mei he ngaahi tukui motu pea mo Tonga ni foki. Ko e taʻu ni, ne maʻu mataʻitohi ai e toko fā ʻo e kau faiako pea mei he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Soane Kolo, maʻu hono BA Fika pea mo e Education, ʻEneʻio Fuapao, BA Geography History, Nasaleti Tausinga, Food Technology ʻi he Home Economics, Tokotaha ko eni naʻe maʻu mētali koula. Tīmote Solo, maʻu hono Masters ʻi he Psychology pea mo e Special Education Needs. Maʻu pea mo e mataʻitohi ʻo Sipinoti Moimoi pea mei Nuʻusila ʻi he tafaʻaki fakamūsika. ʻI he kiʻi vahaʻa taimi nounou pē ko eni kuo kamata ngāue ʻa Sipinoti, tokoni kia Sitani Kisina, mahino ʻaupito ʻa e kiʻi fakalakalaka ange, fakaprofesinale ange ʻa ʻetau kau ifi pehē ki heʻetau kau hiva. ʻI ai pea mo e kau faiako ʻe toko fā, ʻoku fakaʻosiʻosi atu ʻenau ako ʻi USP, naʻa nau faiako pē, toe toʻo lēsoni pē, Taniela Kapeta, Pisila ʻUlupano, Fakalanu Tahi, pea mo Lisiate Telefoni. Tautefito ki he malaʻe ʻo e fika, education mo e IT technology. ʻI ai pea mo ʻetau kau faiako kehe pē naʻa nau toʻo lēsoni ʻi he taʻu ni ʻi USP, pehē ki he taʻu foʻou ʻe hokohoko atu ʻa e feinga ko eni ʻoku nau fai. ʻEiki ʻEpikopō, kau fakaʻofoʻofa lāngilangi, ko e taha eni ʻo e ngaahi misiona ʻa e Kautaha Malia, ko hono fakaivia, empower ʻa e kakai ʻoku nau ngāue fakataha, pea ʻoku ʻi ai e fiefia makehe, ko hono upgrade ko eni ʻo e qualifications ʻa e kau faiako, ʻikai ke ngata pē ʻa e lelei kiate kinautolu, kae taʻimālie ai ʻetau fānau. Kole pē muʻa ke tau kiʻi pasipasi ange kau faiako ko eni ʻoku nau lavaʻi ʻenau ako. Ko e palani fakataʻu nima ʻa e kolisi, ko e taʻu eni hono ua, pea ko e focus ʻo e taʻu ni, ko hono feinga pē ke fakakakato ʻa e ngaahi nāunau ako fiemaʻu ʻe he fānau pea pehē ki he kau faiako. Ko e taʻu ni makatuʻunga ʻi he pā ʻa e moʻunga afi, pea mo e ngaahi restrictions COVID-19, naʻe ʻikai ke lava e ngaahi feinga paʻanga angamaheni ʻa e kolisi, ʻa ia kuo fakahoko ʻi he ʻaho 28 ʻo ʻEpeleli, ʻaho ʻo e kolisi. Naʻe fuʻu fiemaʻu ai ha kole tokoni ki he kolisi tutuku, ke nau tokoni mai muʻa koeʻuhi ko e paʻanga ko eni ʻo angamaheni ki hono fakalele ʻo e kolisi. Mei he taʻu ʻe ua kuo hili, fuofua taimi ia ke kau ai e patiseti ʻi he ako ʻa e tokoni ʻa e kolisi tutuku, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe taha kilu. Pea koeʻuhi ko e taʻu ni, ʻoku fakamālō eni ki he ngaahi toʻu ako naʻa nau loto lahi, nima fiefoaki, naʻa nau tuʻu mai ʻo tokoni mai ʻi he kiʻi vahaʻa taimi faingataʻa ko eni, ʻo kei maʻanu ai pē vaka ʻo e kolisi ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻApi Foʻou Volunteer Program, ko e polokalama ena ʻa e kolisi, tataki pea mei Melipoane, ʻUnaloto pea mo Fonomanu Lolohea. ʻOku ʻosi maau ʻa e ngaahi laptops, iPads, tablets, ke tokoni ki heʻetau fānau. Naʻe kiʻi tuai ʻa e ngāue ki he tafaʻaki ko eni, naʻe fiemaʻu ke fokotuʻu ha internet, Wi-Fi, stable network, pea ʻoku ou fiefia ke fakahā eni kuo lava, ʻi he māhina ko ʻOkatopa, naʻe lava ai e lēvolo 6 pea mo e 7 ʻi honau ngaahi loki ako ʻo ngāueʻaki ʻa e free Wi-Fi connections. Fakamālō lahi eni kia Taniela Loloa mo e kōmiti pule pea mei Niu Sauele, New South Wales, Australia. Nautolu ia ne nau fakapaʻanga mai e project ko eni, pea toki fokotuʻu ia ʻe he Toko Wireless Limited, tataki mai ʻe Justin Kaitapu pea mo ʻenau kau ngāue. Ko e tui ki he taʻu foʻou ʻe toe lelei ange, lahi e ngaahi laptops ʻa e fānau naʻe maʻu pea mei he laptop scheme ʻa e puleʻanga. Pehē pē mo e ngaahi meʻangāue ne foaki pea mei he SET project, ko e kau pē mo ia ki hono tokoni, ʻe toe lelei ange ai e ngāue ki he taʻu foʻou, tefito ko eni kuo lava ʻo ngāueʻaki lelei ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni, tautefito ki he internet connection. Sai pē ʻe toki fokotuʻu pē ʻa e firewall, ke ne hanga ʻo poloka e ngaahi peesi ko ē ʻoku ʻikai ke faʻa fuʻu fiemaʻu ia ke mole taimi e kau faiako, hangē ko e Twitter pea mo e Facebook. Ko e taʻu ni naʻe ʻoatu pē ke mou kiʻi fiefia pē koeʻuhi ko e fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu. Ko e ngaahi pole ki he taʻu ni, mou meaʻi pē ʻEiki Fakalāngilangi, kau fakaafe pehē ki he mātuʻa tauhi fānau, ʻoku ʻikai ke pule eni ia ki ha taha, ko e taʻu mohu pole ʻaupito ʻa e taʻu ni. Ka ko e Ko e fika ʻuluaki pē, ko e pole lahi taha ia ki he ngaahi ako, kau ai pē ʻa foʻou. Koeʻuhi ko e toki kamata e ako meimei fakaʻosiʻosi ʻo e māhina ko Mē. Naʻe pau ai ke fai e tuʻutuʻuni, makatuʻunga pē eni he fepōtalanoaʻaki mo e Potungāue Moʻui mo e Potungāue Ako, heʻikai toe tutuku ʻa e ako, ʻoku lele taʻemālōlō mai pē ʻo aʻu mai ki he uike ni, hoko atu pē pea mo e sivi fakapuleʻanga he uike kahaʻu, toki tutuku fakakātoa e ʻaho 23. Mou meaʻi mai pē fānau ako ʻoku nau kei lava mai ke hangē ko e tānaki tuʻunga, meimei ko kinautolu pē ʻoku nau maʻu pale, nautolu ʻoku nau kei maʻu ʻa e loto tokanga ki he ako, koeʻuhi ko e lele lōloa mo e taʻemālōlō, ko e tuai pē ʻosi e ngaahi sivi finals, kuo lau he tokolahi, kuo taimi ke fai ha mālōlō. Ka ke tau fiefia pē, fakamālō pē siʻi mātuʻa tauhi fānau pea mo e fānau ako, mou kei poupou mai pē ki heʻetau ngāue. Kau ʻa e pole lahi he taʻu ni, ko hono fakapapauʻi pē ʻoku fua ʻa e māfana e sino ʻetau fānau ako mo e kau faiako he pongipongi kotoa pē. Fakapapauʻi ʻoku nau tui mai meʻa maluʻi ki honau fofonga, meʻa fanofano ki honau nima, nofo vāmamaʻo ʻi loki ako. Ko ia ʻoku ou fiefia pē ke naʻe siʻisiʻi ʻaupito pea naʻe tātāitaha ke maʻu ha case COVID-19 ʻi ʻApifoʻou. Naʻe pē faʻahinga naʻe maʻu, maʻu pē ʻi he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku nau nofo ai. Kiate au ko e fakamālō lahi ia ki he kau faiako, he pongipongi kotoa pē ʻi he ngaahi locations ʻe ono, naʻe fiemaʻu ke fakakakato, pea ke fai e tokanga lahi ki ai. Koeʻuhi ko e lele taʻetuku ko eni ʻa e ako, ʻe fai pē pōtalanoa, ʻo manatuʻi pē ko e fānau ako, tatau pē mo e kau faiako, fiemaʻu pē ke ʻi ai ha kiʻi taimi ke nau kiʻi mālōlō, kiʻi break, ke lava ʻo kiʻi refresh honau ʻatamai. Ko e lele taʻetuku ʻe lava pē ke ʻi ai hono ngaahi repercussions, ʻi ai pē ngaahi uesia tamaki. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ko eni, te tau toki talanoa pē ki ai, ka ʻoku fakamālō atu pē. Naʻe lava pē kiʻi sport fakafale, tuʻo ua e kolisi, ʻosi e sivi mid-year, pea mo e ʻosi ko eni e sivi final. Ko e fiemaʻu, mahalo ko e fiemaʻu fakatoketā ia mo e fiemaʻu fakasaikolosia, you need time to recuperate and to recreate. Kae kehe, ne lava pē fanga kiʻi mālōlō pehē ni. Ko e hangē pē naʻe ʻosi fakaʻasi atu kimuʻa, naʻe ʻi ai e fānau, naʻe ʻikai ke nau lava hū mai he taʻu ni, ka ke lava ʻo totongi ʻenau ako mei he taʻu kuo ʻosi. Kae kehe, naʻe fai pē pōtalanoa pea mo e mātuʻa, pea naʻe tali pē ke nau hū mai pē ʻo hoko atu ʻa e ako, kae toki fai ha sio, feinga ki ha ngaahi scholarship, ko e ngaahi founga, ka ko e koloa pē ke nau siʻi lava mai ʻo hoko atu ʻa e ako. ʻI ai e kiʻi meʻa naʻa mau fakatokangaʻi koeʻuhi ko e nofo lahi e taimi fakataputapu, uesia ai e fepaki e natula ʻo e fānau, natula e tauʻatāina, ʻo e longomoʻui, some are very hyper, ʻi heʻenau, ko e behavioral attitude eni ʻoku fai atu ki ai e kiʻi talatalanoa ko eni. Mau fakatokangaʻi heʻenau foki mai, ʻi ai e fanga kiʻi faʻahinga, naʻe ʻikai ke teitei ʻasi mai ha fanga kiʻi tōʻonga ʻikai ke anga maheni. Ka mau ʻohovale, ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi uesia pē eni e tauʻatāina ʻa e fānau, ʻi heʻenau foki mai pea mei ʻapi, kiʻi lahi ange ʻenau takai ko honau fanga kiʻi fakakulupu, pe ko honau fanga kiʻi kau maheni, ē? Kae kehe, ko e fakaʻali atu pē mātuʻa tauhi fānau, mou fakatokangaʻi pē ʻa e ngaahi liliu ko eni ʻe lava ke hoko ki hoʻomou fānau ʻi he ngaahi taimi pehē ni. Ko e ngaahi project ki he 2022, ʻoku meaʻi pē kuo ʻosi kamata ngāueʻaki ʻa e loki taʻaki nifo ʻa e kolisi, ʻa ia ʻoku fakahingoa Christina Pōmeʻe Fatu Dentistry. ʻA e fakamālō eni ki he Kaufusi family, Mayor of Bundaberg, ko kinautolu ia naʻa nau tokoni fakapaʻanga mai, ʻo toki tokoni mai pea mo e Tonga Offshore Mining Limited. Fakamālō eni ki he ongo ako tutuku, fānau tama pē ʻa e kolisi, Toketā Susi Piukala, Toketā ʻAtonio ʻApikotoa, ko kinaua ia ʻoku na tokoni lahi mai ki he ngāue ko eni ʻoku fai ki heʻetau fale taʻaki nifo. ʻOsi lava hono fokotuʻu ʻa e water refinery system, Ko e sisitemi eni tokoni mai ʻa e Eco Care mei Christchurch, kamata pē he lēvolo 5 ʻe toki hokohoko atu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e sisitemi ko eni, ʻoku fakamaʻa e vai pea toe kiʻi fresh ange, hangē pē ʻoku kiʻi mokomoko, ē? Toe kiʻi ifo ange ki he fānau, taimi te nau maʻu ai ʻa e meʻi vai, ka ko e tefito ʻa ʻene maʻa ange. Ko ia ʻoku fakamālō heni ʻe toki fai e ngaahi tohi, ʻave pea mo e lipooti ki Christchurch, ke fakamālō kiate kinautolu he project ko eni. STEM project, polokalama ako eni tokoni mei he Otago University, ʻoku facilitate pe tataki mai ʻe Doctor Losa Moataʻane, Faculty of Science, Otago University. Ko e tokoni eni, pea ko e fitu ʻoku nau pailateʻi e polokalama ko eni pea ʻoku kau ai mo ʻApifoʻou. Fakamālō pē kia Makalita ʻOtumuli, ko ia ʻoku ne tataki ʻi he tafaʻaki ko eni saienisi, hono feinga ke tokoniʻi ʻetau fānau ki he malaʻe ako ko eni. Ko e polokalama tailaʻi ʻo e ngaahi fale ako ʻo e Saint Mary's, fiefia ʻaupito ʻEiki ʻEpikopō ke fakahā atu. Ko e project ko eni kamataʻi pē ʻe he fānau ako pea mo ʻenau mātuʻa. Pole pē faʻahinga ʻe niʻihi, nau siʻi loto lahi pē, pea nau toe fai pē pea mo e ngāue. Tataki pē he kau faiako. As we speak, we have completed level 1, ʻosi atu e ngaahi loki ako ʻe nima, level 1, hoko mai eni ki he level hono tolu. Toe ʻa e loki ako ʻe fā pe nima, ka ʻoku fakamālō heni ki he Esto Fidelis 84, Palesiteni Sione Pouanga, nautolu ia ʻoku nau tokoni mai fakapaʻanga, te nau fakakakato foʻi loki ako ʻe fitu ko ē ʻoku toe, te nau hanga ʻe nautolu ʻo fakapaʻanga mai ʻa hono taila. Saint John's Block, ʻa eni pē ko eni ʻoku lele fakataha atu ki he falelotu, ko e block motuʻa taha eni he kolisi. Fakamālō ki he 83 alumni, Tuihoua Kalu, pea mo e konga e kau sōtia, ko nautolu ia ʻoku nau ngāue fakalongolongo pē ʻi he efiafi kotoa pē, ʻosi hono taila, hono vali, mo hono ʻaofi, ʻa ia ko e loki ako eni, ko e catalyst. ʻE muimui kātoa ki he toenga ko eni ʻosi pole mai e ngaahi toʻu. Pea ʻoku fiefia pē ke fakahā atu, mahalo ko ʻene lava pē ko eni, toe pē ha kiʻi loki ako ʻe ua pe tolu, pea ko ʻene foʻou kātoa ia ʻa e ʻū ʻapiako ko eni ʻi he kolisi. Hangē pē naʻe ʻosi fakahoko atu ʻanenai ko ʻetau internet network, ko e fakafuofua ko e taʻu foʻou ʻe internet network Wi-Fi kātoa e kolisi ʻo aʻu mai ki he holo pea mo ʻApipātele. ʻOku kei toe loto lahi pē kau kolisi tutuku ke nau fai tokonia e ngāue ko eni, koeʻuhi pē ko e tokoni lahi pē ki he kau faiako pea mo e fānau ako. Ko ʻetau fale ʻenisinia kuo ʻosi in full operation, ʻo lava pē ʻo sēvesi ai hoʻomou meʻalele, lava pea mo e car wash, ʻo kiʻi totongi maʻamaʻa ange he ngaahi totongi ko eni ʻi he ngaahi fale ʻi kolo. Kau faiako pē naʻa nau kamata ʻo taʻetotongi, ka kuo pau ke hoko atu e totongi. Fakamālō kia Tēvita Lava Keiʻaho, Taholo ʻAnitoni, pea mo e timi nautolu ʻi he automotive project ʻa e kolisi ʻi hono toe fakamoʻui ʻo e tafaʻaki ko eni. Saint Mary's Chapel, kuo kakato eni ʻa hono fakafoʻou ʻo e kiʻi kapela ko eni ʻi Saint Mary's naʻe ʻiloa ko Saint Pātelisia. Sorry, Sister Pātelisia. Fakamālō heni kia James Russ, ko hono kiʻi fāmili, nau fakapaʻanga kotoa mai ʻa e ngāue ko eni, pea ko Vaiʻufia Afeaki Takau, ko ia naʻe facilitate e ngāue ko eni. ʻE folau mai e kiʻi fāmili, mahalo pē ki he uike fakaʻosi ʻo Fēpueli, pe ko Maʻasi, pea ʻe huufi, pea toe reconsecrate, toe tāpuakiʻi e fale ko eni, kae lava ke ngāueʻi. Uike fakaʻosi ʻo e ako, naʻe launch ai ʻa e Disability Pathway, tataki eni ʻe Tīmote Solo, ʻaonga ʻaupito ʻene folau ko eni ʻo feinga maʻu ʻa hono masters ʻi he tafaʻaki ko eni, naʻe launch ai ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ko kinautolu ʻoku matuʻi ko e lea faka-international trade, ʻoku ʻikai ke toe ngāueʻaki e lea disability, ʻoku ngāueʻaki e lea special needs. Nautolu ko ē fiemaʻu makehe. Pea ko ia ʻoku fiefia ʻEiki Pikopō, ʻosi kamata e kiʻi polokalama ko eni, ʻe ʻi ai pē ʻetau fānau ʻoku fuʻu fiemaʻu pē ke fai ha tokoni makehe kia kinautolu. Ka kuo lava hono kamataʻi, naʻe ʻi heni e Potungāue Ako pea mo e MIA, ʻa ia ko kinautolu ia te nau fai hono approve fakaʻofisiale ʻo e polokalama ko eni. Ko ʻetau kiʻi polokalama enrichment program, fakamālō pē kia Matanisinga Kaifoto. Taʻu eni ʻe ua e lele ʻa e kiʻi polokalama ko eni, lautohi pē pea mo e fika. Siʻi faʻahinga eni hū mai pē mei he lautohi, mautolu tauhi fānau, mou meaʻi ange moutolu homou fānau, ʻoku ʻi ai siʻi faʻahinga kei fuʻu māʻulalo ʻaupito e tuʻunga ʻilo ki he laukonga lautohi pea mo e fakafika. Ka ʻoku ou fiefia ke fakahā atu he lipooti naʻe tuku mai ʻe Singa, kuo lava e fānau ko eni ʻo lautohi lelei, lava kamata ke nau ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakafika. ʻOku e polokalama ko eni, ʻoku fai tokonia pea mei heʻetau volunteer program. ʻI ai pē e kole ki he ʻEiki Palēmia, ʻi ai ha monū ʻi he Chinese Housing Aid, ngaahi tokoni ko eni ki he ngaahi feituʻu naʻe uesia ʻi he peau kula. Naʻe kau pē ʻa Foʻou neongo ko e ʻā pē naʻe maumau. Ka ko e fakaʻamu pē, ʻi ai ha kiʻi fale ʻe ua pe tolu. Ke langa pē ke available pē ki he kau faiako, ʻoku ou laveʻi pē hikihiki ko ē naʻe lolo, mo e petrol, kātoa ʻū meʻa ko ia. ʻI ai pē ha kiʻi feituʻu ʻoku faingamālie pē kau faiako ke nau siʻi mālōlō ai he lolotonga e uike, toki foki pē ʻi he weekend. ʻE kau eni ʻi he fuʻu tokoni lahi ʻaupito. Ko e ngaahi lavameʻa ʻo e taʻu, mou meaʻi pē naʻe ʻikai ke fai ha sipoti ʻi he taʻu ni, ka naʻe ʻi ai pē ʻetau fānau naʻe fili, nau fakafofongaʻi atu ʻa Tonga ni ʻi he ngaahi feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga, ʻi he table tennis, soka, pehē ki he kau fakamaau soka. ʻE kei kau atu pē ʻetau fānau ki he ngaahi feʻauhi national competitions, hangē ko e quiz, arts and designs, fiefia pē ke fakahā atu ko e kiʻi tamasiʻi ʻi he Form 3, ʻIsileli Fakalata, maʻu e pale ʻuluaki, tā valivali ki he campaign, ko hono tokangaʻi e ozone layer. Pe ko ia ʻoku ne maluʻi ʻa hotau palanite, telia ʻi ha ngaahi faingataʻa fakaenatula. Maʻu he kolisi e paʻanga 3000, pale ʻuluaki ki he feʻauhi fakakaekae, poupou ki he Mate Maʻa Tonga, ʻa ia naʻe fakalele ʻe he Digicel. Toe maʻu he kolisi e sivi hiva ʻo e taʻu ko eni paʻanga ʻe 2000, tokanga ki he ʻātakai, fiefia pē ʻEiki Pikopō ko e tuʻo tolu eni hono maʻu ʻe he kolisi mei he taʻu kuo ʻosi. Ko e tokotaha pē ʻoku ne kei faʻu ʻetau hiva, Haukinima Mafi, tiuta lahi e kolisi. ʻOku ou talaange ki ai, toe pē foʻi faʻu ʻe fitu, pea ke ofiofi hake kia hala hake. Taimi ni ʻoku teʻeki pē ke kei nofonofo pē ʻi he laine ko ia. Kae kehe, fakamālō kia Sitani Sipinoti mo e kau uifi, ʻi he lavameʻa ko ia ʻoku mou fai ʻi he malaʻe ʻo e hiva pea mo e mūsika. Kiʻi fakafiefia e Form 7, ko ʻenau semester 1 exams, peseti 73 ʻa e kau lava, fakaʻofoʻofa ʻaupito, fakamālō kia Mele Leakona, Viliami Fuapau, ko hono tataki ʻetau Form 7, pea hangē ko e ngaahi new initiatives ko eni, available pea mo e stability ʻo e Wi-Fi system, ko e lahi taha e ako e Form 7 ʻoku fai pē online. Ka ʻoku ou tui ko e fakafiefia eni kia kinautolu, koeʻuhi pē ko e lava lelei ʻa hono fakahoko ko eni ʻo ʻenau ngaahi feinga ako. Kole pē muʻa, kau fakaafe kiʻi pasipasi ange muʻa e ngaahi lavameʻa ko eni ʻa e kolisi. Tau fanongonongo ki he taʻu foʻou. Uike palani e kau faiako, koeʻuhi ko hoʻomou lele taʻetuku he taʻu ni, ʻatu e kiʻi extra week break. Kole mai e kau faiako e extra month, ʻai pē extra week. Ka tau ka toe mālōlō lahi te tau toe faingataʻaʻia pē he, ʻi he sanga pē tau kiʻi break, ʻA ia ko e uike palani kamata ʻi he ʻaho 30 Sānuali, toki fokotuʻu leva ʻetau ako ʻaho 6 Fēpueli. Kole atu pē mātuʻa tauhi fānau, ko ʻetau teunga ako kakato, aʻu ki he loko sila ko ē ʻa e kolisi mo e HEC, kātoa meʻa ko ia maʻu ʻi he Pema and Sons, falekoloa ko eni ʻo Pema. ʻOku kau ai pea mo e aleapau ko eni mo Pema, ʻoku nau lolotonga ngāue ki he blazer, pe ko e kote ako ʻa e kolisi, mo ha toe meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ē? Fakamālō pē kia Richard, pea mo Jesse, nau tokoni lahi mai he tafaʻaki ko eni, ko ʻetau feinga pē eni ke hangē pē ko e lau ka kiʻi professional ʻetau teuteu, ʻoku ʻikai ke fuʻu casual, ʻe professional pē mo ha ngaahi meʻa lahi. Ko e kau special guests ne nau ʻahia hotau ʻapi ni, kau All Blacks ʻe toko tolu, fiefia ko e fakahā mai ʻe ʻOfa Tuʻungafasi, ko ʻAfufoʻou tokolahi taha ʻenau kau All Black ʻi ha toe fonua, aʻu pē ki Nuʻusila, ē? ʻA ia ko e toko tolu ʻa ʻAfufoʻou. Kātoa e ngaahi ʻapiako Nuʻusila, taki taha mai pē mo e taki ua. So we are very proud that we have three current All Black players, Shannon Frizell, ʻOfa Tuʻungafasi, pea mo Folau Fakatava. Ko e conclusion, fakamāʻopoʻopo, ʻEiki ʻEpikopō, fakafofongaʻi atu ʻa e kau faiako, fānau ako, fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he feituʻu na, ngaahi tataki mo e fakamaama, fakataukei, ki he ngāue ʻoku fakahoko ʻi ʻAfufoʻou. Fakamālō atu heni ki he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, hoʻo Potungāue Ako, World Bank ZET Project, totongi mai ʻa e totongi ako e fānau he teemi ʻuluaki, mo e ngaahi tokoni kehekehe kotoa pē ʻi he taʻu ni. Fakamālō heni ki he Vika Seniale, Sākopo Lolohea, Secretary General, kātoa e kau kolisi tutuku hoʻomou poupou mai ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Talēkita Ako Soane Vahe, pea mo e ʻōfisi ngāue, ʻōfisi ako, pea mei Toutaimana, kei fakamālō atu pē hono tataki ʻetau ngāue. Frank Mateo, Sea PTA, Filo Kauʻola, Sea PTA, pea mo Frank, Sea Poate, mātuʻa tauhi fānau, fakamālō lahi atu he ngaahi tokoni kotoa pē ʻi he taʻu ni. Kuo tau ikunaʻi e taʻu ni, e fuʻu taʻu mohu pole ko eni. Ki he kau faiako, tautefito kiate kimoutolu te mou mavahe atu ʻi he taʻu foʻou, he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Fie fakamālō ai makehe heni e Tokoni Puleako, Father Sipiliano Fakaʻosi, ʻEiki ʻEpikopō, ko e tokotaha ni, kuo toe fili ia he kautaha Malia, hoko atu ʻene ako ʻi Loma, pea hoko atu ia ki ha ngaahi potungāue kehe ʻi he siasi. Kiʻi pasipasi ange muʻa ʻetau Tokoni Puleako, Father Sipiliano. Fiefia pē ke fakahoko atu, ʻosi fetuʻutaki mai pea mei heʻemau kau pule, ko e tokotaha te ne fetongi Pātele Sipiliano, ko Pātele Valu Siua. Ko e taha pē eni ʻo e kautaha Malia ʻoku ne ngāue ʻi mui. Ki he kau faiako, fānau ako, feʻao mo e lotu, Malia Leone, kau matāpule mo e toenga. Form 7, ʻamanaki ke mou mavahe atu. ʻOku ou salute atu kiate kimoutolu. Taʻu ko eni, kuo ne hanga ʻo ueʻi kitautolu ke tau toe hopo ki ha lēvolo makehe ange. You survived and conquered a very challenging year. And the secret is, later on in life, you may encounter similar or perhaps more serious crises. I know you will smile through them because you have conquered this. And your resilience and self-belief have been elevated to an optimum level. ʻOku ou tui fakapapau au, fānau ako mo e kau faiako, neongo e taʻu ni mo hono ngaahi pole, ka ʻoku ne hikiʻi ʻe ia e ngaahi nāunau fakaʻotua mahuʻinga, ʻoku mou toe loto lahi ange, maʻu e loto ʻikai ke foʻingofua. Pea ʻoku ou tui, ko e ngaahi pole ʻe hoko mai he kahaʻu, ʻe faingofua pē kiate kimoutolu. ʻOku kiʻi pasipasi ange muʻa ʻetau kau faiako pea mo ʻetau fānau ako. ʻEiki ʻEpikopō, kau fakaʻofa lāngilangi, mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku, kau faiako fānau ako, talamonū atu ʻa e mālōlō ʻo e Kilisimasi, lēvolo 6, ʻoua ʻe fuʻu kātoanga lahi, Mōnite ʻoku kamata e CV. Tau kiʻi ʻosi discipline pē tautolu ke tau remain focused and composed. Kiʻi fakafuofua toenga, enjoy your break, you deserve a well and enjoyable break pea ki he Kilisimasi pea mo e fakaʻosi taʻu. Leveleva malanga kau tatau ai. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki puleako, Pātele ʻEkuasi Manu, pea mo e lipooti ngāue fakataʻu kuo feia. Mātuʻa tauhi fānau, fānau ako, tau toe ʻoange ha fakamālō ki he tangataʻeiki puleako. Mālō ʻoku tau hoko atu leva ʻetau polokalama ki he fakahounga pea mo hono foaki ʻo e ngaahi pale kiate kinautolu kuo nau ikuna ʻo e level 1, kae ʻumaʻā e level 2. Kole kia Mrs Sela Filihia, coordinator ʻo e level 2, kalake mai ʻo ui e kau ikuna ko eni, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Sister Sevāniti Kelea Tāvō, fakafofongaʻi mai ʻa Felise Tāvō ʻoku ne fai fatongia ʻi he ngaahi fonua muli na. Ko e tukimuʻa eni ʻo Sangatu Soane ʻApifoʻou ʻo e 1981. Kātaki ʻo talitali mai Sevāniti Kelea Tāvō ke ne fakafofongaʻi mai ʻa Felise Tāvō, ko e tukimuʻa ia ʻo Sangatu Soane ʻo e 1981. Sela Filihia. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u toʻo e fatongia kuo fakaʻinasi mai kiate au. Pea te tau kamata pē pea mei he lēvolo ʻuluaki. Lēvolo ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ʻe fā. Pea ʻoku tokangaʻi fakakātoa e kalasi ko eni ʻe Sisitā Moʻunga Taula. Pea te tau kamata pē pea mei he Form 1M. Toe tokangaʻi pē pea mo e kalasi ko eni ʻe Sisitā Moʻunga Taula pē mo ia. ʻUluaki ʻi he Religion, ʻuluaki ʻi he English, ua ʻi he Science, foaki ʻa e pale ko eni, tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Falaleu Vavaʻu, Tufaiʻeua, Fangaloto Tongatapu, kia Lavinia Halakiʻumata Helepiko. ʻUluaki ʻi he Science, ʻuluaki ʻi he Tongan Society, ua ʻi he English, ua ʻi he Religion, ua ʻi he Tongan Language. Foaki mo e pale ko eni, tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Faleloa Fotua Haʻapai, Vainī, Pea Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu Lakai. First ʻi he Mathematics, pale ko eni sponsor ʻe he toʻu ako ʻe ʻEsito Fidelis 1984. ʻAve ki Vainī, Maʻufanga mo ʻUmusī, kia Vaea Tangitau Mateo. Ua ʻi he Mathematics, pale ko eni sponsor mo ia ʻe he toʻu ako ʻe ʻEsito Fidelis 1984. ʻAve ki Vaipoa, Niuatoputapu, Fatai Tongatapu, kia ʻApolinale Ikuna Hemalia Fisipuna. ʻUluaki ʻi he lēsoni ʻo e mūsika. Foaki mo e pale ko eni ko e sponsor ʻe he toʻu ako ʻe ʻEsito Fidelis 1984. ʻAve ia ki Falaleu Vavaʻu, Lotofoa Haʻapai, Mataika Tongatapu, kia Fīnau Salome ʻOneʻone. Ua ʻi he miusiki, foaki mo e pale ko eni ko e sponsor e toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Halaleva, Maʻufanga Tongatapu, kia Siapapa ʻa Pelenatita Lolesio. ʻUluaki ʻi he Tonga language, ua ʻi he mūsika, ua ʻi he Tonga Society, foaki mo e pale ko eni ko e sponsor e toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Hihifo Niuatoputapu, Haveluloto Tongatapu, kia Marist Karabendel Ngaluamo. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, foaki ʻa e pale ko ia ko e sponsor mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Haʻamoko Maʻufanga Tongatapu, kia Summer ʻAlaimaluloa Teukialupe Lolohea. Te tau hoko atu leva ki he Form 1A, ʻa ia ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Miss Malia Siale. Ko e ngaahi pale ko eni ʻoku sponsor pē mo ia ʻe he toʻu ako ʻa ʻEsito Fitelis 1984. ʻUluaki ʻi he religion, ʻuluaki ʻi he Tongan language, pale ko eni foaki tuʻunga he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Houma, Folaha Tongatapu, kia Manusiu Sia Falahola Tuʻumotoʻoa. ʻUluaki ʻi he English, ʻuluaki ʻi he Science, ua ʻi he Mathematics, pale ko eni sponsor e toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ki Fasi-moe-Afi, Fuaʻamotu Tongatapu, kia Valentino Selilui Tupou. ʻUluaki ʻi he Music, ua ʻi he English, pale ko eni ko e cash paʻanga ʻe 100, sponsor eni ko e fakamanatu ʻo Taina ʻAmato, ʻave ia ki Makave Vavaʻu, Houma ʻEua, Maʻufanga Tongatapu, kia Tiulini Paea-ʻi-Toafa Junior Niukapu. ʻUluaki ʻi he Mathematics, ua ʻi he Science, ua ʻi he Music, ua ʻi he Religion, foaki e pale ko eni ko e tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Longoteme, Lapaha Tongatapu, kia Tausia Losalio Faʻulualama. ʻUluaki ʻi he Tongan Society and Culture, foaki pea mo e pale ko eni sponsor e toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Maʻufanga, ʻAnana Tongatapu, kia Richmond Tuaimeiʻapi. Ua ʻi he Tongan Society, foaki e pale ko eni sponsor mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ki Kolofoʻou, Niuafoʻou, Hihifo Haʻapai, kia Siukimoana Fakaʻosifolau. Ua ʻi he Tongan Studies, pale ko eni sponsor mo ia mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ki Haʻafeva Haʻapai, Ngeleʻia, kia Viliami Mōsese Mahe Masi. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Michael Cook, sponsor mo e pale ko eni ʻi he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984. Te tau hoko atu leva ki he Form 1R, ʻa ia ko e kalasi ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Miss Luseane Talalima. ʻUluaki ʻi he Religion, ʻuluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Tongan Society and Culture, ua ʻi he ʻIngilisi, foaki e pale ko eni ʻi he Tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ki Maʻufanga, Haʻakame Tongatapu, kia Melisa Simone Fonohema. ʻUluaki ʻi he English, ʻuluaki ʻi he Science, ʻuluaki ʻi he Tongan Studies, ua ʻi he Religion. Pale ko eni foaki he tuʻunga angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Tefisi Vavaʻu, Fangaloto Tongatapu, kia Mafiangahiki Veamatahau. ʻUluaki ʻi he Music, ua ʻi he Mathematics, ua ʻi he Science. Foaki e pale ko eni sponsor ia ʻe he toʻu ako ʻEsito Fitelis, 1984. ʻAve ia ki Fangaloto, Houmakelikao Tongatapu, kia David Kaisa. Ua ʻi he Music, ua ʻi he Tongan Studies. Foaki e pale ko eni ki Mataika, kia ʻAlisi Palu ʻOneʻone. Ua ʻi he Tongan Society and Culture. Foaki e pale ko eni, sponsor ia ʻe he toʻu ako ʻEsito Fitelis, 1984. ʻAve ki loto Haʻapai, Veitongo, kia Mamaite Makasini. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha leva ʻi he kalasi ko eni. Foaki e pale ko eni ki Tefisi Vavaʻu, Fangaloto Tongatapu, kia Mafi Veamatahau. Tau hoko atu leva ki he Form 1I. Pea ko e kalasi ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Mr Haʻamonga Tuʻipulotu. Ko e ngaahi pale foki ko eni sponsor pē mo ia ʻe he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984. ʻUluaki ʻi he Religion, ʻuluaki ʻi he Tongan Studies, ʻuluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Science, ʻuluaki ʻi he Tongan Society, ua ʻi he ʻIngilisi. Foaki e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Pea Tongatapu kia ʻAlisi Fapiola Kamoto. ʻUluaki ʻi he ʻIngilisi, ua ʻi he Music, ua ʻi he lēsoni Science. Foaki e pale ko eni sponsor mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ki Maʻufanga, Houmakelikao Tongatapu, kia Manase ʻAmanakilelei Tonga. ʻUluaki ʻi he Music, ua ʻi he Tongan Society, ua ʻi he Mathematics. Foaki e pale ko eni sponsor mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ki Maʻufanga, Haveluloto Tongatapu, kia Niu Felise Uaisele. Ua ʻi he Religion, pale ko eni foaki tuʻunga ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Tofoa Tongatapu, kia ʻAhokava ʻAlotolangi Lātū. Ua ʻi he Tongan Studies, pale ko eni sponsor mei he toʻu ako ʻa ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Maʻufanga, Longoteme Tongatapu, kia Tangitaulupe Moeaki. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, foaki mo e pale ko eni ko e sponsor mei he toʻu ako ʻEsito Fitelis 1984, ʻave ia ki Pea Tongatapu kia ʻAlisi Fapiola Kamoto. Te tau hoko atu eni ki hono ui ʻo e overall subjects ʻo e ngaahi lēsoni ki he lēvolo ʻuluaki pe ko e lēvolo taha. ʻI he religious education pe ko e lēsoni fakalotu, Ua ki he lēsoni ko eni, pale foaki tuʻunga ʻi he angalelei, toʻu ako Esther Fidelis 1984, pea mo e sikolasipi totongi ako ki he 2023, ʻave ia ki Faleloa, Fotua Haʻapai, pea mo Vainī Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni ko eni, sikolasipi totongi ako ki he 2023, mo e cash paʻanga ʻe 100 mei he fāmili Lalokāsia 92, ʻave ia ki Falaleu, Vavaʻu, Tufuvai ʻEua, Fangaloto Tongatapu, kia Lavinia Halakiʻumata Helepiko. Pea ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Tungua Haʻapai, Vainī Tongatapu, kia Sālote Moli. ʻI he lēsoni lea fakapilitānia, ko e ua ki heni, sponsor e pale ko eni mei he toʻu ako Esther Fidelis 1984, ʻave ia ki Faleloa, Fotua Haʻapai, pea Vainī Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Pea ko e tuʻukimuʻa ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Falaleu, Vavaʻu, Tufuvai ʻEua, Fangaloto Tongatapu, kia Lavinia Halakiʻumata Helepiko. Ko e tokotaha ako fakalakalaka leva ki he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Luisa Fahamokioa. ʻI he lēsoni fika, pale ko eni sponsor e toʻu ako Esther Fidelis 1984, ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻave ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Fatai Tongatapu, kia ʻApolinale Ikuna Hemalia Fisipuna. Pea ko e tuʻukimuʻa, pe ko e fika ʻuluaki ʻo e lēsoni ko eni, ʻave ia ki Vainī, Maʻufanga, ʻUmusī, kia Vaea Tangitau Mateo. Tokotaha ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ʻo e fika, ʻave ki Longoteme, Lapaha Tongatapu, kia Tausia Losalio Faʻulualama. ʻI he lēsoni saienisi, pale ko eni ko e paʻanga ʻe 100, foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa Keilepi Hafoka ko e tax ʻo e 2018. ʻAve ia ki he fika ua ʻo e lēsoni ko eni, Falaleu, Vavaʻu, Tufuvai ʻEua, Fangaloto, kia Lavinia Halakiʻumata Helepiko. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku ʻave ia ki Faleloa, Fotua Haʻapai, pea Vainī Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Tokotaha ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ko eni, foaki ki Fasi-moe-Afi, Fuaʻamotu Tongatapu, kia Valentino Tupou. ʻI he lēsoni ʻo e mūsika, pale ko eni sponsor ia mei he toʻu ako ʻo e Esther Fidelis 1984, ʻoku ʻi ai e māhanga he ua. ʻAve ia ki Halaleva, Pili Tongatapu, kia Siapapa Pelenatita Lolesio. Pea mo Hihifo Niuatoputapu, Haveluloto Tongatapu, kia Marist Karapandau Ngaluamo. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻo e mūsika, ʻoku ʻave ia ki Falaleu Haʻapai, Mataika Tongatapu, kia Fīnau Salome ʻOneʻone. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ʻo e mūsika, ʻave ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Felemea Haʻapai, Pea, ʻUtulau, Tongatapu, kia ʻAmateo Tahi. Ko e lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, foaki e pale ko eni ko e sponsor ʻa e Esto Fidelis 1984. Ko e ua ki he lēsoni, ʻave ki Hihifo, Niuatoputapu, Haveluloto, Tongatapu, kia Marist Carabandel Ngaluamo. Pea ko e ʻuluaki ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Faleloa, Fotua Haʻapai, Pea, Vainī, Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ʻo e Tonga mo e anga fakafonua, ʻave ia ki Loto Haʻapai, Veitongo, kia Mamaite Makasini. Ko e lēsoni Tala ʻo Tonga, foaki e pale ko eni ko e sponsor pea mei he toʻu ako ʻo e Esto Fidelis. Ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻave ia ki Faleloa, Fotua Haʻapai, Pea, Vainī, Tongatapu, kia ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Pea ko e ʻuluaki ki he lēsoni Tala ʻo Tonga, ʻave ia ki Hihifo, Niuatoputapu, Haveluloto, Tongatapu, kia Marist Carabandel Ngaluamo. Pea ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni Tala ʻo Tonga, ʻave ia ki Maʻufanga, Tongatapu, kia Loumaile Tauelangi. Pea ko e lava lelei ia e foaki ʻo e ngaahi pale ʻo e lēvolo 1. Fakamālō atu Sister Kelea Tāvō, hono fakafofongaʻi mai ʻo Felisi Tāvō. Felisi Tāvō ko e kapiteni ia ʻa e fuofua fōmono fakatahataha ʻa e Katolika ʻo e 1981. Ne haʻu e kau helo ʻo Vavaʻu, Takuilau mo Sangata Malia, ka naʻe tuʻu ki muʻa ki ai ʻa Felisi Tāvō. Tau toe ʻai ha pasipasi ki ai. Tau hoko atu leva ki he lēvolo hono ua, ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tuʻukimuʻa ʻo Sangata Soane ʻo e 1971, Carl Taufaiteau. Lava mai muʻa ʻo fakahoungaʻi ʻa e fānau kuo nau ikuna ʻa e ngaahi pale ko eni, Kole Kasela Filihia, hoko atu muʻa hono ui ʻa e fānau ko eni. Pasipasi ʻo talitali ʻa Carl Taufaiteau. Te tau hoko atu leva ki he lēvolo ua. ʻA ia ko e kalasi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi, ko e lēvolo ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ai ʻe nima. Pea ʻoku tokangaʻi kotoa e lēvolo ko eni ʻe he kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa atu. Pea te tau kamata pē pea mei he Form 2M. Ko e ʻuluaki ʻi he Religious Education, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻuluaki ʻi he Science, ʻuluaki ʻi he Tongan Society and Culture. Foaki ʻa e pale ko eni tuʻunga he angalelei ʻa e kulupu Naloto ki Hēvani, ʻave ia ki Maʻufanga, ʻAfā Tongatapu, kia Tapaita Sola ki Selusalema Kama. ʻUluaki ʻi he English, foaki e pale ko eni ki Longolongo, ʻUmusī Tongatapu, kia Lucy Taai. ʻUluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Music, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave ia ki Feletoa Vavaʻu, Maʻufanga Tofoa Tongatapu, kia John Paul Benedito Francis Tausinga. Ko e ua ʻi he Mathematics, ua ʻi he Music, ua ʻi he Tonga Society and Culture. Foaki e pale ko eni ki Vaipoa, Niuatoputapu, Felemea Haʻapai, ʻUtulau, Pea Tongatapu, kia ʻAtelaite Emilia Sesalina ʻOfa ki Vailea Tahi. Ko e ua ʻi he Science, ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Tony Foketi Lavemai. Ua ʻi he Religious Education, foaki ʻa e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Na Loto ki Hēvani, ʻave ki Fanga ʻo Pilolevu, Matahau Tongatapu, kia Mele Eusenia Manu. Ko e ua ʻi he English, ʻave ia ki Brisbane, Australia, Maʻufanga Tongatapu, kia Vunivalu Fenton Bloomfield Siale. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku toe foaki pē mo ia ki Brisbane, Australia, Maʻufanga Tongatapu, kia Vunivalu Fenton Bloomfield Siale. Te tau hoko atu leva ki he Form 2A, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ʻa e kalasi ko eni ʻe Master Vula. ʻUluaki ʻi he Religious Education, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, pale ko eni foaki tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Na Loto ki Hēvani, ʻave ki Vaipoa Niuatoputapu, Matafonua Fatai Tongatapu, kia Melelose Fisipuna. ʻUluaki ʻi he English, ua ʻi he Religious Education, foaki mo e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Na Loto ki Hēvani, ʻave ia ki ʻUiha Haʻapai, Pētani ʻEua, ʻUtui Vavaʻu, Kolonga Halaleva Tongatapu, kia ʻEseta Folaumoeloa. ʻUluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Music, ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Tongapele Lavakihelotu. ʻUluaki ʻi he Science, ʻave ia ki Longoteme, Veitongo Tongatapu, kia Feʻofaʻaki Malia ʻIsapela Tahituʻa. Ua ʻi he English, ʻave ia ki Matahau Tongatapu, kia Cecilia Ongosia. Ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻave ia ki ʻUtulau Tongatapu, kia Nicholas Flester Sisipiliano ʻOtuhouma. ʻUluaki ʻi he Tonga Society and Culture, ua ʻi he Science, ua ʻi he Music, ua ʻi he Mathematics, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave kotoa ia ki Fasi-moe-Afi, ʻAlakifonua Lapaha, Tongatapu, kia Meliana Lelea. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku toe foaki pē ki Fasi-moe-Afi, ʻAlakifonua Lapaha, Tongatapu, kia Meliana Lelea. Te tau hoko atu leva ki he Form 2R, ʻa ia ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Miss ʻAna Fakavā. ʻUluaki ʻi he Religious Education, pale ko eni foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Na Loto ki Hēvani, ʻave ki Longoteme, Tofoa Tongatapu, kia Lafaele Tonisio Laukau ʻIsiapani Vaihū. ʻUluaki he English, ʻuluaki he Mathematics, ʻuluaki he lēsoni lea faka-Tonga, ʻuluaki he Science, ʻuluaki he Tonga Society and Culture, ua ʻi he Religious Education, foaki e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Na Loto ki Hēvani, ʻave ia ki Halaleva, Maʻufanga Tongatapu, kia ʻUnaloto He ʻOfa ki Aotearoa Tonga. ʻUluaki he Miusiki, ʻave ia ki Pangaimotu, Vavaʻu, Haʻasini, Pea Tongatapu, kia Tongia Ika Hihifo Junior ʻAlofaki. Ua ʻi he English, ʻave ki Maʻufanga Tongatapu, kia Richmond ʻOkusitino Malupō. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻAve ia ki ʻŌtea Vavaʻu, fā kakai Haʻapai, kia Mele Lolohea. Ua ʻi he Mathematics, ʻave ia ki Pātangata Tongatapu, kia Mateaki Tuʻipulotu. Ua ʻi he Music, ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia William John Mateo Petelo. Ua ʻi he Science, ʻave ia ki Vaololoa Tongatapu, kia Ryan Arnold ʻUnaloto ki Solomone Nonu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Tefisi Vavaʻu, Haʻateiho, Pea Tongatapu, kia Sione Tuʻinukuafe. Te tau hoko atu leva ki he Form 2I, ʻa ia ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Mr Soane Fuapau. ʻUluaki ʻi he Religious Education, ʻuluaki ʻi he English, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea fakatonga, ua ʻi he Tongan Society and Culture. Foaki ʻa e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani. ʻAve ia ki Matahau Tongatapu, kia Krishana Junior Talamai. ʻUluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Science, ʻuluaki ʻi he Tonga Society and Culture. ʻAve ia ki ʻUiha Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, kia Linda Falemei. ʻUluaki ʻi he Music, ua ʻi he lēsoni lea fakatonga. ʻAve ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu, kia Sosefo Novisia ʻo Malia ʻOlie. Ua ʻi he English, ʻave ia ki Fasi-moe-Afi, Hofoa Tongatapu, kia Charlene Loaʻamanu. Ua ʻi he Religious Education, foaki ʻa e pale ko eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani. ʻAve ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Falaleu Vavaʻu, Fasi-moe-Afi Tongatapu, kia Afenga Monū ʻo Vahaʻakeli Paea. Ua ʻi he Mathematics, ʻave ia ki Leimātuʻa, Makave Vavaʻu, Kolomotuʻa Tongatapu, kia Mele Mafileʻo ʻAsi. Ua ʻi he Music, ʻave ia ki Puke, Maʻufanga, Pei ʻo Manumataongo Tongatapu, kia Tīmote Kauvaka Motulalo. Ua ʻi he Science, ʻave mo ia ki Fasi-moe-Afi, Hofoa Tongatapu, kia Charlene Loaʻamanu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Lapaha, Maʻufanga Tongatapu, kia Mateo Halafihi. Tau hoko atu leva ki he kalasi fakaʻosi ko e Form 2S, ʻa ia ʻoku tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Mr Stani Kisina. ʻUluaki ʻi he Religious Education, ʻuluaki ʻi he Tonga Society and Culture, ua ʻi he lēsoni fakatonga. Pale ko eni foaki tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ʻUnaloto ki Hēvani, ʻave ia ki Folaha Tongatapu, kia Laumanu Tafea. ʻUluaki ʻi he English, ʻuluaki ʻi he Mathematics, ʻuluaki ʻi he Music, ʻuluaki ʻi he Science, ʻave ia ki Kolofoʻou Tongatapu, kia Siaki Soane Ngutukoula Burke. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻAve ia ki Haʻafeva, Haʻapai, Kanokupolu, Maʻufanga Tongatapu, kia Taimani Faʻoa. Ua ʻi he music, ua ʻi he science, ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia ʻAkanesi Lavakeiʻaho. Ua ʻi he religious education, foaki ʻa e pale ko eni, tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Naloto ki Hēvani, ʻave ia ki Haʻalalo Tongatapu, kia Angelina Muimui Kupu. Ua ʻi he English, ʻave ia ki Fatai Tongatapu, kia Tiueti Junior Kata. Ua ʻi he mathematics, ʻave ia ki Maʻufanga Kolofoʻou Tongatapu, kia Silipa Cook. Ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku foaki ia kia Kaho Kivailahi Fīnau. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Fangaloto Tongatapu, kia Hina Sili. Te tau hoko atu eni ki hono foaki ʻo e overall subjects ki he lēvolo 2000 kātoa. Ko e ua ʻi he lēsoni Kalisitiane, pale ko eni foaki ko e sikolasipi totongi ako ki he 2023, ʻave ia ki ʻUiha Haʻapai, Pētani ʻEua, ʻUtui Vavaʻu, Kolonga Halaleva Tongatapu, kia ʻEseta Folaumoeloa. Pea ko e ʻuluaki ki he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻi ai e sikolasipi totongi ako ki he 2023, pea mo e cash paʻanga ʻe 100, foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e fāmili Lalokāsia Hivaua, ʻave ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Matafonua Fatai Tongatapu, kia Melelose Fisipuna. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ia ki Matahau Tongatapu, kia Krisiana Junior Talamai. Ko e ua ki he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave mo ia ki Matahau Tongatapu, kia Krisiana Junior Talamai. Ko e ʻuluaki ʻi he English, ʻave ia ki Longolongo, ʻUmusi Tongatapu, kia Lucy Taʻai. Ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ʻo e English, ʻoku ʻave ia kia Sulia Lesieli Pua. Ko e ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, foaki ia ki Feletoa Vavaʻu, Maʻufanga Tofoa Tongatapu, kia John Paul Benedito Francis Tausinga. Ko e ʻuluaki ki he lēsoni lea fakatonga, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga, Afā Tongatapu, kia Tapaita Sola ki Selusalema Kama. Ko e ako fakalakalaka ʻi he lea fakatonga, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Tongapele Lavakihelotu. Ko e ua ki he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Felemea Haʻapai, ʻUtulau, Pea Tongatapu, kia ʻAtelaite ʻAmilia Sesalina ʻOfa ki Vailea Tahi. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, ʻave ia ki Feletoa Vavaʻu, Maʻufanga Tofoa Tongatapu, kia John Paul Benedito Francis Tausinga. Pea ko e tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki Brisbane, Australia, Maʻufanga Tongatapu, kia Vunivalu Finton Bloomfield Siale. Ko e ua ʻi he lēsoni mūsika, ʻoku foaki ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Felemea Haʻapai, ʻUtulau, Pea Tongatapu, kia ʻAtelaite ʻEmilia Sesalina ʻOfa ki Vailea Tahi. Pea ko e ʻuluaki pe ko e tuʻukimuʻa ki he lēsoni mūsika, ʻoku ʻave ia ki Feletoa Vavaʻu, Maʻufanga Tofoa Tongatapu, kia John Paul Benedito Francis Tausinga. Ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ʻo e mūsika, ʻoku ʻave ia ki Halaleva Tongatapu, kia Kisina Finau Fahamokioa. Ko e ua ki he lēsoni science, ʻoku ʻave ia ki Longoteme Veitongo Tongatapu, kia Feʻofaʻaki Malia ʻIsapela Tahituʻa. Pea ko e ʻuluaki ki he lēsoni science, ʻoku ʻi ai ʻa e cash paʻanga ʻe 100, ko e ʻofa ia meia Kelepi Hafoka, ko e tax ʻo e 2018. ʻOku ʻave ia ki Maʻufanga Afā Tongatapu, kia Tapaita Sola ki Selusalema Kama. Pea ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ʻo e science, ʻoku ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu kia Mini Piueti Anancia Lusia Ulavalu. Ko e ua ʻi he Tonga Society and Culture, ʻoku ʻave ia ki Halaleva Maʻufanga Tongatapu, kia ʻUnaloto Heʻofa ki Aotearoa Tonga. ʻUluaki ʻi he Tonga Society and Culture, ʻave ia ki Maʻufanga Afā Tongatapu, kia Tapaita Sola ki Selusalema Kama. Pea ko e ako fakalakalaka taha ki he Tonga Society and Culture, ʻoku ʻave ia ki Matahau Tongatapu, kia Krishana Junior Talamai. Ko ʻene lava kakato ia e foaki ʻo e pale ki he level 2, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Fakamālō lahi atu Kā Taufaʻeteau ʻi hono fakahounga hono foaki ʻo e ngaahi fakalāngilangi maʻa e kau ikuna ʻo e lēvolo 2. ʻE fakalāngilangi kau mai kau fakaafe maʻa e tau fānau, tau kiʻi fanongo muʻa ki heʻetau fānau ʻa ifi. Kole kia Sipinoti Moimoi kau Masitani mo ʻetau fānau ifi, ʻomai muʻa hanau kiʻi foʻi fasi, ka tau toki hoko atu. Fasi ne nau ʻomai, ko e prismatic light, ʻe fakahoko atu ʻe heʻetau fānau ifi. Ka hili ko ia, tau toki hoko atu leva ki he lēvolo hono tolu. Mālō. ki he kau māsitani, fānau uifi. ʻAfoʻou, toe ʻange ha pasipasi leʻo lahi moʻoni. Fakamālō atu e fasimālie kuo ʻomai. Kae kehe, tau hoko atu leva ki he lēvolo hono tolu. Pea ʻoku ʻave ʻetau manatu ki he kapiteni ʻo Sangata Malia ʻi he 1975, Makasini Paini, kuo ne mamaʻo atu. Ka ʻoku ʻi heni ʻa Vaiʻofia ʻAfeaki Takau, ko e kapiteni ʻo Sangata Malia ʻi he 1977, ke ne toe fakafofongaʻi atu pē pea mo Makasini Paini. Ko ia talitali mai ʻa Vaiʻofia, kae ʻumaʻā Makasini, foaki atu mo fakahounga ʻo e ngaahi pale ko eni. Kole kia ʻIlaisaane Paletuʻa, kātaki mai muʻa ʻo ui ʻa e fānau ʻoku nau ikuna ko eni. Mālō. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapua kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku ke ui atu e kau tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo tolu. Ko e lēvolo ko eni ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe ono, pea ko e tokotaha ʻoku ne tokangaʻi e lēvolo ko eni ko Susana Māsima. Kalasi ʻuluaki ko e Form 3M. Ko e ngaahi pale ko eni ʻoku foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kalapu Lalo Kāsia Foʻou ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ʻuluaki he lēsoni fakapilitānia, ʻuluaki he lēsoni saienisi, toe ʻuluaki he lēsoni fika, ua he lēsoni tala ʻo Tonga, foaki ki Fanganonu, Haʻatoʻu, Haʻapai, Folaha, Longoteme, Fangaloa, Fasi mo e Afi, kia Lika Moana, Sālesi, Pasipi, Kautoke. ʻUluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku māhanga ia, foaki ki Vaipoa Niuatoputapu, Angahā ʻEua, Maʻufanga Tongatapu, kia Jayden Vafolau. Tatafu. Ko e māhanga ʻi he ua he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Tongoleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, kia Sione Tōnata. Ko e ua he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Kolomotuʻa Tongatapu, Imelda Tuifua Andrea ʻAsi. Ua ʻi he lēsoni fakapilitānia, foaki ki ʻApia Samoa, Maʻufanga Tongatapu, kia Siosiʻana Nemaia Teo. Ua ʻi he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Falaleu Vavaʻu, Kolomotuʻa Tongatapu, kia Patrick Tonga. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia ki Maʻufanga Tongatapu kia Maili Marble Bay Fahamokioa. Lēsoni hono hoko, kalasi hono hoko ko e Form 3A, tokangaʻi ia ʻe Malia ʻAmelia Makatoa. Ko e ngaahi pale ʻo e kalasi ko eni, ʻoku foaki ia he angalelei ʻa e kalapu Lalo Kāsia Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, toe ua ʻi he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Falaleu Veitongo Tongatapu, Nancy Sophia Waterhouse. ʻUluaki he fika, toe ʻuluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ua he lēsoni fakalotu, foaki ki Tungua Haʻafeva Haʻapai, kia ʻAkesa ʻUvea Tutoe. Ua ʻi he kalasi ko eni he lēsoni fika, foaki ki Pātangata mo e Funga Siesia, Maʻufanga Tongatapu, kia Lātū Fekitoa Tuʻipulotu. Ko e ua ʻi he lēsoni fakapilitānia, ua he lēsoni tala ʻo Tonga, foaki ki Matahau ʻUiha Haʻapai, kia Katalina Tilisa Tavo. ʻUluaki he lēsoni saienisi, toe ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ki Haʻateiho Tongatapu, Suva Fisi, kia Joshua Hamani. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Matahau ʻAhau Tongatapu, kia Saimone Patrick Mahe. Kalasi hono tolu, Form 3R, tokangaʻi ia he faiako ko Meliame Liutai, foaki e ngaahi pale ko eni mei he kalapu Lalo Kāsia Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, toe ʻuluaki he lēsoni fakapilitānia, ʻUluaki e fika, toe ʻuluaki e lēsoni talautonga, toe ʻuluaki e lēsoni saienisi, maʻu kotoa ia ki ʻUtulau, ʻAhau Tongatapu, kia ʻAsinate Claire Pangata. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Haʻalalo Houma Tongatapu, kia Faith Malia Save. Ua ʻi he lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni saienisi, toe ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, foaki ki Maʻufanga, Tafahi Niuatoputapu, kia Mapa Aroha ʻi Aotearoa Hau. Ua ʻi he lēsoni talautonga, foaki ki Pātangata Tongatapu, kia Lafaele Lolesio. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha e kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Matakiʻeua, Maʻufanga Tongatapu, kia Pāhulu Fangatua. Form 3 hono fā, Form 3I. Faiako ʻoku ne tokangaʻi e kalasi ko eni, Moataʻane Pātolo. Ngaahi pale ko eni ʻoku foaki ʻe he kalapu Lalo Kāsia ʻa Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki e lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ʻe Valeliano ʻAhovelo. ʻUluaki e lēsoni talautonga, ua e lēsoni fakalotu, foaki ki Longoteme Folaha Tongatapu, kia Maleini Taula. Ko e ʻuluaki e lēsoni fika, ʻuluaki e lēsoni saienisi, toe ʻuluaki ʻi he ʻIngilisi, fika ua ʻi he lēsoni talautonga, maʻu ia ki Hofoa Tongatapu, kia John Paul Penetiki Telefoni. Ko e ua ʻi he lēsoni fika, ua he ʻIngilisi, foaki ki Lapaha Fasi-moe-Afi Tongatapu, kia Lorenzo Tame Elijah Tuiono. Ua ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku foaki ia kia Mōsese Mafi. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Ford Moeaki. Form 3S. Form 3S pe ko e Form 3 eni hono nima. ʻOku tokangaʻi ʻe Steven Tuipulotu, ngaahi pale ko eni foaki ai pē ʻe he kalapu Lalo Kāsia ʻa Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki e lēsoni fakalotu, ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga, ko e māhanga ʻe toko tolu. ʻUluaki ko maʻu ia ki Makave, Vavaʻu Houmakelikao Tongatapu, kia Haihaisia Finau. Ko hono hoko ko Soana Taufateau. Pea fakaʻosi e māhanga lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Halaleva Tongatapu, kia ʻElina Fakatava. ʻUluaki he lēsoni ʻIngilisi, ua he lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ki Nomuka Haʻapai, Niuatoputapu, Talau Vavaʻu, Sopu, Kolomotuʻa mo Popua Tongatapu, kia Takuilau Fotu. ʻUluaki he lēsoni fika, toe ʻuluaki he lēsoni saienisi, foaki ki Haʻalaufuli Pangaimotu Vavaʻu, Siuta Tauʻulufonua. ʻUluaki he lēsoni talautonga, ua he lēsoni fika, maʻu ia ki Vainī, Houma Tongatapu, kia Fatai Kula. Ua he lēsoni ʻIngilisi, ʻoku maʻu ia ki Longoteme, Loto Haʻapai Tongatapu, kia Lesieli Mele Makasini. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tongoleleka Haʻapai Mataika Tongatapu, kia Haniteli Fahamokioa. Form 3 hono ono, Form 3T, tokangaʻi ia ʻe Sione Hapa. Pale ko eni, ko e foaki ai pē he kalapu Lalo Kāsia ʻa Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ua he lēsoni talautonga, ʻUluaki ʻi he lēsoni fakapilitānia, ua ʻi he lēsoni saienisi, fakakātoa ki Haʻa Toʻu Haʻapai, Sopo Tāufaʻāhau Tongatapu, Finenaʻa Kakala Vaipulu. ʻUluaki he fika. Toe ʻuluaki pē ʻi he lēsoni saienisi, ua ʻi he lēsoni fakalotu, ua ʻi he lēsoni talautonga, ua ʻi he lēsoni fakapilitānia, maʻu ia ki Puke, Houma, Tongatapu, kia Vika Heuifanga ʻAna Sila Koula Maea. Ua ʻi he lēsoni fika, foaki ia kia Sione Mafua Kiveitongo Folaha, Tongatapu. Ko e ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Haʻa Toʻu Haʻapai, Sopo Tāufaʻāhau Tongatapu, Finenaʻa Kakala Vaipulu. Ko e lava lelei ia ngaahi pale fakakalasi ʻo e lēvolo 3, te tau hoko atu leva ki he kau tuʻukimuʻa fakakātoa ʻi he ngaahi lēsoni takitaha ʻo e lēvolo 3. ʻI he lēsoni fakalotu. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻi he sikolasipi totongi ako ki he taʻu 2023. Ko e ua. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni fakalotu ʻoku foaki ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Imelda Tuifua Andrea ʻAsi. Ko fē? Hala ia. Okay. Ko e tuʻukimuʻa fakakātoa ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻi ai ʻa e sikolasipi totongi ako eni ki he 2023, pea foaki mo e paʻanga ʻe 100 mei he fāmili Lalokāsia Hivaua. ʻOku maʻu ia ki Fanganonu, Haʻa Toʻu Haʻapai, Folaha Longoteme, Fongoloa Fasi-moe-Afi, Lika Moana, Pasipi Sālesi Kautoke. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, Tongatapu, kia Moni Leilani Meliana Fāhina. ʻI he lēsoni lea fakapilitānia, ko e pale ko eni ʻoku foaki ia mei he kalapu Lalokāsia ʻApifoʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. Ko e fika ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki ʻUtulau, ʻAhau, Tongatapu, kia ʻAsinate Claire Pangataʻa. Ko e ʻuluaki, pe ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni he lēvolo 3, ʻoku maʻu ia ki Fanganonu, Haʻa Toʻu Haʻapai, Folaha Longoteme, Fongoloa Fasi-moe-Afi, Lika Moana, Pasipi Sālesi Kautoke. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Vainī, Folaha, Tongatapu, kia Nancy Naomi Halaifonua. ʻI he lēsoni fika. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku maʻu ia ki Tongoleleka Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu, Sione Hudson Tonata. Ko fē? ʻOsi eni pau ia. Pea ko e ua ki ai, ko Jayden Vahafolau ʻInoke Tatafu, mei Vaipoa, Niuatoputapu, Angahā ʻEua mo Maʻufanga. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika, ʻoku toe foaki pē mo ia ki Fanganonu, Haʻa Toʻu Haʻapai, Folaha Longoteme, Fongoloa Fasi-moe-Afi, Tongatapu, kia Lika Moana, Pasipi Sālesi Kautoke. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Folaha, Tongatapu, kia Tevita Vilisoni Fusi. ʻI he lēsoni saienisi. Ko e ua ki he lēsoni ko eni fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Falaleu, Vavaʻu, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Patrick Tonga. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku maʻu ʻEiki Fanganonu Haʻatoʻu Haʻapai, Folaha Longoteme Fongoloa Fasi-moe-Afi Tongatapu, Likamoana Pasipī Salesi Kautoke. Ko e pale ko eni ʻoku award ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100 meia Kelepi Hafoka, Dux of 2018. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni saienisi ʻoku foaki ki Tongaleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, kia Sione Hudson Tonata. Lēsoni faka-Tonga, pe ko e tala ʻo Tonga. Ko e ua ki he lēsoni ko eni ʻoku foaki pē mo ia ki Fanganonu Haʻatoʻu Haʻapai, Folaha Longoteme Fongoloa Fasi-moe-Afi Tongatapu, kia Likamoana Pasipī Salesi Kautoke. ʻUluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku maʻu ʻEiki Vaipoa Niuatoputapu, Angahā ʻEua Maʻufanga Tongatapu, Jayden Vahafolau ʻInoke Tatafu. Ako fakalakalaka taha ki he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku foaki ki Vainī Pea Tongatapu kia ʻAna Matileti Ulakai. Lēsoni hisitōlia. Ko e ua ki he lēsoni ko eni fakakātoa, ʻoku maʻu ʻEiki Vainī Pea Tongatapu, Faleloa Haʻapai, kia ʻAna Matileti Ulakai. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni hisitōlia, ʻoku foaki ki Longolongo ʻUiha Haʻapai kia Kaloafu Burke. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vainī Folaha Tongatapu, kia Nancy Naomi Halaifonua. Lēsoni siokālafi. Ko e ua ʻi he lēsoni siokālafi, ʻoku maʻu ʻi Haʻatoʻu Holopeka Haʻapai, Falaleu Vavaʻu, Tuʻatakilangi Tongatapu, Alexander Christian Taulangovaka. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni siokālafi, ʻoku maʻu ia ki Suva Fiji, Matahau Haʻateiho, Pea Tongatapu, kia Joshua Hamani. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Longolongo ʻUiha Haʻapai kia Kaloafu Burke. Lēsoni accounting. Ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu kia Masata Siʻulua Havea. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni accounting, ʻoku maʻu ai pē mo ia ki Fanganonu Haʻatoʻu Haʻapai, Folaha Longoteme Fongoloa Fasi-moe-Afi, ʻe Likamoana Pasipī Salesi Kautoke. Pea ko e ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Pātangata mo e Funga Siesia, Lafaele Lolesio. Lēsoni ʻekonōmika. Ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ki Vaipoa Niuatoputapu, Angahā ʻEua Maʻufanga Tongatapu, kia Jayden Vahafolau ʻInoke Tatafu. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ʻekonōmika, toe foaki pē mo ia ki Fanganonu Haʻatoʻu Haʻapai, Folaha Longoteme Fongoloa Fasi-moe-Afi Tongatapu, Likamoana Pasipī Kautoke. Ako fakalakalaka taha ki he lēsoni ʻekonōmika, ʻoku foaki ki Matahau Tongatapu, ʻUiha Haʻapai, kia Katalina Tilisa Tavo. Lēsoni komipiuta. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Falaleu Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, kia Patrick Tonga. ʻUluaki he lēsoni komipiuta, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Masata Siuʻulua Havea. Ako fakalakalataha ʻi he lēsoni komipiuta, ʻoku maʻu ia ki Haʻafeva Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, Latai Vailini Lovely Totau. ʻI he agriculture, ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Hofoa Tongatapu, kia John Paul Penetiki Telefoni. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku toe foaki ai pē ki Suva Fiji, Matahau, Haʻateiho, pea mo Tongatapu, kia Joshua Hamani. Ko e ako fakalakalataha ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Pātangata, Fungasiesia Tongatapu, kia Lafaele Lolesio. Tau hoko atu ki he lēsoni Home Economic. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Halavave Tongatapu, kia Kathleen Maxine N. Taufa. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni Home Economics, ʻoku ʻi ai ʻa e scholarship ki he 2023, mei he Huelo Koula ʻo e Lalo Kāsia, ex-students Australia. Maʻu ia ki Pokotala Haʻapai, Vaipoa Niuatoputapu, Fasi Tongatapu, kia Seliane Hekelesi ʻAke. Ako fakalakalataha he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Hihifo Niuatoputapu, Kolofoʻou Halatuʻi, kia Losaline Lātū ʻOnesi. Lēsoni Industrial Arts. Ko e ua ki he lēsoni ko eni ʻoku maʻu ia ʻe Sweet Taufa. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga. Maʻu ia ki Makave Vavaʻu, Houma ʻEua, Niukāsolo, Niukapu. Māhanga ia, pea mo Sione Hudson Tonata mei Tongoleleka Haʻapai. Pea ko e ako fakalakalataha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tongaleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, ʻe fakapuipuiʻaki mei Moana Molipeli Kamoto. Lēsoni music pe ko e mūsika. Ko e ua ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Veitongo, Tokomololo Tongatapu, kia Malia ʻElema Havili. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Tuʻatakilangi Tongatapu, kia Mōsese Pātolo. ʻI he Form 3S, ko e ua ai ʻi he Tonga mo e lēsoni Saienisi, ʻoku maʻu ia ki Havelu Tongatapu kia ʻIsileli Tuʻungaʻa. Ko e lava lelei ia he foaki e ngaahi pale ʻo e lēvolo 3. Mālō. Mālō ʻIlaisiane, pea fakamālō kia Vaiʻofia ʻAfeaki Takau, ko e tuʻukimuʻa ʻo Sangata Malia Foʻou ʻo e 1977, mo hoʻo toe fakafofongaʻi mai ʻa Makasini Paini, ko e tuʻukimuʻa ʻo Sangata Malia ʻo e 1975. Tau hoko atu muʻa ki he lēvolo 4. Ko ia ai ʻoku ou fakaafeʻi ʻa ʻAsopesio Ras Lakalaka ke ne fakafofongaʻi mai ʻa e kapiteni ʻo Sangata Soane, ʻApifoʻou ʻo e 1960, ʻAsaeli Ras, ko e tokoni pule, ko e puleako mālōlō, ka kuo ne muʻomuʻa atu he hala fononga. Ko ia talitali muʻa ʻa ʻAsopesio Ras Lakalaka ke ne fakahoko atu. Ko e kole ai pē kia ʻIlaisa Nepaletuʻa, ka na kimuʻa fakahoko atu ʻa e kau ikuna ko eni. Mālō. Ko e lēvolo 4, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe fitu. Pea ko e toe taha ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e lēvolo ko eni ko ʻIlaisa Nepaletuʻa. Ko e ngaahi pale kuo foaki mai mei he Kalapu Lalokāsia ʻApifoʻou, ko e fakamanatu ia ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki Form 4M, faiako ʻoku ne tokangaʻi e kalasi ko eni ko ʻIlaisa Nepaletuʻa. ʻUluaki he ʻIngilisi, ua he Saienisi. ʻOku maʻu ʻikipuke mo Maʻufanga Tongatapu kia Beatrice ʻIngapoa Saumaeafi Motulalo. ʻUluaki he lēsoni fika, ʻuluaki he lēsoni saienisi, ua he lēsoni talautonga. ʻOku maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Lofanga mo Folaha Tongatapu kia ʻAmelia Melinda Vaihū. ʻUluaki he lēsoni talautonga, ua he lēsoni fika. Maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Tongatapu kia Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. ʻUluaki he lēsoni fakalotu. ʻOku maʻu ia ki Houma Tongatapu, Lofanga Haʻapai, kia Toa Femaeaki Fanua. Ko e ua ʻi he lēsoni English. ʻOku foaki ʻa e pale ko eni ʻi he angalelei ʻa e ʻOku Haʻatautolu AFC 9798, maʻu ia ki Feletoa Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, kia Loseli ʻAnalisa Tausinga. Pea ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Hihifo, Niua Toputapu, kia Maria Gabriel ʻAtelaite Kaihea. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, maʻu ia ki he Piu ʻo Tafahi Haʻalalo, kia Vitolia ʻIleisa ʻIsileli Fakaʻosi. Form 4A, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Joaquin Sivo. Ngaahi pale ko eni, ʻoku foaki ia mei he Kalapu Lalokāsia Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he ʻIngilisi, ʻoku foaki ia mei he AFC 9798, maʻu ia ki Longoteme Halaleva, kia Mother Teresa Lama. ʻUluaki he lēsoni fika, toe ʻuluaki he lēsoni talautonga. Maʻu ia ki Ngeleʻia Tongatapu, kia Sisifā Nenase Afu Kaipouli. ʻUluaki he lēsoni fakalotu. Maʻu ia ki Hihifo Niua Toputapu, Vaipoa Niua Toputapu, kia Malia Velonika Ohi. ʻUluaki he lēsoni saienisi, ua ʻi he ʻIngilisi. ʻOku maʻu ia ki Houma Tongatapu mo Fahefa, kia ʻIlisapesi Fakavā. Ua he lēsoni fika. Maʻu ia ki Moʻungaʻone Haʻapai, Tokomololo Tongatapu, kia Taisia Talangofua Kelangi Kolo. Ua ʻi he lēsoni fakalotu. Toe ua ʻi he lēsoni talautonga, ʻa ia ʻoku māhanga. Foaki e pale ko eni ʻe he AFC 97-98, maʻu ia ki Tafahi Houma Tongatapu kia Tupou Vaikiola Malani. Lēsoni talautonga, ʻoku ʻi ai e māhanga ai kia Maʻuiki Maʻufanga Tongatapu kia Crystal Happy Mamaʻo Folau Sime. Ko e ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa Niua Toputapu, Mangia Vavaʻu Nofo Halaleva, kia Falakika Tuituivao Heʻeiki Junior Tupou. Form 4R. Tokangaʻi e kalasi ko eni ʻe Jessica Moli. Ngaahi pale ko eni, foaki mai ia mei he kalapu Lalokāsia foʻou, ko e Fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakapilitānia, ʻuluaki he lēsoni fakalotu, ua he lēsoni talautonga. ʻOku maʻu ia ki Falevai Vavaʻu, Haveluloto Tongatapu, kia ʻAhosivi Patricia Kaitapu. ʻUluaki he lēsoni fika, ua he lēsoni fakalotu. ʻOku maʻu ia ki Talafoʻou, Neiafu Vavaʻu, kia ʻAnau Kiesina ʻOneʻone. ʻUluaki he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Fangaloto Tongatapu, kia Paula Penisimani Mafi Finau. ʻUluaki he lēsoni talautonga, ʻoku maʻu ia ki Matahau, Fanga ʻo Pilolevu Tongatapu, kia ʻEniketa Teresa Manu. Ua ʻi he lēsoni fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ki Siesia Mataika Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, kia Nivana ʻEtivise Kisina. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Fātumu mo Kolofoʻou Tongatapu, kia Andrew Lataivailahi Poʻoi. Ua he lēsoni saienisi, maʻu ia ki he Pei ʻo Manumataongo, Talasiu, Neiafu Vavaʻu, kia Salesa Kalia, Sitaniselao Mokofisi. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Taoa Vavaʻu, kia ʻAna Fusipala Uatahausi. Form 4I. ʻOku tokangaʻi ia ʻe he faiako ko Fakanonoa Molitika. Pale ko ia ʻoku foaki mai ia mei he kalapu Lalokāsia foʻou, ko e Fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakapilitānia, maʻu ia ki Popua Tongatapu, kia Sela Tautala ʻOhuafi. ʻUluaki he lēsoni fika, ʻuluaki he lēsoni fakalotu, ua he lēsoni saienisi, toe ua he lēsoni talautonga. ʻOku maʻu ia ki Nukunuku, Popua Tongatapu, kia Famaile Faukafa. ʻUluaki he lēsoni saienisi, ʻoku maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai, kia Paula Penisimani Mafi Hemaloto. ʻUluaki he lēsoni talautonga, ua he lēsoni fika, maʻu ia ki Vainī Tongatapu, Nomuka Haʻapai, Makiteli Taukie Kavaliku. Ua he lēsoni ʻIngilisi, maʻu ia ki Niuatoputapu, Tofoa Tongatapu, kia Henrietta Huhane. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Maʻufanga, Foʻui Tongatapu, kia Satuka Fakataha Pinekoula. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki ʻOvaka, Haʻafeva, Kolo Falahola, mo e ʻapi ko Kieta Halapili, kia Francis Punou, kia Malia ʻi Muanikau Taulua. Form 4S. Faiako ʻoku ne tokangaʻi e kalasi ko eni, ko ʻEtuina Takelo. Ngaahi pale ko ia kuo foaki mai ia mei he kalapu Lalo Kāsia ʻApifoʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni fakapilitānia, ʻoku maʻu ʻi he Fakakai Haʻapai. Peio Manumataongo Maʻufanga kia Rakisha Tiare Halafihi Fisilau. ʻUluaki he lēsoni fika, toe ua he lēsoni fakapilitānia, maʻu ʻi Longomapu, Popua Tongatapu, kia ʻIlaisaane Malupō. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tokomololo Tongatapu kia ʻIleina Kakala Tenisi. Ko e ʻuluaki he lēsoni saienisi, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Fatai Matafonua, kia ʻEmalea ʻIlo mei Velata Pukenga. ʻUluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku maʻu ia ki Tafahi Niuatoputapu, Taʻanea Halaufuli Vavaʻu, Haʻateiho Pea Tongatapu, kia Soakai Likutau ʻi Fangatapu, Marinda Morita Fukofuka Tauelangi. Ko e ua ʻi he lēsoni fakalotu, ua ʻi he lēsoni saienisi, ua ʻi he lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni tala ʻo Tonga. ʻOku maʻu kātoa ia ki Vaipoa Niuatoputapu kia Nancy Fisipuna. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia ki Fakakai Haʻapai, Peio Manumataongo Maʻufanga Tongatapu, Rakisa Tiare Halafihi Fisilau. Form 4T. Faiako ʻoku ne tokangaʻi ʻa e kalasi ko eni ko Gwendolyn ʻAhohako. Ngaahi pale ko eni foaki ia ʻe Suliasi Kautai. ʻUluaki he lēsoni fika. ʻUluaki he lēsoni saienisi. Toe ʻuluaki he lēsoni tala ʻo Tonga. Ua he lēsoni fakalotu. Ua he lēsoni fakapilitānia. ʻOku maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, ʻAnanā Tongatapu, kia Matalupe ki Haʻamoa Makoni. Ko e ʻuluaki he lēsoni ʻIngilisi, ʻoku ʻi ai e Māhanga. Toe maʻu mo e lēsoni fakalotu, ua he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku maʻu ʻi Haveluloto, Fanganonu mo Mataika Tongatapu, kia Mele Lositika Teresa Fifita. Māhanga ʻi he ʻuluaki e lēsoni fakapilitānia, ko e foaki eni ia ʻe he tō ako AFC 9798. Maʻu ʻi ʻUiha, Kotu Haʻapai, kia Kuilani Vaitaki. Ua ʻi he lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni saienisi, maʻu ʻi Folaha, Nautoka, Tongatapu, kia ʻUtukakala Christina ʻAhovelo. ʻUlungaanga lelei taha he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ʻi Fasi, Maʻufanga Tongatapu, kia Maikolo Taulanga. Form 4 SM. Tokotaha ʻoku ne tokangaʻi ʻa e kalasi ko eni, ko Lisiate Telefoni. Ngaahi pale ko eni ʻoku foaki ia mei he kalapu Lalo Kāsia Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. ʻUluaki he lēsoni ʻIngilisi, ua he lēsoni fakalotu. Maʻu ia ki Veitongo, Longoteme, Tongatapu, kia Tatiana Lātū. ʻUluaki he lēsoni fika, toe ʻuluaki he lēsoni fakalotu, ʻuluaki he lēsoni tala ʻo Tonga, ua he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Vainī mo Houma Tongatapu, kia Lēsina Lolohea Kula. ʻUluaki he lēsoni saienisi, maʻu ia ki Maʻufanga, Tongatapu, kia Sylvia Fotu. Ua he lēsoni ʻIngilisi, ʻoku maʻu ia ki Folaha Tongatapu, kia Vaimoana Fotu. Ua he lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki Fasi-moe-Afi ʻOtungi, kia Tupou Vaioleti Falahola. Ua he lēsoni tala ʻo Tonga, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Saimone Sevelio Kefu Junior Penitonga. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tekiu Tongatapu, Karimi ʻAfele Tanginoa. Ko e lava lelei ia e ngaahi pale fakakalasi, pea te tau hoko atu leva ki he kau tuʻukimuʻa fakakātoa ʻi he ngaahi lēsoni takitaha ʻo e lēvolo 4. Ko e ngaahi pale ko eni ʻoku foaki mai ia mei he Kalapu Lalo Kāsia Foʻou, ko e fakamanatu ʻo Laimoto Sakalia. Lēsoni fakalotu. ʻOku foaki e ngaahi pale ko eni mo e sikolasipi totongi ako 2023 mei he fāmili Lalo Kāsia Hiva Ua. Ko e ua, ʻi he lēsoni ko eni ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, Hihifo, Niuatoputapu, kia Maria Gabriela ʻAtelaite Kaihea. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻi ai e sikolasipi totongi ako 2023 mo e kesi paʻanga ʻe 100 mei he fāmili Lalo Kāsia. Pea pehē ki he ʻOku Haʻatautolu AFC 9798, maʻu ia ki Houma Tongatapu, Lofanga Haʻapai, kia Toa Femaeaki Fanua. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Angelica Lolesio. Lēsoni lea fakapilitānia. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Feletoa Vavaʻu, Toloa Tongatapu, Nofo Maʻufanga Tongatapu, ʻe Lōseli ʻAnalisa Tausinga. Tuʻukimuʻa fakakātoa ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ki Puke Maʻufanga Tongatapu, Beatrice Motulalo. Ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Fakakai Haʻapai, Pei ʻo Manumataongo Maʻufanga Tongatapu, Rakisa Tiare Halafihi Fisilau. Ko e lēsoni fika. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēvolo 4 ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Ngeleʻia Tongatapu, kia Sisifā Afu Kaipouli. ʻUluaki pe ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Lofanga mo Folaha Tongatapu, ʻAmelia Melinda Vaihū. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho Pea Tongatapu, Malia Makeleta Alakoka ʻOlie. Lēsoni saienisi. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēvolo 4 ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Puke mo Maʻufanga Tongatapu, Beatrice Motulalo. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi, ʻoku foaki fakataha ia mo e cash prize paʻanga ʻe 100 meia Kelepi Hafoka Dux of 2018, ki Longoteme, Kolovai, Lofanga mo Folaha Tongatapu, kia ʻAmelia Melinda Vaihū. Ako fakalakalaka taha e lēsoni ko eni, maʻu ia ki he Piu ʻo Tafahi, Haʻalalo Tongatapu, Vitolio ʻIsileli Fakaʻosi. Lēsoni talautonga. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ʻi Kolovai, Longoteme, Lofanga mo Folaha Tongatapu, ʻAmelia Melinda Vaihū. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho, Pea Tongatapu, Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tungua Haʻapai, Nofo Vainī Tongatapu, Siangahu Velonika Moli. Lēsoni hisitōlia. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Puke, Maʻufanga Tongatapu, Beatrice ʻIngapoa Saumaiafi Motulalo. Pea ko e ʻuluaki, pe tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni hisitōlia, ʻoku maʻu ia ki Houma Tongatapu, Lofanga Haʻapai, kia Toa Femaiaki Fanua. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni hisitōlia, maʻu ia ki Papua Niukini, Houmakelikao Tongatapu, Elizabeth Cindy Masipo. Lēsoni siokālafi. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, ʻave ia ki Maʻufanga Tongatapu, kia Fataimoemanu Tonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni siokālafi, ʻoku maʻu ia ki Feletoa Vavaʻu, Toloa, Maʻufanga Tongatapu, kia Lōseli ʻAnalisa Tausinga. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni siokālafi, ʻoku toe maʻu pē mo ia ki Papua Niukini, Houmakelikao Tongatapu, Elizabeth Cindy Masipo. Lēsoni accounting. Ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho, Pea Tongatapu, kia Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni accounting, maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Lofanga mo Folaha Tongatapu, ʻAmelia Melinda Vaihū. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni accounting, ʻoku maʻu ia ki ʻOkoa Vavaʻu, Fasi mo Eafi Tongatapu, Tita Ann Tuifua. Lēsoni economics, pe ko e ʻekonōmika. Ua ki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Longoteme, Kolovai, Lofanga mo Folaha Tongatapu, ʻAmelia Melinda Vaihū. ʻUluaki ʻi he lēsoni ʻekonōmika, ʻoku maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho, Pea Tongatapu, Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ia ki Haʻateiho Tongatapu, kia Kafoʻatu Sesika Fakaʻanaua ki Aotearoa Leaʻaetoa. Lēsoni komipiuta. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni fakakātoa, ʻoku maʻu ia ki Puke, Maʻufanga Tongatapu, kia Beatrice ʻIngapoa Saumaiafi Motulalo. ʻUluaki ʻi he lēsoni komipiuta, foaki e pale ko eni he angalelei ʻo haʻatautolu AFC 9798, ki Houma Tongatapu, Lofanga Haʻapai, kia Toa Femaiaki Fanua. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni komipiuta, maʻu ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Maʻufanga mo Halaleva, Irene Maria Alepina ʻo Selui. ʻI he lēsoni agriculture, ko e pale ko eni, foaki ia ʻi he angalelei ʻo haʻatautolu AFC 9798. Pale ua, pea mo e pale hono ʻuluaki. Pale ua ʻoku maʻu ʻe Kiʻui Haʻapai, Tofoa Tongatapu, kia Paula Moeakihelotu Hemaloto. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa Niuatoputapu, Mangia Vavaʻu Nofoalaleva, kia Falakika Tuituivao Heʻeiki Junior Tupou. Ako fakalakalaka taha lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, ʻOtea Vavaʻu, Popua Tongatapu, Alpha Victory Melanesia, ʻOfa he Lotu Uele. Lēsoni Home Economics. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa Niua, Mangia Vavaʻu Nofoalaleva, kia Falakika Tuituivao Heʻeiki Junior Tupou. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Home Economics, ʻoku ʻi ai ʻa e sikolasipi totongi ako 2023 mei he Huelo Koula ʻo e Lalo Kāsia, Ex-Students Australia, pea pehē ki he AFC 9798, ʻoku maʻu ia ki he Piu ʻo Tafahi Haʻalalo, kia Vitolio ʻIliesa ʻIsileli Fakaʻosi. Ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni Home Economic, maʻu ia ki Maʻufanga, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Lovely Foeata Nonu Junior Motulalo. Industrial Arts. Ko e ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku foaki ki Kolofoʻou, ʻUtulau mo Fātumu, Tongatapu, kia Toa Junior Kaufusi. Tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Industrial Arts, ʻoku foaki ia ki Neiafu Vavaʻu, ʻOua Haʻapai, Kolomotuʻa, Tongatapu, kia Veronica Loʻimata ʻAnamalia Natalia Tuita. Ko e lēsoni fakaʻosi ko e Music. Ua fakakātoa ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Hihifo Niuatoputapu, ʻUiha Haʻapai, kia Tupou ʻOnesi. Ko e ʻuluaki, ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Mūsika, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, Tongatapu, kia Malia Pelesete Finau Lo. Ko e lava lelei ia ʻa e foaki pale ʻa e lēvolo fā. Mālō. Mālō ʻaupito ʻAsopesio Ras Lakalaka, hoʻo lava mai ʻo fakafofongaʻi mai ʻa ʻAsaeli Ras, ko e kapiteni ʻo Sangata Soane ʻApifoʻou ʻo 1960, ka kuo ne muʻomuʻa atu he hala fononga. ʻEiki fakalāngilangi, kau mai, kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, kolisi tutuku, mou meʻa mai mei hope. Tau fanongo pē ki hono ifiʻi he fānau e meʻa ifi. Pea tau fehuʻia, fēfē honau leʻo, meʻa mai, ka nau tuku atu ʻa e foʻi fasi ko eni, The Coming of the Lord. Kau kuaea ʻa e kolisi, Sipinoti Moimoi mo Sitani, kae ʻumaʻā e fānau. Mālō. Kātaki toe ʻomai ha pasipasi mālohi faufaua. Sipinoti Moimoi, Sitanikisina, mo e fānau kuaea ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻOku ʻikai ko TTI, ko ʻApifoʻou. Mālō fānau, ʻomi ʻa e fasi mālie ko ia. Kātaki pē ʻEiki fakalāngilangi kau fakaafe mātuʻa tauhi fānau, tau hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi special awards ki he sipoti, music, TVET mo e Form 7. ʻOku ou kole kia Faʻone Kakala, taha ia e fānau Sē Sofele Kakala, ko e tuʻukimuʻa mo e kapiteni ia Sangatu Soane ʻApifoʻou ʻo e 1935. Ka ʻoku ʻi heni ai ʻa Faʻone Kakala ke ne fakafofongaʻi atu. Tuiaki Lātū te ne fakahoko atu ʻa e kau ikuna ko eni. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu ʻi he talaʻofa kakato kamata ʻaki ʻetau kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Kau hoko atu pē ki hono ui e ngaahi pale makehe, pea te u kamata ai pē mei he Form 7. Level 7 ʻa e ʻapiako, ʻa ia ʻoku nau fekauʻaki pea mo USP. Pea ko kinautolu eni kuo nau lavaʻi lelei ʻa e taʻu ako 2022. Pea ko e level 7, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Miss Mele Leakona, pea mo Mr Viliami Fuapau. Pea ko kinautolu leva eni e fānau Form 7, kuo nau lavaʻi lelei e taʻu ako ʻo e taʻu ni. Lesieli Faʻukifatai Faʻuhiva, Moʻungaʻone Haʻapai, Halafelelei ʻAhau, Tongatapu. Simaima ʻAiona Halatukutonga, Faingaʻanuku, Haveluliku Houmakelikao, Tongatapu. Sione Taufa Haitini Puloka Feʻao, Falaleu Tuʻanekivale ʻUtungake Vavaʻu, Haʻatoʻu Felemea Haʻapai, Nofo Veitongo, Tongatapu. Grace Leon Tupou Kolotolu Fīnau, Tainamu ʻApaea Tungua Haʻapai, Mataʻaho ʻEua, Vaikopuna, Tongatapu. Vivian Hafoka, Niutoua Houmakelikao, Tongatapu. Keinanga Havili, Holonga Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu. Sesilia Selamai Havili, Kapa Vavaʻu, Haʻatafu, Maʻufanga, Tongatapu. Vasiti Lata Helotulangi, Siakotoloke Haʻano, Tongaleleka Haʻapai, Mataika Vavaʻu, Fuaʻamotu, Tongatapu. Grace Lemeki, Fataʻulua Kolomaile ʻEua, Halaleva, Tongatapu. Vasitai Belinda Maʻafu, Vaipoa Niʻotoputapu, Longomapu Vavaʻu, Haʻavakatolo Kolovai, Tofoa, Tongatapu. Lesieli Teuila Muli, Longoteme, Tongatapu. Siulolo Petelo, Futu ʻEua ʻo Vaka Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu. Seini Telesia Pio, ʻOtu Muʻomuʻa Nomuka, Maʻufanga, Tongatapu. Malama Helotu Sukulu, Pangaimotu Vavaʻu, Matalikufisi, Tongatapu. Jessica Esley Talakai Teʻekiu, Tongatapu. Niu Heimoana Tangimana, Falehau Niuatoputapu. Tuituiʻatamale, Tongatapu. Kiola Stephen Allan Tonga, Kolofoʻou, Niuafoʻou, Falaleu Vavaʻu, Fasi-mo-e-Afi, Tongatapu. Meliame Toʻa, Kolovai Maʻufanga, Tongatapu. Langilangiʻia Uasi, Malapo Halaleva, Tongatapu. Baby Dorothy Fanauʻifoʻou Telaisoni ʻUlukau, Kolovai Maʻufanga, Tongatapu. Fausia ʻEvalata Vaiangina, Feletoa Vavaʻu, Angahā ʻEua, Halaleva, Tongatapu. Lafaele Matiu Vakaʻuta, Folaha, Tongatapu. Mikaele Vi, Longolongo Halaleva, Tongatapu. Pea mo Ratu Ali Vi, Longolongo Halaleva, Tongatapu. Te u hoko atu ai pē ki he fakafoʻi lēsoni ʻa kinautolu kuo nau lavameʻa ʻi he ngaahi lēsoni ʻi he Form 7, fakakau atu ki ai pea mo e Religion Education. Ko e ua ʻi he Religion Education ʻa e Form 7, mo e cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ia ʻe ʻAivi Siale, maʻu ia ki Kolofoʻou, Niuafoʻou, Falaleu Vavaʻu, Fasi-mo-e-Afi, Tongatapu, Kiola Stephen Allen, Tonga. Ko e ʻuluaki ʻi he Religion Education, foaki ai pē mo e pale paʻanga ʻe 100 ʻe Kesomi Siale mo e fāmili, fakataha mo e fāmili Kāsia Hivaua, maʻu ia ki Kapa Vavaʻu, Haʻatafu, Maʻufanga, Tongatapu, Sesilia Selemaia Havili. Ko kinautolu leva ena ʻoku nau maʻu pale ʻi he ngaahi fakafoʻi lēsoni, ka ʻoku nau maʻu pale ʻi he lēvolo A grade pea mo e A plus. ʻI he lēsoni fika, with a grade A in Mathematics, foaki e pale ko eni ʻe he ako, maʻu ia ki Fataʻulua, Kolomaile ʻEua, Halaleva, Tongatapu, Gracefield Lemeki. Toe grade A ai pē eni ʻi he fika, foaki pē pale ko ia ʻi he ʻapiako, maʻu ia kia Tainama Paea, Tungua Haʻapai, Mataʻaho ʻEua, Vaikopuna, Tongatapu, Grace Leoni Tupou, Kolotolu, Fīnau. Toe grade A ai pē mo eni ʻi he fika, Form 7, Malama he Lotu Sukulu, mei Pangaimotu, Vavaʻu, Mataliki, Fisi, Tongatapu, pale ko ia foaki pē mo ia ʻe he ako. Toe grade A ai pē mo eni ʻi he fika, maʻu ia ʻe Kiola Stephen Allen Tonga, mei Kolofoʻou, Niuafoʻou, Falaleu, Vavaʻu, Fasi-mo-e-Afi, Tongatapu, pale ko ia foaki pē mo ia ʻe he ako. ʻI he lēsoni siokālafi, naʻe maʻu ia ʻe Fausia ʻEvalata Vaiangina, Feletoa Vavaʻu, Angahā ʻEua, Halaleva, Tongatapu, pale ko ia foaki pē mo ia ʻe he ako, ko e grade A in Geography. Grade A in Agriculture, foaki e pale ko eni ʻe he ako, maʻu ia kia Tainama Paea, Tungua Haʻapai, Mataʻaho ʻEua, Vaikopuna, Tongatapu, Grace Leoni Tupou, Kolotolu, Fīnau. ʻI he tafaʻaki leva ʻo e preliminary courses, ko e grade A ʻi he ʻIngilisi, pale ko eni foaki ia ʻe he ako, maʻu ia ki Teʻekiu, Tongatapu, Jessica Ashley Talakai. Pea ʻi he lēsoni Biology, Grade A, maʻu ia ki Vaipoa Niatoputapu, Longomapu Vavaʻu, Haʻavakatolo, Kolovai, Tofoa, Tongatapu, pale ko eni foaki pē ia ʻe he ako, Vasitai Pelinda Maʻafu. Holo pē hoʻo meʻa, ʻEiki Katinali, kau fakaafe, kau hoko atu ai pē ki hono ui e ngaahi pale makehe ʻi he tafaʻaki ʻo e mūsika. ʻI he tafaʻaki ko eni ko ē ʻo e mūsika, ko ē ʻi he band, ko e band master ki he taʻu ni ko Stan Kisina, choir conductor Sipinoti Moimoi. Ngaahi pale makehe leva eni ki he kau ifi, ko e solo cornet section. Pale ko eni, sponsor ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200. ʻAve ki Vaipoa Niatoputapu, Hangahā ʻEua, Maʻufanga Tongatapu, Mikaele Paunga, ʻInoke Tatafu. Ko e ua ʻi he cornet section, pale ko eni foaki pē ia ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200. ʻAve ki Sia Tēvolo, Loto Maʻufanga Tongatapu, Mafi Peʻei. Ko e tolu ʻi he cornet section, kei foaki pē ʻe he pale ko eni ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200. Maʻu ia ki Fataʻulua ʻEua, Fatai Tongatapu, Pita Palahame. Ko e B flat baritone section. Foaki e pale ko eni ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200. Maʻu ia ki Pili, Maʻufanga Tongatapu, Kalisitiane ʻIketau. Ko e E flat horn section. Pale ko eni foaki ia, sponsor ai pē ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, Malia Pete, Palesete Lō. Ko e B flat trombone section, pale ko eni foaki ia ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻateiho, Hopea Tongatapu, ʻOkusitino ʻOlie. Bass section, kei foaki ai pē ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Lapaha Fakahefa Tongatapu, ʻAnasi Suluka. Ko e drum section, kei foaki ai pē pale ko eni ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, with cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Vainī Maʻufanga Tongatapu, Halangahu Lātū. Technician group, kei foaki ai pē ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku e pale ko eni, mo e cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Falaleu Vavaʻu, Lotofoa Haʻapai, Fanga ʻOneʻone. Ko e librarian group, kei foaki ai pē ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku e pale ko eni mo e cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Vaipoa Niatoputapu, Angahā ʻEua, Maʻufanga Tongatapu, Liona Maʻu, Sekolatika ʻInoke Tatafu. Bass instrument group, kei foaki ai pē ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, with cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ia ki Hihifo Niatoputapu, Puke Tongatapu, Tupou ʻOnesi. Student look after the equipments. Kei foaki pē pale ko eni ʻe he kau ifi Kolisi Tutuku ʻa ʻApifoʻou ʻi Tonga ni with cash prize paʻanga ʻe 200. Maʻu ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu, Sosefo ʻOlie. Ko e Most Improved Junior Saint ʻi he kau ifi. Kei foaki ai pē he pale ko eni ʻi he kau ifi Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200. Maʻu ʻe ʻEikitefisi Vavaʻu Haʻateiho Tongatapu, Sione Tuʻinukuafe. Ko e Most Improved ʻi he Senior Saint ʻi he kau ifi. Kei foaki ai pē pale ko eni ʻi he kau ifi Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ʻe ʻEiki Angahaʻeua Pea Tongatapu, Vaiola Lopeti. Ko e overall best at band ki he taʻu ni, foaki e pale ko eni he kau ifi Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻi ʻAmelika, mo e pale paʻanga ʻe 1000. Maʻu ʻe ʻEiki Niuafoʻou Maʻufanga Vavaʻu Longolongo Tongatapu, Veisilimani Funaki. Taʻahine tuʻukimuʻa ʻi he kau ifi. Kātaki, taʻahine tuʻukimuʻa ʻi he kau hiva naʻe fili ʻe he kau ifi. Foaki e pale ko eni ʻe he Komunio Katolika Fasi mo e Afi Maʻufanga. Cash prize paʻanga ʻe 200, maʻu ʻe ʻEiki Halaleva Maʻufanga Tongatapu, Angelica Lolesio. Pea ko e fakaʻosi, ko e tamasiʻi hiva lelei taha ʻi he kuaea ʻa e kau ifi ki he taʻu ni, foaki e pale ko eni he kau ifi Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, mo e pale paʻanga ʻe 200, maʻu ʻe ʻEiki Tongaleleka Haʻapai Haveluloto Tongatapu, Sipiliano Tonata. Te u hoko atu leva ki hono fakahoungaʻi e ngāue ʻa kinautolu naʻa nau tokangaʻi e ifi. Pea ko e pale ko eni ʻoku foaki ia kia Sitani Kisina, pale paʻanga ʻe 200, foaki ia ʻe Tautapa Mafi mei Nuʻusila. Sione Hapa, mo e paʻanga ʻe 200, foaki ai pē mo ia ʻe Tautapa Mafi mei Nuʻusila. Pea mo Sipinoti Moimoi, paʻanga ʻe 200, foaki ia ʻe Talakeiola Hifo mei ʻAositelēlia. Te u hoko atu pē ki hono ui atu pē ngaahi pale makehe ko eni. Matāpule lahi ʻa e kolisi, foaki e pale ko ia ʻe Kaveinga Taueli ko e matāpule lahi ʻa e 2002. Pea mo e paʻanga ʻe 200, ko e meʻaʻofa ia ʻa e kautaha taupoʻou SMSM. Foaki ia kia Malia Vikatōlia Lupe Leone, Fungamisi Vavaʻu Maʻufanga Tongatapu. Matāpule lahi tangata ʻa e kolisi ki he taʻu 2022. Maʻu ia ki Pea Tongatapu, pea ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻe Kaveinga Taueli paʻanga ʻe 100, ko e matāpule lahi ʻa e 2002. Pea mo e meʻaʻofa ʻa e kautaha Pātele Malisi, paʻanga ʻe 200, foaki ia kia Feʻao Moelotu. Hoko atu leva ki he tokoni matāpule lahi fefine. Pale ko eni, pale paʻanga ʻe 100, foaki ia he fāmili ʻa Pāsoni. Feletoa Maʻufanga Tongatapu, Malia Velonika Kaihea. Tokoni Matāpule Tangata, mo e pale paʻanga ʻe 150, foaki ai pē mo ia ʻe he fāmili ʻo Pāsoni, Faʻahefa Lapaha Tongatapu, ʻAnasi Fotu Suluka. Ko e Best of All Round Female Student ʻa ʻApifoʻou ki he taʻu ni, ʻave ia ki Feletoa Maʻufanga Tongatapu, mo e pale paʻanga ʻe 250, foaki ʻe Selina Paulo mo e fānau ko e fakamanatu ʻa Stan Paulo, kia Malia Velonika Kaihea. Ko e Best All Round Male Student ʻa ʻApifoʻou ki he 2022, ʻave ki Maʻufanga Houmakelikao mo e cash prize paʻanga 250, foaki ai pē ʻe Selina Paulo mo e fānau ko e fakamanatu ʻa Stan Paulo, foaki ia kia Pātelesio Fotuʻaika Pale. Holo pē hoʻo meʻa ʻEiki Katinali Kamasi Kau Fakaafe, kau hoko atu ai pē ki he konga fakaʻosi. Ko hono ui atu e ngaahi pale ʻo e vaʻa ko eni ʻo e AVET, pe ko e ʻApifoʻou College Vocational Education and Training. Ko e tafaʻaki ko eni ʻoku tokangaʻi ia ʻe he kau faiako ko eni, Fetaiaki Vaiangina, ʻoku ne tokangaʻi e tafaʻaki fakatufunga. Ko e tafaʻaki fakaʻenisinia ʻoku tokangaʻi ia ʻe Tevita Lavakeiʻaho pea mo Taholo ʻAnitoni. Pea ko e tafaʻaki fakaʻuhila ʻoku tokangaʻi ʻe Siale Katoa. Pea ko e coordinator he tafaʻaki ko eni ko Siale Katoa. Ko e fānau leva eni kuo nau lavaʻi kakato e polokalama ako he tafaʻaki ʻe tolu ko eni. ʻAtonio ʻUlavalu. Giovanni Tovi. Ika Tuiaki. ʻIsileli Latu. Joseph Pupu Kalisitiane. Kambeli Taufa. Koheleti Taufa. Penisimani Taufa Tomasi. Sosefo Pilisa Tolu. Victory Pekipaki. Valiant Jonathan David Lavakeiʻaho. William Junior Vainoka. ʻI he ako tufunga ko e ako fakalakalaka taha, mei Maʻufanga Foʻui Tongatapu, Patrick Latu. ʻulungaanga lelei taha he tafaʻaki ko eni kau ako tufunga. Mau ui ki Houmakelikao Foʻui Tongatapu, Houma ʻAisake Fotofili Siu Kalekale. Tokotaha maʻu ako lahi taha, pea toe tokanga ki he ako, mau ui ki Maʻufanga Tongatapu Pātangata, Penisoni Tuʻipulotu. ʻI he tafaʻaki ako ʻuhila, ko e ako fakalakalaka taha, mau ui ki Niuatoputapu Niuafoʻou, Popua Tongatapu, Poasa Fangufangu Fale Papālangi. ʻUlungaanga lelei taha he tafaʻaki ko eni ʻo e kau ako ʻuhila, mau ui ki Haveluloto Tongatapu, Moli Junior Lotefia. Maʻu ako lahi taha ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e ʻuhila, mau ui ki Maʻufanga Tongatapu, Kotu Haʻapai, Paki Mafi. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻo e ʻenisinia, ko e ako fakalakalaka taha ai, mau ui ki Maʻufanga Tongatapu, Moʻungāhea Raymond Lavakeiʻaho. Tokotaha ʻulungaanga lelei taha, mau ui ki Tofoa Tongatapu, ʻUnaloto Latiume. Ko e maʻu ako lahi taha mo lelei ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e ʻenisinia, mau ui ki Maʻufanga Tongatapu, Michael Kolo. Ko e kakato e ngaahi palema kehe pe ko e special awards ki he kātoanga e ʻaho ko eni, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu, Faʻone Kakala, hoʻo lava mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e Kapiteni Sangata Soane ʻApifoʻou ʻo e 1935, Sē Sofele Kakala, pea ka tuiaki ʻene fakahoko atu. ʻEiki Fakalangilangi ʻo Maka Fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, ʻe te tau hoko atu leva ki ha kiʻi foʻi hiva ʻe fakahoko atu ʻe he fānau Form 7. Ko siʻenau taʻu ʻosi ē, pea ʻoku hingoa pē ʻa e hiva ko e Ngalu Tuku Ē. Faʻu eni ʻa Mele Leakona ko e coordinator, fakafasi ʻe Viliami Fuapau mo Tuʻau Faohoʻa, ko e faihiva ko Sione Fetuʻuaho. Talitali mai ʻetau Form 7. ʻIo, ko e fānau Form 7 ia, mo siʻenau tatau mai. Ngalu tuku mo e ʻapiako ko e faʻē. ʻIo, ʻe ngata e feinga ako, ka ko e ngāue mateaki pē maʻa e lalo kāsia ko ʻApifoʻou. Fakafetaʻi, mālō e hiva fānau, ka tau hoko atu muʻa ʻEiki fakalangilangi kae ʻumaʻā kau fakaafe mātuʻa tauhi fānau ki hono fakahounga ʻa e kau lava ikuna meʻa ʻi he lēvolo 5. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tuʻukimuʻa ʻo Sangata Malia ʻo e 1971, Doctor Peaua Tuʻipulotu Heimuli, ke lava mai muʻa ʻo fai e fakahounga ko eni. Pea ʻoku ou kole kia Father Sipiliano Fakaʻosi, fatongia fakaʻosi ʻaki muʻa maʻa e kolisi hoʻo ui ʻa e kau ikuna ko eni. Talitali mai Doctor Peaua Tuʻipulotu Heimuli ke ne fai e fakahounga. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻumaʻā foki mo au ke fakahoko atu e fatongia ko eni, ʻi hono ui atu e lavameʻa ʻetau fānau Form 5. ʻOku ʻi ai e Form 5 ʻe ono fakakātoa, ka te u kamata atu pē mei he Form 5M, ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he fakaʻosi. Pea muliʻi ʻaki leva e ui atu ʻi he fakakātoa ʻo e Form 5. ʻI he Form 5M, First in Religious Education, First in ʻi he lēsoni lea fakatonga, Second in Mathematics, ʻoku foaki ia tuʻunga ʻi hono fakamanatu ʻo Taina ʻAmato. Pea ʻoku foaki ia kia Siokimi Junior Ngaluola, Pangaimotu Vavaʻu, Pangai Haʻapai, ʻAmaile Tongatapu. ʻE hoko ki ai First in English, First in Mathematics, Second in Religious Education, ʻoku toe foaki ai pē ia ʻi he fakamanatu ʻo Taina ʻAmato, pea ʻoku ʻave ia kia Lieta ʻAivi Siale, Maʻufanga Pelehake Lapaha. Hoko atu pē ki ai Second in English, ʻoku foaki eni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e Frank Enterprise Limited, pea ʻoku foaki ia kia Tupou Falekakala Fifita, Houmakilikao Tongatapu. Ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, toe foaki ai pē ia ʻi he angalelei ʻa e Frank Enterprise Limited, pea ʻoku foaki ia kia ʻAmelia Lee Ann Kaitapu, Haveiloloto Tongatapu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni ʻi he Form 5M, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ki ai, tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku ʻave ia kia Lava Kepueli Taufa, ʻo Folaha Makave Vavaʻu, Haveiloloto Tongatapu. ʻI he Form 5A, First in Religious Education, ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, foaki pē ia tuʻunga ʻi he fakamanatu ʻo Taina ʻAmato, Pea ʻoku foaki ia kia Fusi Kilisitiana Siua, Tuʻanuku, Falevai, Vavaʻu, pea Tongatapu. ʻI he kalasi tatau ai pē, First in English, toe foaki pē ia ʻe he fakamanatu ʻo Taina ʻAmato, pea ʻoku ʻave ia kia Faleoata Manase, ʻo Mataika, Vavaʻu, Pātangata, Tongatapu. ʻI he kalasi ko eni, First in Mathematics, toe foaki pē ia ʻi he fakamanatu ʻo Taina ʻAmato, pea ʻoku foaki ia kia Telesia Talameipulotu Tahi, ʻo Niuatoputapu, ʻUtulau, pea Tongatapu. Ko e ʻuluaki ʻi he lea lēsoni faka-Tonga, ʻi he kalasi ai pē ko eni, ʻoku toe foaki pē ia ʻi he fakamanatu ko ia ʻo Taina ʻAmato, pea ʻoku ʻave ia kia Liona Maʻu Sekolatika ʻInoke Tatafu, ʻo Vaipoa, Niuatoputapu, Angahā, ʻEua, Maʻufanga, Tongatapu. Ko e ua ʻi he Religious Education, foaki ia tuʻunga he angalelei ʻa e Frank Enterprise Limited, ʻoku foaki ia kia Sangato Sosefo ʻAtunaisa Fīnau, ʻo Veitongo, Tongatapu. Ko e ua ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia ʻi he kalasi pē ko eni, ʻoku foaki ia tuʻunga he angalelei ʻa e Frank Enterprise Limited, pea ʻoku ʻave ia kia Loisi Faustina Samisoni, ʻo Houmakilikao, Matahau, Tongatapu. Ko e ua leva ʻi he lēsoni fika ʻi he kalasi tatau pē, foaki ia tuʻunga he angalelei ʻa e Frank Enterprise Limited, pea ʻoku ʻave ia kia Hepisipa ʻOfa Helilo Kolo, ʻo Kolomaile, Haʻatuʻa, ʻEua, Houmakilikao, Maʻufanga, Tongatapu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni ʻo e Form 5A, ʻoku ʻi ai e kiʻi pale paʻanga ki ai, ko e foaki ia he kulupu Marist Pickleball, ʻoku ʻave ia kia Liona Maʻu ʻInoke Tatafu, ʻo Vaipoa, Niuatoputapu, Angahā, ʻEua, Maʻufanga, Tongatapu. ʻI he Form 5R, First in Religious Education, First ʻi he lea faka-Tonga, First in Mathematics, ʻoku ʻoange ia kia Malia Masanga Selui, Veitongo, Tongatapu, Vaipoa, Niuatoputapu. ʻI he Form 5R ai pē, First in English, Second in Mathematics, ʻoku foaki ia kia Sione Masila Vaiangina, ʻo Halaleva, Tongatapu, Vaipoa, Niuatoputapu, mo Koa, Vavaʻu. ʻI he kalasi tatau pē, Form 5R, Second in Religious Education, Second in English, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, foaki ia kia Teresa ʻUnaloto Vuna, ʻo Pea, Haveluliku, Tongatapu. Hoko ki ai, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, toe ua pē ʻi he lēsoni ʻo e fika, ʻoku foaki ia kia ʻOtaʻota Hevao Kakala Fangatua, ʻo Mataʻaho, Niuafoʻou, Fātumu, Tongatapu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ki ai, tuʻunga he angalelei ʻa e kulupu Marist Pickleball, ʻoku ʻave ia kia ʻOtaʻota Hevao Kakala Fangatua, ʻo Mataʻaho, Niuafoʻou, Fātumu, Tongatapu. ʻI he Form 5I, First in Religious Education, First in English, First in Mathematics, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku ʻave ia kia Savelina Tupou, ʻo Talau, Vaimalō, Vavaʻu, Nofo, Fanga-ʻApilolevu, Tongatapu. ʻI he kalasi tatau ai pē Form 5I, ko e ʻuluaki ko ia he lēsoni lea faka-Tonga, ʻOku foaki ia kia Talita ʻUvea ʻo Maʻufanga. Hoko hifo ai second in religious education, second in English, second in mathematics, ʻoku ʻoange ia kia Veronica Naomi Tuʻivai, ʻo Halaleva, Lapaha, Houma, Tongatapu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, Form 5I, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga, tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ʻo e Marist Pickleball, ʻoku foaki ia kia Savelina Tupou, ʻo Talau, Vaimalō, Vavaʻu, nofo Fanga ʻo Pilolevu. Tau hoko mai ai ki he Form 5S. First in Religious Education, first in English, ʻuluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, first in Mathematics, ʻoku foaki ia kia Veisinia ʻAtaongo, ʻo Koa, Pangaimotu, ʻUtulangivaka, Neiafu, Vavaʻu. Hoko hifo ai second in Religious Education, second in English, toe ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku foaki ia kia Hulita ʻĀmone, ʻo Tatakamotonga, Fātumu, Hamula, Haʻasini, Veitongo, Tongatapu. ʻI he kalasi tatau pē, ko e ua ʻi he lēsoni fika, foaki ia kia ʻIsileli Manavahetau Piula, ʻo ʻUtulau, Tongatapu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga foaki ia he kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku ʻoange ia kia Vilinga Toni Sikalu Fotu, ʻo Maʻufanga, Tongatapu. ʻI he Form 5T, first in Religious Education, first ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, first in Mathematics, second in English, ʻoku foaki ia kia Filise Mosese Fong, Junior Vakaahi, ʻo Lapaha, Kolonga, Tongatapu. Hoko ki ai, first in English, ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, second in Religious Education, ʻoku ʻoange ia kia Marian Koloamatangi McPherson, ʻo Lautoka, Fisi, Matamaka, Vavaʻu, Fualu, Tongatapu. ʻI he kalasi tatau pē, ko e ua ko ia ʻi he lēsoni fika ʻo e kalasi ko eni, ʻoku foaki ia kia Tēvita ʻOva ʻOfanoa Moʻunga, ʻo Felemea, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, Form 5T, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ko e tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ko e Marist Pickleball, ʻoku ʻoange ia kia Rocky Taulangavaka Tuʻionetoa, ʻo Nukunuku, Tongatapu. Ko e ngataʻanga pē ia ʻo e ngaahi pale ko ia fakafoʻi kalasi ʻi he lēvolo nima, ka te tau hoko atu leva ai ki he overall subjects winners ʻi he level 5. Good conduct. Sorry. First in Religious Education, scholarship totongi ako ia ʻo e 2023, pea mo e paʻanga ʻe 100, foaki ia mei he fāmili Lalokāsia ʻo Hiva Ua, ʻoku foaki ia kia Soakimi Junior ʻIlaina Ngaluola, ʻo Pangaimotu, Vavaʻu, Pangai, Haʻapai, ʻA Maile ʻo Tongatapu. Second in Religious Education, ʻi he lēvolo nima fakakātoa, ʻoku ʻi ai ʻa e scholarship totongi ako ki he 2023, ʻoku foaki ia kia Veisinia ʻAtaongo, ʻo Koa Pangaimotu ʻUtulangivaka Neiafu Vavaʻu. The most improved in religious education, ʻoku ʻi ai mo e pale ai, tuʻunga he angalelei ʻa e kulupu ʻo e Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Milika Mahe ʻo Matahau ʻAhau Tongatapu. Ko e ʻuluaki tuʻukimuʻa he lēsoni ʻIngilisi he kātoa e foomu nima, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia meia Kesomi Siale. Pea ʻoku ʻave ia kia Lieta ʻAivi Siale ʻo Maʻufanga Pelehake Lapaha. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia fakakātoa e foomu nima, ʻoku foaki ia kia Tupou Falekakala Fifita ʻo Houmakelikao Tongatapu. The most improved in English, he fakakātoa e foomu nima, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ai, foaki ia he kulupu ko e Marist Pickleball, pea ʻoku ʻave ia kia Filise Mosese Fong Junior Vakaahi ʻo Lapaha Kolonga Tongatapu. Hoko ai ki he lēsoni lea fakatonga, ʻuluaki he lēsoni lea fakatonga he fakakātoa e foomu nima, ʻoku foaki ia kia Sokimi Junior, ʻIlaina Ngaluola, Pangaimotu Vaʻu, Pangai Haʻapai, ʻAmaile Tongatapu. Fika ua ʻi he lēsoni lea fakatonga, ʻoku ʻoange ia kia ʻAmelia Lee Ann Kaitapu ʻo Haveluloto Tongatapu. Ko e ako fakalakalaka ʻi he lea lēsoni fakatonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi pale paʻanga ai, ko e foaki ia he kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku ʻave ia kia Bin Zheng, Hong Kong, China, Maʻufanga Tongatapu. ʻI he lēsoni ko ia fika fakakātoa e foomu nima, ko e tuʻukimuʻa ʻoku ʻoange ia kia Veisinia ʻAtaongo ʻo Koa Pangaimotu ʻUtulangivaka Neiafu ʻo Vavaʻu. Ko e ua leva ʻi he lēsoni fika fakakātoa e foomu nima, ʻoku foaki ia kia Lieta ʻAivi Siale ʻo Maʻufanga Pelehake Lapaha. The most improved in mathematics, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ai, ko e foaki ia he kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia ʻEni Fila Filimoeatu ʻo Houma Tongatapu. Ko ʻene kakato ia e ngaahi lēsoni tuʻupau, ka tau hoko hifo leva ki he ngaahi lēsoni fili pe ko e option subjects winners ʻi he fakakātoa e foomu nima. First in accounting, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻe 100 ai, ko e foaki ia ʻe Kesomi Siale, pea ʻoku maʻu ia ʻe Lieta ʻAivi Siale ʻo Maʻufanga Pelehake Lapaha. Second in accounting, ʻoku foaki ia kia ʻAmelia Lee Ann Kaitapu ʻo Tongaleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu. The most improved in accounting, ʻoku ʻi ai pē mo e pale paʻanga heni, ko e foaki ia he kulupu ko e Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Savelina Tupou ʻo Talau, Vaimalō, Vavaʻu, Nofo Fanga-Pilolevu Tongatapu. ʻI he lēsoni ngoue, agriculture, tuʻukimuʻa ʻi he agriculture fakakātoa e foomu nima, ʻoku foaki ia kia Filise Mosese Fong Junior Vakaahi ʻo Lapaha Kolonga Tongatapu. Second in agriculture, ʻoku foaki ia kia ʻAmelia Lee Ann Kaitapu ʻo Tongaleleka Haʻapai, Haveluloto Tongatapu. Most Improved in Agriculture, ki ai e pale paʻanga heni, ʻoku foaki pē ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Marist, ʻa e kulupu ko e Marist Pickleball. Pea ʻoku foaki ia kia Fīnau Talatala Alofi Takapautolo Sitani, ʻo Fasi mo e Afi, Maʻufanga, Tongatapu. Sai, ke tau hoko atu leva ki he Biology. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Bio, ki ai e cash prize ʻi heni ko e paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia ʻe Kesomo Siale. Pea ʻoku ʻave ia kia Lieta ʻAivi Siale ʻo Maʻufanga, Pelehake, Lapaha. Second in Biology, ʻoku foaki ia kia Viliami Kaufusi Tahituʻa, ʻo Hihifo Niuatoputapu, Kolomaile, Haʻatuʻa ʻEua, Tofoa, Vainī, Tongatapu. The most improved in Biology, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga heni, ko e tupu ia mei he angalelei ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku ʻave ia kia Anne Magdalene Mahe, ʻo Pea Kolomotuʻa, Tongatapu. Ko e lēsoni ʻo e komipiuta, First in Computer Studies, foaki ia kia Sokimi Junior ʻIlaina Ngaluola, Pangaimotu Vavaʻu, Pangai Haʻapai, ʻAmaile, Tongatapu. Second in Computer Study, ʻoku foaki ia kia Lātū Maile, ʻo Haʻateiho, Houmakilikao, Tongatapu. The most improved in Computer Studies, ʻoku ʻi ai e cash prize ʻi heni, tupu ia mei he angalelei ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia ʻEni Fila Filimoeatu ʻo Houma, Tongatapu. ʻI he lēsoni ʻekonōmika, First in Economics, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia ʻe Kesomo Siale, pea ʻoku ʻoange ia kia Sokimi Junior ʻIlaina Ngaluola, ʻo Pangaimotu Vavaʻu, Pangai Haʻapai, ʻAmaile, Tongatapu. Second in Economics, ʻoku foaki ia kia ʻAmelia Lee Ann Kaitapu, ʻo Tongaleleka, Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu. The most improved in Economics, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga heni, tuʻunga he angalelei ko ia ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Felicity Kaitapu, Longolongo, Vainī, Tongatapu. ʻI he lēsoni siokālafi, First in Geography, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga heni ko e paʻanga ʻe 200, ko e foaki ia ʻe ʻAna Malia Folaumoeloa Tupou, ʻa ia ko e takisi eni ʻo e 1994, pea mo Nikola Tupou, ko e takisi ia ʻo e 2019. Pea ʻoku foaki ia kia Lātū Maile, Haʻateiho, Houmakilikao, Tongatapu. Second in Geography, ʻoku foaki ia kia Tupou Falekakala Fifita, ʻo Houmakilikao, Tongatapu. The most improved in Geography, ʻoku ʻi ai pē mo e pale paʻanga heni, ko e foaki ia tuʻunga he angalelei ko ia ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Teresa ʻUnaloto Vuna, ʻo Pea, Haveluliku, Tongatapu. The most improved in Geography, ʻoku ʻi ai pē mo e pale paʻanga heni, mei he kulupu ko ia ʻa e Marist Pickleball, foaki ia kia Teresa Vuna, ʻo Pea, Haveluliku, Tongatapu. ʻI he lēsoni ko ia hisitōlia, First in History, ʻoku foaki ia kia Lātū Maile, ʻo Haʻateiho Houmakilikao Tongatapu. Second in History, foaki ia kia Rachel ʻAkosita Faingaʻanuku ʻo Maʻufanga Tongatapu. Most Improved in History, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga mei he kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia maʻa Grace Taufa. ʻI he lēsoni ʻo e Home Economics, First in Home Economics, ʻoku ʻi ai e scholarship ai, scholarship school fees, ki he 2023, mei he Huelo Koula ʻo e Lalo Kāsia, ex-students ʻo ʻAmelika. Pea ʻoku foaki ia kia ʻAnaua ʻUvea, Haʻafeva Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu. Second in Home Economics, ʻoku foaki ia kia Talita ʻUvea, Haʻafeva Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu. The Most Improved in Home Economics, ʻi ai e pale paʻanga ko eni ʻoku foaki ia he kulupu Marist Pickleball, ʻa ia ʻoku foaki ia kia Tupou ʻAinuʻu Faluku ʻo Longoteme Foʻui Tongatapu. ʻI he lēsoni Industrial Arts, First in Industrial Arts ʻoku foaki ia kia Savelina Tupou, Talau Vaimalō Vavaʻu, Nofo Fanga ʻo Pilolevu. Second in Industrial Arts, foaki ia kia Filise Mōsese Fong Junior Vakaahi ʻo Lapaha Kolonga Tongatapu. The Most Improved in Industrial Arts, toe foaki pē e pale paʻanga ko eni mei he kulupu ʻo e Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Pousima Fonohema ʻo Haʻakame Tongatapu. ʻI he lēsoni mūsika, First in Music, ʻoku ʻi ai e trophy ʻi heni, foaki ia ʻe ʻAna pea mo e Friendly Island Bookshop. Pea ʻoku foaki ia kia Tēvita Palu ʻEli Junior Fetuʻuaho, Haʻano Haʻapai, Haʻalalo Teʻekiu Tongatapu. Second in Music, foaki ia kia Viliami ʻEpenisa Ongosia ʻo Matahau Tongatapu. The Most Improved in Music, ko e pale paʻanga ia ʻoku toe foaki pē tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Sangato Sosefo ʻAtunaisa Fīnau mei Tongo Tongatapu. ʻI he lēsoni Science, First in Science, ʻoku ʻi ai e pale paʻanga ia ko e paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia ʻe Kelepi Hafoka, ko e tax ʻo e 2018. Pea ʻoku ʻave ia kia Lieta ʻAivi Siale, Maʻufanga Pelehake Lapaha. Second in Science, foaki ia kia Tupou Falekakala Fifita, Houmakilikao Tongatapu. The Most Improved in Science, ʻi ai pē pale paʻanga he angalelei ko ia ʻa e kulupu Marist Pickleball, pea ʻoku foaki ia kia Tausiaola Vakaʻuta ʻo Veitongo Tongatapu. ʻI he lēsoni lea faka-Tonga, ʻuluaki he lēsoni lea faka-Tonga, foaki ia kia Sōkimi Junior, ʻIlaina Ngaluola, Pangai Haʻapai, Pangaimotu Vavaʻu, ʻAmaile Tongatapu. Pea ko e ua fakakātoa ʻi he lēsoni lea faka-Tonga ʻi he foomu nima, ʻoku foaki ia kia ʻAlekisio Maʻafu Siale ʻo Lapaha ʻUtulau, Fanga ʻo Pilolevu, Tongatapu. Pea ko e ako fakalakalaka leva ʻi he lēsoni ʻo e lea faka-Tonga, ʻoku foaki ai ʻa hono pale paʻanga ʻi he angalelei ʻa e kulupu ko ia ko e Marist Pickleball, Pea ʻoku foaki ia kia Viliami ʻEpenisa Ongosia, Matahau, Tongatapu. ʻE Tangataʻeiki Katinali, ko e ngataʻanga pē eni ʻo e ngaahi lavameʻa ʻo e fānau ʻo e Form 5 ʻo e taʻu ko eni 2022. Mālō. Fakamālō lahi atu Toketā Peaua Tuʻipulotu Heimuli, ʻa hoʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kau lavameʻa ʻo e lēvolo 5. Laveʻi atu pē ko e taʻu eni ʻe 51 ʻa e mavahe e līpine ko ena mei ho ʻulu, ʻaho ni kuo ke toe tui mai. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē manatu melie ki hotau ʻapi ni, ka ʻoku kei fiemaʻu pē ho tokoni ki hotau ʻapi ni. ʻEiki fakalāngilangi mo e kau fakaafe, te tuku pē muʻa ke u leangataʻa ki he polokalama. Koeʻuhi pē ko e ngaahi fiemaʻu mai ʻa e kau kolisi tutuku ke nau toe fanongoa ʻa e tatangi e meʻa ifi, e fakalea meʻa ifi e fānau. Tuku pē muʻa ki he fānau ifi ke nau toe hoko atu ʻo ʻoatu ha foʻi fasi entertainment maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito. ʻEiki. Titi, titi, toto, toto, titi. Titi, titi, toto, toto, titi. Titi, titi, toto, toto, titi. Testing. Pepe, me and you, my pepe. You're the only one, my pepe. I could never leave you, my pepe. Oh, pepe, me and you, my pepe. You're the only one, my pepe. I could never leave you, my pepe. Lift me up, hold me down, keep me close, safe and sound. Running in a hopeless dream. Hold me when you go to sleep. Keep me in the warmth of the love where you depart. Keep me safe, safe and sound. Lift me up, hold me down, keep me close, safe and sound. Talu siʻemau mo e kaihamu, manioke ʻofu, talo pakupaku. Fakaʻosi ʻa e koe, ka te u ngata he. Mālō lahi Sipinoti Moimoi, kau māsitani, pea mo ʻetau fānau ʻi he ifi. Fasimālie kuo ʻomai, mo e fakamanatu mai, ngali ne taʻeʻofa he ngāue moʻua, ʻaho ni, tā naʻe fai pē he ʻofa. ʻIkai ke toe fakalōloa ʻetau hoko atu muʻa ki hono fakahoungaʻi ʻa e lēvolo ono. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni Toketā Siua Halavatau, kātaki ʻo lava mai ʻo foaki ange e ngaahi pale ko eni. ʻOku ou kole ki he puleako, ʻa Tokoni Pule Vaʻa Silapa Tuʻukaunga Taulua, ke ne ui atu e kau ikuna ko eni. Kātaki ʻo pasipasi, talitali mai Toketā Siua Halavatau, ko e tuʻukimuʻa Sangata Soane ʻApifoʻou ʻo e 1976. Mālō. Kole ke u ngāueʻaki e talaʻofaki naʻe kamata ʻaki ʻa e kātoanga ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kau maʻu pale ʻo e lēvolo ono. Ko e lēvolo ko eni ʻoku ʻi ai e kalasi ai ʻe ono, pea ʻoku tokangaʻi fakalūkufua kinautolu ʻe Sisitā Sesilia ʻAlamote. Te u kamata atu pē mei hono maʻu fakafoʻi lēsoni fakakalasi ʻo e compulsory subjects. Ko e Form 6M, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Sisitā Sesilia ʻAlamote. Ua, ʻi he Religion Education, ʻoku ʻave ia ki Fatai Halaleva, Maui Haʻatoʻu, Haʻapai Falaleu Vavaʻu, ʻe Lesieli Faingānuku Bretta Tonga. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Pangaimotu Vavaʻu, Fotuhaʻa Haʻapai, pea Tongatapu, ʻe Vikena Makahili, pea ko e pale ko ia, ko e cash prize, mo hono pale foaki ʻe Father Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Navutoka, Longoteme mo Maʻufanga, ʻe Seini Vatea, Lovely Shanley Manumuʻa. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha pea mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino. Ko e lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki ʻĒsia ʻEua, Houmakelikao mo Maʻufanga, ʻe Mele Tautala Kolo. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Lapaha, ʻUiha mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Felemea Haʻapai, ʻUtulau, pea Tongatapu, Soane Lilotahi. ʻI he Form 6A, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Kaloni Kakala Havili. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku maʻu ia ki ʻInitonesia, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sinalei Egbert. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Matahau Tongatapu, ʻe Meleʻufi Pōfaiva, pea ko e pale ko ia mo hono cash prize, ko e foaki ia ʻe Pātele Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku maʻu ia ki Tafahi Niuatoputapu, Fakakai Haʻapai, pea mo Maʻufanga Tongatapu, ʻe Caroline Hau. ʻUluaki ʻi he lēsoni fakapilitānia, ʻoku ʻi ai e māhanga ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki ʻInitonesia, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sinalei Egbert. Pea mo Henele Vaka Junior Kolo ki Tokomololo, Matahau mo ʻUngaʻone ʻOua. Lēsoni fika. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ia ki ʻInitonesia, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sinalei Egbert. ʻUluaki ʻi he fika ki he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tokomololo, Matahau mo ʻUngaʻone ʻOua, ʻe Henele Vaka Junior Kolo. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei he kalasi ko eni, ʻoku toe maʻu pē ia ki Tokomololo, Matahau mo ʻUngaʻone ʻOua, ʻe Heneleva kia Junior Kolo. Ko e Form 6R, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Lolesio Sailosi. Lēsoni fakalotu. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Tefisi Vavaʻu, Veitongo, Matahau Tongatapu, ʻe Manuevaha Lemeki. ʻUluaki e lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Angahā ʻEua, Kolofoʻou mo Maʻufanga, ʻe Fīnau Falelala Takai, pea ko e pale ko ia mo hono cash prize, ko e foaki ʻe Pātele Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻoku ʻave ki Houma ʻĒsia, Niuafoʻou, ʻe ʻIlaise Kahoa Koula Kioa, kātaki ko e māhanga ʻa e pale ko eni, pea mo Losaleni Faʻalupe ʻApifoʻou ʻAhomana ʻo Houma Tongatapu. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, ʻave ia ki Angahā ʻEua, Kolofoʻou pea mo Maʻufanga, ʻe Fīnau Falelala Takai. Lēsoni fika. Ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Angahā ʻEua, Kolofoʻou pea mo Maʻufanga, ʻe Fīnau Falelala Takai. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ʻe Filomina Monia ʻo Haʻakame. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Tefisi Vavaʻu, Veitongo, Matahau Tongatapu, ʻe Manuevaha Lemeki. Ko e Form 6I, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Master David Nangata. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Longoteme, ʻe Latai Finehika Veatufunga. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Halaleva, Maʻufanga mo Niuafoʻou, ʻe Malia ʻAlakoka Fakaongo, pea ko e pale ko ia mo hono cash prize, ko e foaki ia ʻe Pātele Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia, ko e ua ʻi he kalasi ko eni ʻoku māhanga ia, pea ʻoku ʻave ia ki Longoteme, ʻe Latai Finehika Veatufunga, pea mo Malia ʻAlakoka Fakaongo ʻo Halaleva, Maʻufanga, Niuafoʻou. ʻUluaki ʻi he lea fakapilitānia he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe ʻAtalkisa Cheeseman ʻOhi. Lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni fika, ʻave ki Fakakai, Haʻano, ʻOʻua, Fotuhaʻa, Haʻapai, ʻe Viliami Hopoate Helotu Fainu. ʻUluaki e lēsoni fika, ʻave ki Maʻufanga, ʻe ʻAtalkisa Cheeseman ʻOhi. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Tofoa, ʻĒsia ʻEua, ʻe Lesieli Tonga. Form 6S, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Tuiaki Lātū. ʻUluaki e lēsoni, kātaki. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Longoteme, Lapaha mo Halaleva, ʻe Makalita V. ʻUvea Lama. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, ʻave ia ki Kolovai, Teʻekiu Tongatapu, ʻe Mele Toetuʻu Selupe, pea ko e pale ko eni ko e foaki ia ʻe Pātele Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia. Ua ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Fasi-moe-Afe ʻAtungī, ʻe ʻAna Kaloniahi Falahola. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Kolofoʻou, Niuafoʻou, Kolofoʻou Tongatapu, ʻe Sophia Destiny Leua. Lēsoni fika, ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Longoteme, Lapaha pea mo Halaleva, ʻe Makalita V. ʻUvea Lama. ʻUluaki he lēsoni fika, ʻoku ʻave ki Kolovai, ʻAnanā, ʻUtulau, Mataika Vavaʻu, ʻe ʻAiline ʻOliva Langoia. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei he kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ki Niuatoputapu pea mo Tofoa, ʻe Soane Oscar Huhane. Ko e kalasi fakaʻosi he lēvolo ko eni ko e Form 6T, pea ʻoku tokangaʻi ia ʻe Taufateau Halaholo. Ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻave ki Tuanekivale Vavaʻu, Niutōua, Haveluloto, Tongatapu, ʻe John Chester Tukutukunga. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Hihifo, Niuatoputapu, Kolomotuʻa, Tongataʻeapa, Pahu Tongatapu, ʻe Dorothy Amanda Folau Moetuʻi, pea ko e pale ko ia, foaki mo hono cash prize, ko e ʻofa ia ʻa Pātele Lutoviko ʻOlie. Lēsoni lea fakapilitānia. Ko e ua, ʻave ki Halaleva pea mo Maʻufanga, ʻe Losa Taufoʻou Mahoni. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, maʻu ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Paul Halakitaua Mafileʻoselui. Lēsoni fika. Ua ʻi he lēsoni fika, ʻoku ʻave ia ki ʻUtulau Tongatapu, ʻe Lusia Silivia Fifita Leaʻaetoa. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Tuanekivale Vavaʻu, Niutōua, Haveluloto, Tongatapu, ʻe John Chester Tukutukunga. Pea ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he kalasi ko eni, maʻu ia ki Halaleva pea mo Maʻufanga Tongatapu, ʻe Losa Taufoʻou Mahoni. Te tau hoko atu leva ki hono maʻu fakalēvolo ʻo e ngaahi lēsoni. Lēsoni fakalotu, ua ʻi he lēsoni fakalotu, ʻoku ʻave ia ki Angahā, ʻEua, Kolofoʻou, Maʻufanga, ʻe Fīnau Falelala Tākai. ʻUluaki he lēsoni fakalotu, maʻu ia ki Pangaimotu Vavaʻu, Fotuhaʻa Haʻapai, pea mo Pea Tongatapu, ʻe Vikena Makahili, pea ko e pale ko eni, ʻoku ʻiloa ia ko e ʻEpikopō ʻOlepio Memorial Awards, ko e foaki ia ʻe ʻEtuate Sakalia, mo hono cash prize paʻanga ʻe 500, pehē foki e scholarship totongi ako ki he 2023 ʻi ʻApifoʻou ni, pea mo e cash prize paʻanga 100 mei he fāmili Lalokāsia Hivaoa. Ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Hihifo, Niuatoputapu, Kolomotuʻa, Tongataʻeapa, Pahu Tongatapu, Dorothy Amenda Folaumoetuʻi. Lēsoni lea fakapilitānia. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe ʻAtalisa Cheeseman Ohi. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea faka-Pilitānia, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino, pea ko e pale ko eni ko e foaki ia ʻe ʻAivi Siale, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Fātumu, ʻe Maria Avery ʻAsopesio Mafi. Lēsoni fika. Ua ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki ʻĒsia ʻEua, Houmakelikao pea mo Maʻufanga, ʻe Mele Tautalakolo. ʻUluaki ʻi he lēsoni fika, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha pea mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino, ko e cash prize paʻanga ʻe 200, mei he hala Fātima 8796, ko e fakamanatu ʻo ʻAsaeli Ras. Ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Maʻufanga, Mangia Vavaʻu, Christopher Junior Ali. Ko e lēsoni biology. Ko e ua, maʻu ia ki Indonesia, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sinalei Egbert. ʻUluaki he lēsoni biology, ʻave ki Navutoka, Longoteme pea mo Maʻufanga, ʻe Seini Vatea Lovely Shanley Manumuʻa, pea ko e pale ko eni ko e foaki ʻe ʻAivi Siale, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Lēsoni chemistry. Ko e ua, ʻave ki Tofoa, ʻe Paul Hark. ʻUluaki he lēsoni chemistry, maʻu ia ki Indonesia, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sinalei Egbert. Ko e ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ki Hihifo Niuatoputapu, Haʻatoʻu Folaha Kolofoʻou Houmakelikao, Sebastian Shintonga. Lēsoni physics. Ko e ua, maʻu ia ki Tofoa, ʻe Paul Hark. ʻUluaki he lēsoni ko eni, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha pea mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino. Ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻave ki Maʻufanga, Mangia Vavaʻu, Christopher Junior Ali. Lēsoni lea faka-Tonga. Ua ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, ʻave ki Angahā ʻEua, Kolofoʻou Maʻufanga, ʻe Finau Falelala Takai. ʻUluaki ʻi he lēsoni lea faka-Tonga, maʻu ia ki Matahau Tongatapu, ʻe Meleʻufi Pōfaiva. Tokotaha ako fakalakalaka he lēsoni ko eni, ʻave ia ki Pātangata, ʻe Laventa Mafi Manase. Lēsoni Tonga mo e anga fakafonua. Ua ʻi he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, ʻoku maʻu ia ki Fasi-moe-Afi, ʻe Moʻui Hekelesi Kivalu. ʻUluaki ʻi he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, ʻoku maʻu ia ki Haveluloto, ʻe Siaosi Filiai Kaitapu. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ia ki Koulo, ʻOʻua, Lofanga Haʻapai, ʻe Tēvita Siope Heitonga. ʻI he lēsoni accounting. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Neiafu Tahi Vavaʻu, Siesia Maʻufanga Tongatapu, ʻe ʻAnasina Lopeti. ʻUluaki he lēsoni accounting, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino, pea ko e pale ko eni, ko e foaki ia ʻe ʻAivi Siale, ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Tokotaha ako fakalakalaka e lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe Kafoʻatu Likuʻalofa Sikalu. Lēsoni Economics. Ua he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ia ki Neiafutahi, Vavaʻu, Siesia, Maʻufanga, Tongatapu, ʻe ʻAnasina Lopeti. ʻUluaki ʻi he lēsoni Economics, maʻu ia ki Lapaha, ʻUiha pea mo Tofoa, ʻe William Telefoni Lutui ʻOkusitino, pea ko e pale ko eni ko e cash prize paʻanga ʻe 100, ko e foaki ia ʻe ʻAivi Siale. Tokotaha ako fakalakalaka e lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Halaleva pea mo Maʻufanga, Tongatapu, ʻe Losa Taufoʻou Mahoni. Lēsoni komipiuta. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe Adalkisha Chisman Ohi. ʻUluaki he lēsoni komipiuta, ʻoku maʻu ia ki Tuʻanekivale Vavaʻu, Niutōua, Haveluloto, Tongatapu, ʻe John Chester Tukutukunga. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Felemea, Haʻapai, ʻUtulau, pea Tongatapu, ʻe Soane Lilotahi. Ko e lēsoni siokālafi. Ua ʻi he lēsoni siokālafi, ʻoku ʻave ia ki Tefisi, Vavaʻu, Veitongo, Matahau, Tongatapu, ʻe Manuevaha Lemeki. ʻUluaki he lēsoni siokālafi, maʻu ia ki Halaleva, Maʻufanga pea mo Niuafoʻou, ʻe Malia ʻAlakoka Fakaongo, ko e cash prize paʻanga ʻe 200 meia ʻAna Malia Folaumoeloa Tupou, ko e tax ʻo e 1994, pea mo Nikola Tupou, ko e tax ʻo e 2019. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Houma ʻĒsia pea mo Niuafoʻou, ʻe ʻIlaise Kahoa Koula Kioa. Lēsoni hisitōlia. Ua ʻi he lēsoni hisitōlia, maʻu ia ki Angahā ʻEua, Kolofoʻou pea mo Maʻufanga, ʻe Fīnau Falelala Takai. ʻUluaki he lēsoni hisitōlia, ʻave ki Halaleva, Maʻufanga pea mo Niuafoʻou, ʻe Malia ʻAlakoka Fakaongo. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga pea mo Fangaloto, ʻe Frederica Havea. Lēsoni mūsika. Ua ʻi he lēsoni mūsika, ʻave ia ki Tuʻanekivale, ʻUtungake, Falaleu, Lotofoa, Haʻapai, kia Fanga Hosea Heilonomi ʻOneʻone. ʻUluaki he lēsoni mūsika, maʻu ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, pea Haʻateiho, Tongatapu, ʻOkusitino Sione ʻOlie. Tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻave ki Haʻatoʻu, Haʻapai, Fasi-moe-Afi, ʻe Christian Iketau. Ko e lēsoni ngoue, ko e ua, maʻu ia ki Tafahi, Niuatoputapu, Fakakai Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, ʻe Caroline Hau. ʻUluaki ki he lēsoni Agricultural Science, ʻAveiki Navutoka, Longoteme pea mo Maʻufanga, ʻe Seini Vātea Lovely Shanley Manumuʻa. Ko e tokotaha ako fakalakalaka ki he lēsoni ko eni, ʻoku maʻu ia ki Fasi-moe-Afi, ʻe Lovely Elizabeth Lauaki. Lēsoni Design Technology, ka ko e vaʻa Home Economics. Ko e ua, maʻu ia ki Houma, ʻe Tuʻanekinoa Fakavā. Ko e ʻuluaki ʻi he Design Technology ʻi he Home Economics, ʻave ia ki Falaleu Vavaʻu, Tufuvai, ʻEua Fangaloto Tongatapu, ʻe ʻAinise Helepiko. Pea ko e pale ko eni ko e cash prize paʻanga ʻe 200, mei he Huelo Koula ʻo e Lalo Kāsia Ex-Students Tonga Chapter. Tokotaha ako fakalakalaka ʻi he Design Technology Home Economics, maʻu ia ki Hofoa, Haʻavakatolo, ʻe Mariah Melenaite Pauʻuvale. Design Technology he Industrial Arts. Ko e ua, maʻu ia ki Maʻufanga, pea mo Houmakelikao, ʻe Pātelesio Fotuʻaika Pale. ʻUluaki ʻi he lēsoni Design Technology Industrial Arts, ʻave ia ki Pētani, ʻEua, Folaha, Maʻufanga pea mo Houma, ʻe ʻIsileli Lusio Mafi. ʻEiki ʻEpikopō, ko e lava e konga ʻuluaki ʻo e lēvolo ono. Fakamālō atu Toketā Siua Halavatau, ʻoku angalelei kae fakahounga ʻa e foaki ʻo e pale ki he lēvolo ono. ʻEiki Katinali, kae ʻumaʻā e kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, tau tuku ange muʻa e faingamālie ko eni ki he kau kuaea leʻo mālie ko eni, Uilou ʻo e Hala Fātima, ke nau toe ʻoatu muʻa ha kiʻi. Ko e fasi ko eni te nau ʻoatu ko e faʻu ia ʻa Sē Sofele Kakala, ʻoku ʻiloa ko e Fale Alea. Fakamālō lahi atu Sipinoti pea mo Sitani, hoʻomou toe fakamoʻui mai e ngaahi hiva ko eni, ʻomi mei he kau hiva Sangata Soane he taimi ko ē, tau toe ongona ia he ʻaho ni. Mālō. Fakamālō lahi atu Sipinoti Moimoi kau māsitani mo e fānau. Hiva mālie kuo ʻomai, toe fakamanatu mai ʻa e ngaahi leʻo ʻe 60. Fale Alea ʻo Tonga, fatu ia ʻa Sēsō Felekakala. Feʻao mo e lotu, fakaʻapaʻapa lahi atu, kae tuku pē muʻa ke u fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki Katinali ke ne meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēvolo mo e ngaahi pale makehe. Pehē ki he tangataʻeiki puleako ke ne fakahoko atu ʻa kinautolu kuo nau ikuna ʻa e ngaahi pale ko eni. Kātaki ʻo talitali mai, tangataʻeiki Katinali. Fakataha mo ia, ʻEiki Katinali, tuku pē muʻa ke ke toe fakafofongaʻi mai ʻa e tangataʻeiki ko Loka Mafi Senior, ko e tukukimuʻa ia ʻo Sātu Soane ʻi he 1947. Mālō ʻaupito. Nautolu eni kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēvolo, ʻi level 1, in third place. Cash prize $100 mei he Frank Enterprises Limited. Foaki ia ki Hihifo Niuatoputapu, Haveluloto Tongatapu, ʻuluaki ʻi he Tongan language, 90.8 pēseti. Ua ʻi he music, 63.2 ʻa e pēseti, pea ua ʻi he Tongan Society and Culture, 88.6. Marist Kalapando Maluana. Second overall, kau tuʻukimuʻa ʻi he level 1. First in religion, 95.2. First in English, 88.4. First in science, 65.4. Foaki ia ki Falaleu, Vavaʻu, Tufuvai, ʻEua, Fangaloto, Tongatapu, Lavinia Halakiʻumata Helepiko. Pea ko e tuʻukimuʻa fakakātoa ki he level 1, cash prize, ex-students of 1998, ipu, pea mo e paʻanga ʻe 300 pē mei he Frank Enterprise. ʻUluaki he saienisi, 68 pēseti, ʻuluaki he Tongan Society and Culture, 90.4, ua ʻi he Tongan Language, 89.2, ua ʻi he English, 87.8, ua ʻi he Religion, 95%. Ki Faleloa, Fotua, Haʻapai, Vainī, Pea, Tongatapu, ʻIunisi Vaikoloa he lotu ʻUlakai. Toki pasipasiʻi mai e kau tuʻukimuʻa he level 1. Level 2, in third place. First in religion, 89.5 percent. Third in music, 65 percent. Foaki ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Matafonua, Fatai, Tongatapu, Mele Lose Fisipuna. In second place, ʻuluaki ʻi he fika, 80.7, ʻuluaki he music, 90.2, ua ʻi he Tongan language, peseti ʻe 80. Foaki ia ki Feletoa, Vavaʻu, Toloa, Maʻufanga, Tongatapu, John Paul Penetito Francis Tausinga. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he level 2. First in Science, 65.4. First Tongan Society and Culture, 78.8. First Tongan Language, 87.4. Maʻufanga, Afā, Tongatapu, Tapaita Sola ki Selusalema Kama. Level 3, in third place, ʻuluaki he Tongan Societies, 83.2 e peseti. Ua Economics, peseti ʻe 73. Ua ʻi he Mathematics, peseti ʻe 64.6. Cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Frank Enterprise. Foaki ia ki Vaipoa, Niuatoputapu, Angahaʻeua, Maʻufanga, Jayden Vahafolau ʻInoke Tatafu. In second place, first, Geography, peseti ʻe 70.8. First, Agricultural Science, peseti ʻe 82.4. Cash prize paʻanga ʻe 200 mei he Frank Enterprise Limited. Foaki ia ki Suva, Fiji, Matahau, Haʻateiho, Pea, Tongatapu, Joshua Hamani. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo 3, outstanding in level 3. First Religion, 86.6. First English, peseti ʻe 92.4. First Mathematics, peseti ʻe 75.6. First Science, 78.4. First Accounting, peseti ʻe 88.2. First Economics, peseti ʻe 92.4. Second Tongan Societies, foaki ia paʻanga ʻe 100 mei he AFC Students Class of 1998, cash prize paʻanga ʻe 300 mei he Frank Enterprise, Fanganonu, Haʻatoʻu, Haʻapai, Folaha, Longoteme, Fongoloa, Fasi-moe-Afi. Foaki ia kia Lika Moana, Pasipī, Sālesi Kautoke. Kiʻi pasipasi mai ʻa e level 3. Level 4, in third place, ʻuluaki ʻi he Tongan Societies, peseti ʻe 84.6. ʻUluaki ʻi he Economics, peseti ʻe 90.4. Ua ʻi he Accounting, peseti ʻe 79. Cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Frank Enterprise Limited. Foaki ia ki Leimātuʻa, Vavaʻu, Pea, Haʻateiho, Tongatapu, Malia Makeleta ʻAlakoka ʻOlie. In second place, ʻuluaki ʻi he Religion, 91.8 peseti. ʻUluaki ʻi he IT Computer, peseti ʻe 90.4. ʻUluaki ʻi he History, peseti ʻe 79.8. Cash prize paʻanga ʻe 200 mei he Frank Enterprise. Foaki ia ki Houma, Tongatapu, Lofanga, Haʻapai, Toa, Femaeaki Fanua. Tuʻukimuʻa ʻi he level 4, cash prize paʻanga ʻe 100, AFC Students, 1998, cash prize 300 mo e ipu mei he Frank Enterprise. ʻUluaki ʻi he fika, peseti ʻe 78.8. ʻUluaki he saienisi, peseti ʻe 83.8. ʻUluaki he accounting, peseti ʻe 87.4. Ua ʻi he Tongan Studies, peseti ʻe 79.2. Ua ʻi he Economics, peseti ʻe 85.6. Foaki ia ki Longoteme, Kolovai, Lofanga, Haʻapai, Folaha, Tongatapu, ʻAmelia Melinda Vaihū. Kiʻi pasipasi mai kau tuʻukimuʻa he level 4. Level 5, in third place, cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Frank Enterprise Limited. ʻUluaki ʻi he Geography peseti ʻe 94.4. ʻUluaki he History peseti ʻe 74. Foaki ia ki Haʻateiho Homa Kelikao Tongatapu Lātū Maile. ʻOku kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi ke ngali ʻoku tau kei ʻāʻā. In second place, cash prize $200 mei he Frank Enterprise. ʻUluaki ʻi he English, 82.6 peseti. ʻUluaki he Saienisi, peseti ʻe 56.8. ʻUluaki he Accounting, peseti ʻe 84.8. ʻUluaki he Biology, peseti ʻe 71.4. Foaki ia ki Maʻufanga Pelehake Lapaha, Lieta ʻAivi Brigitte Siale. Pea ko e fakafofonga ena, kuo folau atu e fāmili ia ki Brisbane. Tuʻukimuʻa ʻi he level 5. Cash prize paʻanga ʻe 100, AFC Ex-Students Class of 1998. Cash prize paʻanga ʻe 300 pea mo e ipu mei he Frank Enterprise. ʻUluaki ʻi he Religion, peseti ʻe 87.2. ʻUluaki he lēsoni lea faka-Tonga, peseti ʻe 87.8. ʻUluaki Economics, peseti ʻe 84. ʻUluaki he ICT Computing, peseti ʻe 85.8. ʻUluaki lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, peseti ʻe 86. Foaki ia ki Pangaimotu Vavaʻu, Pangai Haʻapai, ʻAmaile Tongatapu, Sōkimi Junior ʻIlaina Ngaluloa. Ko e kiʻi pasipasi mai kau tuʻukimuʻa ʻi he level 5. ʻEiki ʻEpikopō, kau fakalāngilangi, ladies and gentlemen, this is the moment we've been waiting for. Ko e level eni ʻoku fakatefito ai e kau tuʻukimuʻa taha ki he taʻu, ʻe foaki ki ai e title ko e Dux ʻo e Kolisi ki he 2022. Second runner up, foaki ai e paʻanga ʻe 400, ko e manatu ʻofa ia ki he ongo mātuʻa ko ʻAkosita pea mo Māsia Vahe mei he fāmili Vahe. ʻUluaki he History, peseti ʻe 83.4. ʻUluaki he Geography, peseti ʻe 83.4. Foaki ia ki Halaleva Maʻufanga Niuafoʻou, Malia ʻAlakoka Fakaongo. First runner up, pe ko e ua ki he Dux. Paʻanga ʻe 600, ko e fakamanatu ai pē ongo mātuʻa, ʻAkosita mo Māsia Vahe, pea mei he fāmili Vahe. ʻUluaki Agricultural Science, peseti ʻe 86.4. ʻUluaki he Biology, peseti ʻe 42.8. Tolu ʻi he Chemistry, peseti ʻe 29.6, pea mo English, peseti ʻe 72. Seini Vatea Lovely Shanley Manumuʻa. Ko e tokotaha tuʻukimuʻa ki he taʻu ni, ne maʻu e ngaahi pale ko eni, paʻanga ʻe 1000 mei he toʻu ako 8185 Aotearoa, Australia, USA, Tonga, paʻanga ʻe 1000, kiʻi ʻoleva hifo kātaki, excuse me, kiʻi tatali hifo ka leva ke ui, ke fakamahuʻingaʻi e kau nautolu ʻoku nau sponsor, kātaki. Toe paʻanga ʻe 1000, fakamanatu ai pē mei he ongo mātuʻa fāmili Vahe, ʻAkosita pea mo Māsia Vahe. Toe paʻanga ʻe 200 mei he AFC Ex-Students Class of 1998. Foaki pea mo e scholarship totongi ako Form 7 ʻi ʻAhofoʻou, Toketā Sāteki Tuʻitavake, paʻanga ʻe 1000. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e uitou Kalisi, ʻoku ou kole pē muʻa ke ke ʻeiki pē ka ke meʻa mai ʻo tuʻu fakataha pē ʻi muʻa hē ke fakalangilangi ʻa e foaki. Ko e taʻu eni ʻe 10 ʻa e foaki he fāmili ko eni ʻa e scholarship paʻanga ʻe 1000. Kiʻi tokoni atu ʻa Kalisi ke meʻa mai. Ko e fakaʻosi he taʻu ni, taʻu ʻe 10, nau foaki mai paʻanga ʻe 1000, pasipasi ange muʻa ʻa Kalisi Tuʻitavake. Tuʻu ki muʻa ki he ako 2022. ʻUluaki he ʻIngilisi, peseti ʻe 87.8. ʻUluaki he fika, peseti 75.8. ʻUluaki he accounting, peseti 70.2. ʻUluaki he economics, peseti 92.6. ʻUluaki he physics, peseti 59.6. ʻAve ia ki Lapaha, ʻapi ko Angatonu, ʻUiha Haʻapai, Mapuhoia Tēvolo, Tofoa, ʻapi ko Namoli Maʻufanga, ʻapi ko Makamaka Haʻateiho, ʻapi ko Lilo Tafaʻanga Veitongo, William Telefoni Lutui ʻOkusitino. Mālō, fakamālō lahi atu, Tangataʻeiki, ʻEiki ʻEpikopō, Katinali Mafi. Ko e tuʻukimuʻa ia ʻo e Sagatoale ʻo e 1979. Fakataha mo ia ʻene fakafofongaʻi mai, Loka Mafi Senior, ko e tuʻukimuʻa ʻo Sagatoale ʻApifoʻou 1947. Pea pehē ki he uitou, Kalisi Tuʻitavake, ʻa e ʻofa kuo fai manava kavakava. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e talavou ko ia mei Makahokovalu, ʻOtu Muʻomuʻa, Kilikilitefua, Silapelua, Pakimoetoʻi, Hala Maumau Koula, Mapuhoia Tēvolo. Kātaki mai. Fai ha lea fakalotolahi ki he fānau. Mālō. Tulou mo e kilukilua ʻoku ʻafio ʻi loto tatau. Ko e ʻOtua, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau ʻafifio ʻi hotau haʻofanga ni. Tapu mo e Hao ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, mo e kau taki ʻo e fonua. Tapu mo Fakafanua ʻo houʻeiki. Fakatapu atu ki he Feituʻu na ʻAmenani Soane Patita Paini, Katinali Mafi, Vika Seniale, Pātele Lutoviko Fīnau, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga, kae pehē ki he kau moʻui fuakava. Fakatapu atu ki he Talēkita Ako, Soane Vahe. Fakatapu atu ki he Puleako, kau faiako, PTA, kau kolisi tutuku, mo e ngaahi kupu fekauʻaki hotau ʻapiako. Fakatapu atu kia Faiamoelotu mo Malia Leone, kau matāpule, kae pehē foki ki he fānau ako. Pea tapu mo e faʻoa ʻo Manafā. Faiamoelotu, kole muʻa ha ngofua ke fai atu hoku kiʻi fatongia, ʻa e kiʻi motuʻa tuʻa ni kuo kouna au ki ai. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻEiki, he tāfetoʻi ama ʻo malama, hoko ia ko e maama ʻo e ʻaho ko eni. Naʻa ku nofo ʻo fakakaukauloto ki heʻeku fai fononga hake ʻi ʻapiako ni. Naʻe ʻikai ko ha fononga faingofua. Kae mālō mo e kātaki siʻi kau faiako. Naʻa ku tupu hake ʻi ha kiʻi fāmili ʻoku fusimoʻomo ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ko e siʻi kātaki mo e touʻanga siʻi tamai, siʻi faʻē, ʻo lūsia ai ki taulanga. Pea ko ʻeku lea ia, mālō Sēsū. ʻE Katinali Mafi, ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālōʻia he taimi kotoa pē ʻoku ke faʻa fai ai homau talatalaifale. Naʻe hoko ia ko e ngaahi fakalotolahi ki he feinga ko eni. Mālō fau e lotu mo e hūfaki. To my fellow students, I may not have anything to share with you, but I would like to point out one thing. To reach a destination or goal, you must go through the experience of sacrifice and pain. For no pain, no gain. And I would like to thank you all for your undying help. I love you all. My beloved principal and my unforgettable teachers, how can I repay you with these honors I have today? I would be grateful. Continue keeping up good efforts from the knowledge you taught me. Thank you, thank you, and thank you. To my parents, without your sweating, supporting, and your love for me, I will not stand up from the stage. I will never forget your advice, encouragement, and guidance throughout all my life. Your deeds always motivated me to keep on moving forward. I love you, Mom and Dad, and also my sisters and brothers. I love you all. To all my relatives, friends, benefactors, and everyone who has helped me in any way, thank you so much for your kindness and generosity will never be forgotten. Last but not least, to all of our community, I thank you all, and you will always be in my heart forever. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Love you all, and thank you so much. Tuʻa ʻofa atu, Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi Williams ʻOkusitino ki he lea fakalotolahi mo e lea fakamālō, lea māfana kuo ke feia. ʻIkai ke toe fakalōloa, feʻao mo e lotu, fakaafeʻi heni e tangataʻeiki Katinali Soane Patita Katinali Mafi, meʻa mai ʻo fai ha fakatuku ʻetau ouau foaki pale ʻo e ʻaho ni, hoko atu ai pē mo ʻetau tāpuaki. Mālō ʻaupito. Talitali mai, tangataʻeiki Katinali. Kole ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu kuo aofaki. Kamataʻanga e malali fakafiefia e ʻaho ko eni. ʻAtā moʻoku ʻa e fakamulituku. Kātoanga ka ko ʻetau kaungā fakamoʻoni ʻi he houngaʻia ʻi heʻetau fānau e ikuna ʻo e taʻu faingataʻa ko eni. Fanongo ki he lipooti fakaʻofoʻofa e puleako, ʻikai ke toe loi ia fānau kae ʻumaʻā siʻomou mātuʻa tauhi fānau. Ko e taʻu naʻe tupangi ʻaki ʻa e fuʻu faingataʻa kāfakafa ʻi hotau fonua ni. ʻOku moʻoni ʻa e lea ʻa e tax, ko e tuʻukimuʻa, ko e foomu ono naʻa tau lūsia pē ki taulanga. ʻE fakaʻamu pē ke fakanounou, māfana e ʻea, lava eni e meimei ko e houa ʻe 5. Kae fēfē, ʻoku pehē fau fānau mou mahuʻinga. E feinga e puleako, Pātele Kuasimanu, siʻi kau faiako e Kolisi ko ʻApifoʻou, ke fai ʻenau lelei taha ʻo tutui mai ʻi he kaukau peau e moʻunga afi. Naʻe lelea ai ʻa e loto e Tonga ʻi he taʻu kuo ʻamanaki ke maliu atu ka heʻikai ngalo ia he manatu. 2022, tāpalasia, faingataʻaʻia ai ʻa e foʻi piliote. Pātele Kuasi, fakafofonga pē ʻo e fakamālō. Laveʻi e lipooti naʻe toki kamata pē ako ʻi Mē. ʻO fai ai e tulitulifua ki he ngaahi fiemaʻu ʻa e puleʻanga, ʻa e Potungāue Moʻui, kae ʻumaʻā e Potungāue Ako ʻa e puleʻanga, pea pehē ki heʻetau ʻōfisi ako mei Toutaimana. Fakamālō ʻa e fataki mai, lea mahuʻinga ia ʻoku fanongo ki ai. Tokotaha ko e tumutumu e feinga ako e foomu ono, ko e fononga. Mālō e tataki ʻa e fononga, tau fonua. Neongo ʻoku kei toe e ngaahi sivi, ka ʻoku ou tuʻu ke fakafofonga e fakamālō. Fanongo ki he ngaahi tafaʻaki mahuʻinga, ko e konga e loto toʻa, ʻoku kei kilala pē ʻa e taʻu faingataʻa ni. Fakafiefia ai ki he motuʻa ni. Tō manioke ʻikai ke ngalo ʻiate au. Ka ko e feinga pē ʻa ʻapiako ke malava pē ʻiate ia. Neongo e masiva, kakapa e loto e siasi. Fakafetaʻi pē ki he puleʻanga, ʻi ai e tokoni ki he ngaahi akoʻanga e fungavaka e lotu. ʻIkai ke ngalo, vakai hifo ki hoʻo update mo e viva ʻapi foʻou ʻi hoʻo vahevahe fakauike ki he fāmili ʻo e ako lolotonga kae ʻumaʻā ʻa e ako tutuku. ʻO moʻui ʻuta, ko e konga ia hoʻo ongoongo. ʻE au foaki ai ʻi heʻetau felotoi, Ke ʻave ʻa e koniteina manioke, tapu mo houʻeiki, koeʻuhi ko e faingataʻa naʻe hoko ki hotau kakai ne hoko tonu ki ai ʻi Tokelau. Fakamāfana ʻeku fanongo ki he kei tapa mai e kolisi tutuku. Nau kau mai ai e ngaahi sponsor, scholarship. Fakafiefia ia. Pea ke ongo atu e fakamālō tuʻa ni, ʻe ope, kau kolisi tutuku, mālō e tapa mai, ngaahi projects kuo fanongo ki ai, mo e kau volunteers, nau kei ala mai ʻo fengāueʻaki mo e kau faiako lolotonga. Fakamāfana ia, mamata ki he fononga mai ʻanenai, vakai atu ko e taha ia ʻo e ngaahi fua ʻo e fakaʻaiʻai ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki. Tīmote Solo, kiʻi saliote, mālō e ako. Takimuʻa, ko e kau disability master. Slipknot, mālō e ako. Fakaʻamu ia ke toe ʻave ʻa e kau faiako, lay people, ke teuʻi, he ʻoku vivili ʻa e fiemaʻu ʻo akonekina ʻetau fānau. Ko e sīnoti lahi ko eni ʻa e siasi, mālō hoʻomou lotu, tāpuekina ʻa e hūfaki ʻo e kiʻi brochure pe ko e kiʻi flip, ʻo e lotu ko hono hūfekina ʻetau sīnoti. ʻO hanga ʻe he fakatamaki fakanatula ʻo taʻofi ia naʻe ʻikai lava he taʻu ni. Ka ʻikai tūkai, fuʻu mahuʻinga vivili ʻa e ako ʻi he fofonga ʻo e siasi, ka te tau sīnoti leva ʻi Maʻasi. Ko e fakaʻamu ia ke hoko fakataha ko ia, fakamāʻopoʻopo. Ko e hā ha toe faʻahinga saupulu, ko e hā ha ngaahi toe tafaʻaki ke fai e tokanga ki ai ʻi he hoko atu ʻa e fononga. Ka ʻoku ou tui fakapapau ko e laumālie lelei. Fanongo ki he lipooti, lea mahuʻinga ʻi he ʻaho ni, resilient. Mahalo ko hono faka-Tonga, ko e kei malava ke matuʻuaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē lēsoni ʻapifoʻou, kae ʻumaʻā pē ki Tonga, neongo e fakatamaki naʻe hoko he taʻu ko eni. Ka ʻoku kei akoʻi pē kitautolu. ʻIkai ngata pē ko e ako ʻi fale ako, toe hanga pē ʻe he moʻui ʻo fakamanatu mai ko e fuʻu akoʻanga lahi ia. ʻAtua fale ako, tapu mo houʻeiki. Moutolu fakamamata ki he kiʻi polokalama, fai e fakahohaʻa ʻa e tokoua ʻoku fakalea. Ko e polokalama ki he moʻui lelei ʻa e ʻatamai mo e kau faingataʻaʻia. ʻOku ʻaluʻalu atu pē kiʻi polokalama mo hono mahuʻinga. Kuo hā mai ʻa e mamafa ʻo e faʻai ʻo e vahevaheʻaki ʻa e ongo mātuʻa ko eni, mahalo naʻa kei hā ʻo taʻetolongi ʻa Feituʻu. Ko e talanoa ki he ako ʻi he moʻui. Pea fehuʻi mai e tokotaha ʻi he taha e ongo fai polokalama, ko e hā e ako he moʻui? Pea feinga e tokoua ko eni ke fakamatala. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ia te u fakaʻosi ki ai fānau. Ko e ako he moʻui, ko e fuʻu akoʻanga ia, ko e fuʻu malaʻe ia, ʻoku ope atu ia mei fale ako. Faʻu pē kau papālangi, ko e ako ko eni kuo fakaʻosi he ʻaho ni, it's the end of the formal education. ʻA e fai fale ako, ʻa e ʻuhinga ki ai e ngaahi lepitopu, ʻa e ʻuhinga ki ai ʻa e palaki poe, ʻa e ʻuhinga ki ai ke hiki tō e palofesinale ange e kau faiako. Ko e konga mahuʻinga pē ia ʻe taha. Ko e ako ʻi he moʻui, ko e ako ia ki he toenga ʻo e aʻusia. Pea ko e foʻi lea ʻoku mahuʻinga naʻe tāpuekina, ko ʻetau fononga. Ko e ako ia lolotonga pē ʻa e fai fononga ʻi he moʻui. ʻI he moʻui ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fehālaaki, ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi pole. ʻOku hoko pē ngaahi pole mo e fehālaaki ʻa e konga ko ē moʻui, ko e akoʻanga lahi ia. ʻI he lea ʻa e kau papālangi, we learn much more than making mistakes. And that's when we become resilient. Because the mistake had hopefully empowered us to learn from it and empower us to move forward with more courage, more clarity, more resilient. Fānau, ko e ʻuhinga ia ʻeku kiʻi afe ki he konga ko ia. Ka tautefito kau Form 7, fakaʻofa ki siʻenau kiʻi vanavanaiki, ko e ngalu tuku ē. Ko e kiʻi pōpoaki fakaʻosi ia tautefito kia kimoutolu, kuo mou ʻosi ē mei hotau kolisi ʻofeina ko ʻApifoʻou. Pea ko e kau Form 6 mo e toenga siʻi kau kei fononga hake. Ko e fāmū ia. Ko ʻetau teu tangata, teu fefine, ʻi he fofonga ʻo e siasi, ʻoku hanga ia ki he kakato ʻo e moʻui, ʻikai ko e fakakonga. Pea ko hono ʻai mahino, kapau ko ʻetau ʻakatēmika ʻataʻatā pē, fakafetaʻi kuo tau fakahikihiki e tax. Tau feinga pē ki he lelei taha. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni fānau, moutolu ko ē naʻe ʻikai ke maʻu siʻamou kiʻi pale, pe naʻe ʻi ai pē hoʻomou kiʻi pale. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga leva eni ia mou second level pe third level. In the eyes of God and in the eyes of the church, we are all equal. It's all about running your own lane the best you can. This academic side is just one aspect. Ki he siasi, ko e kakato, ʻoku toe ia ʻi he fonongaʻanga. Form 7, kuo mou hoko atu ki he moʻui, kuo mou hū ia ki he akoʻanga ko ē ʻoku ou talanoa ki ai fika ua. Heʻikai ke monita moutolu ia, heʻikai toe ʻi ai ʻa Pātele ʻEkuasi ia, mo e kau tāupoʻou. You are on your own, floating your new journey. Hopefully, what you have learned in this school, ʻApifoʻou, te mou kukukuku ia, he ʻoku kei hoko atu pē ʻa e fononga. Ko ʻemau talamonū ia, pea ko ʻemau fakaʻamu ia. ʻOku ʻi ai e foʻi lea, tāpuekina e malaʻe ko e kau star. Pau te tau talanoa ki he lelei taha, e tafaʻaki fakamatelie pe tuʻasino nai. Ko e kakai ko ē ʻoku ui ko e kau star, ʻa ē ʻoku nau ʻi Hollywood. ʻOku ʻi ai e makasini ʻoku taitolo pē, "Where are they now?" Fakatonga, ko fē ia e kau star? He ʻoku muimuiʻi foki ia he ongoongo, he ngaahi makasini. Pea aʻu pē ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ʻoku nau tauʻatāina to be their true selves. They keep on pretending and conforming, measuring up ki heʻenau foʻi kolōlia, ko ʻenau moments of glory, pe ko ʻenau lue he kāpeti kulokula, pe ko ʻenau star ʻo nau tuʻumālie. ʻO hangē ko e fuʻu industry lahi ko ē ʻaho ni, ko e sipoti. Tuʻumālie milionea e kau sipoti. ʻOku sai pē ia ʻoku ʻikai ko ha loto kovi eni ʻatautolu ko ē masiva ange. Ka ʻoku hanga he kiʻi talanoa tuʻa ʻoku ou fai, he fehuʻi ko ē, ko fē kau star he ʻaho ni. Manatuʻi foki ko e kakai eni ia, tokolahi taha, maʻu tangi nautolu ia he kolōlia e paʻanga, milionea kinautolu, ngaahi fuʻu kā, ngaahi fuʻu iote. Ke tauhi honau langilangi ʻo e ʻaho naʻe kalauni ai kinautolu. Tax, ke tuʻukimuʻa e kalasi. ʻOua naʻa ngalo ia. Ko e ʻaho ʻaonga ʻeke ʻamui, ko fē tax ko ē taʻu meʻa ko ē? ʻOku ʻi pilīsone atu he feituʻu ko ē, maʻu he drugs. ʻOku hē atu, ʻoku movete ʻene kiʻi pisinisi ko ē, ko e corrupt. Hūfanga he fakatapu. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke fakaʻamu pehē e kau graduate mei he ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi, and certainly not me. Ke fanongo, kuo mou melemo he fonongaʻanga, he taʻau e ngaahi fuʻu kaupeau, ʻoku lau he ʻaho ni ko e ngaahi fuʻu tsunami. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lave ʻi he fofonga e Siasi, ko e ako ki he kakai moʻui kakato. Moʻui lototoʻa. Fiefia pē fanongo ki he lipooti ʻa e puleako. Kau fanongo ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe, scholarship, project, ko e taila, ko e lepitopu, fakaʻofoʻofa. Kau kiʻi tangutangutu pē hangē ko e kiʻi fakaongoongo. Ko ʻenau misa ʻe fiha he uike. Ko e retreat ʻe fiha naʻe fai ʻe he kalasi ko eni graduate. ʻOku ou tui au naʻe fakahoko pē ia. But this is in the very core of the Catholic education. Te tau veipā tatau pē kitautolu mo e toenga ngaahi ako ʻi he ʻū meʻa ʻoku fakalau mo tau fanongo ki ai. Ko e meʻa ʻe kehenga ai ʻa e ako Katolika mo ʻene fakaʻamu ke kakato, ko e tanumaki ʻa e tui, ʻa ē ko e uho ia ʻo e resilient. ʻOku talanoaʻi e resilient ʻa e Tonga he pā e moʻunga afi. Talaloto e kakai ʻo Fonoi, kakai ʻo Mango, kakai ʻo ʻAtatā. Tuʻu moʻunga pē kalangaekina lotu mo e tui Kalisitiane. Ko e fakaʻamu, pukepuke pea ʻikai ngata pukepuke, ʻai ke toe loloto ange. He ka ʻikai, ko hai te ne ʻilo e fonongaʻanga ʻa e haʻa tangata mo e Siasi ʻi he uhouhonga e ngaahi finomena foʻou e ʻaho ni. Tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, hūfanga he fakatapu, tau fānau, tau ʻai maʻa pē. ʻAi angatonu, fakatōtama. Ko e ngaahi fuʻu tsunami ia ʻe fehuʻia e teu tangata ʻo e kahaʻu. Te tau lele ʻo ka ongo mai ʻa e ngaahi nota ko ia, ʻe ʻi ai ha kau taki te nau matuʻuaki ʻo lea, ʻikai ngata he lea, fakamoʻoni atu. Kau ʻapifoʻou, ʻoku tau ui tefito ia he ʻapiako Katolika, ko e akoʻi ke ke fakamoʻoni. Fakamoʻoni ko eni he lea mo e tōʻonga moʻui. Ka kuo pau ke ʻasi he ʻātakai ʻo e ʻapiako Katolika. Kiʻi fanafana mai ʻa Toketā Peaua. Ko ʻetau fale lotu ena ʻoku kei ngeʻesi mai ko ena tuʻu. Tau talaange. Mahalo ke kiʻi tuku fuoloa ai ke mau sio. Ko e senitā mo e meʻa mahuʻinga. Neongo ʻoku fakaʻamu e tokolahi ke fai mo langa. Ka tuku te tau luelue pē. Kae lalanga e foʻi ʻātakai ke māʻopoʻopo. Kae lalanga e ʻapiako ke nau tui moʻoni ko e meʻa mahuʻinga, akoʻi e ʻulungaanga, pea fotu mai, kamata he kau faiako, kamata he kau pātele, kamata he ʻepikopō. Ko ʻetau meʻatau ko ē ʻi he fononga he māmani faingataʻa he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e lahi e laptop, ʻoku ʻikai ko e ngaahi more skills, moʻoni pē ia. Ko e meʻatau ʻi he fofonga e Siasi mei fuoloa, ko e fotu atu ʻoku tau māʻoniʻoni. Sai, te ke pehē mai leva, fuʻu tau mamaʻo ia. Fuʻu seti mamafa e māʻoniʻoni. Ko e meʻa pē ia ʻa e kau pātele mo e kau tau. Te u tala atu he ʻaho ni ʻoku hala ia. Fakaʻosi e talanoa. Teu ko eni e sīnoti ko eni ki he taʻu kahaʻu. Mau lele atu ki Haʻapai. Fonu e kāinga Katolika Haʻapai. Ko e kamata mo e hokohoko atu e tālanga, ko e hā e lau e sīnoti ki he saupulu foʻou. Naʻe ʻi ai e tokotaha fakafofonga mei he puleʻanga, ka naʻe kau he timi e kau komisioni e sīnoti. Lea māfana, ne vahevahe ʻo ne pehē, ko au, ko e fai silapa au ʻo e Potungāue Ako ʻa e puleʻanga. Ko au ki ai ʻa e tefito ko ē ʻo e seti e ngaahi sivi. Pea talanoa leva e fefine ko eni. Tokua naʻe kiʻi fakaangaʻi ia, ke fuʻu seti mamafa. ʻAi e sivi ʻo mamafa. Ki Tonga. He kulupu naʻa fai. Pea fai leva ʻene vahevahe ʻo ʻomai leva fakahoa ki he teu ʻa e Sīnoti ko eni ʻa e Taiosisi ʻo Tonga mo Niua. Pehē ʻe he tokotaha ko eni, mahuʻinga ke hiki pē pā ki ʻolunga. He ko ʻene hiki e pā ki ʻolunga, pe ko e tafaʻaki ʻakatēmika, pe ko e tafaʻaki ʻo e sipoti, pe ko e hā pē ʻa e kakato lō nima, pe ko e lō tolu, pe ko e lō fiha, ʻa e teu tangata mo e teu fefine. Ko e tēpū ke hiki e pā, toe hiki mo e tōʻonga moʻui, toe hiki e ako lotu. He ka tuku e pā ki lalo, ʻe lele ai e toenga, te tau lele mitiōka, lele ʻi lalo. Ko e kiʻi fakatātā eni ʻe taha. ʻO e mahuʻinga ko ē ʻikai ko e fale ako pē, ka ko e hiki tō ko eni ke kau ai mo tuʻa. Fakamolemole pē. Naʻe ō ange e kiʻi ako kinitī ko ē ʻa Malia Makulata, tā ʻenau kiʻi faiva. Ko ʻenau hū ki loto, fakaulu pē kau leka. Sio atu nau ʻosi kāivi, kākā lavaʻia. Naʻe mahino pē kiate au ko e hangē ko ha pue foʻou tokua ia ʻo e entertainment ʻo e pau pē he ʻe fai e kiʻi formation, te u kiʻi fai e kiʻi lea tokoni. Ko e konga pē ʻo e ako ʻi tuʻa, informal education ʻoku lau. Lea leva ki he fānau. Ko e fakaulu, fakauluulu feʻunga pē. Ko e konga ʻo e foʻi faiva. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ʻo tō tuʻa ia, unrhythm, sound odd, pea aʻu pē ki he tuʻunga ui mai ha polisi, naʻa ku truck e kau faiva. Fakatuʻa ʻeku afe, ka ko ʻeku ʻuhinga ki he ʻaho ni. ʻOku ʻilo pē ʻoku tau fiefia he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi fakaulu, kiʻi ʻova ia. Fakamaau naʻa ku sio mai ki he tāupoʻou naʻe hangatonu pē ki he kiʻi leka ko ia ʻo form. ʻIkai ko e ʻalu ʻo ngaohiʻi. Ko e ʻalu pē haʻu ange ʻo ō ki tuʻa. Ko e fakaulu pehē ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fehālaaki, ʻuluaki naʻa ʻoku ʻi ai ha kiʻi drugs ia. Fakamolemole ko e poini pē ke vave. Ko hotau māmani he ʻaho ni. Ko e longoaʻa, mo e tāfasi, it's everywhere. Ko e tokanga naʻa become normal, pea no one talk about it. Te tau iku leva hangē sio ki he taʻau ʻene ʻalu extreme. Te ke sio ʻa ʻAmelika tālā ia ki ha hae ʻo kaka he Capitol Hill ʻo huki loto. Ko e māmani he ʻaho ni, naʻa mo e Fale Alea, ʻe hū ki loto ʻa e violence and wild sound ʻo e toʻu tangata. ʻA ia ko e konga teu tangata ʻapifoʻou. Ke ʻoua naʻa hoko ʻa e ngaahi tsunami ʻo e taʻau he ʻaho ni, ʻoku kau ai e fuʻu longoaʻa fakavalevale. Control pē kinautolu. Kae ʻalu e ʻōlita ke ne mapule ʻetau fānau. Fānau, lōloa e fakahohaʻa. Kae fēfē? Valeʻia tama tokolahi mai hoʻomou fānau, mātuʻa, fanga kui. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Sipinoti, mālō, kiʻi hiki hake tuʻunga. Fai ko ē hoʻomou kiʻi hakahaka mo ʻetau ifi. Manatu au ki he kiʻi kulupu naʻe haʻu mei Haʻapai. Naʻe haʻu Haʻapai ʻo kiʻi fafangu ʻa Tonga. Haʻu nautolu mei he meʻa ʻoku ui ko e orchestra. Nau kiʻi concert. Maau, pea nau laka mai ki loto, toʻo e maika, ʻoku move pē he rhythm. Ko e kiʻi fakalelei siʻi pē ʻoku toe ʻia kimoutolu. ʻOku ou ʻilo pē ko e maika mahalo ʻe kiʻi movete. Fakaʻofoʻofa homou teunga mo mou tuʻu hake. Kei mōtolo topu pē ʻa TTI. Ko ʻene akoʻi ko e orderly, a pattern, there is beauty in orderliness. Ofiofi atu pē, teʻeki ai. ʻE hanga pē ʻe Sipinoti ʻo kiʻi faifaile lelei pē mo stand. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau ʻalu ai ki ʻolunga, ʻikai. Ke ke tomuʻa ongoʻi pē koe, there is joy in doing things, doing it right. When we do it casually, fanongo ʻeku ʻasi, instead of professionally, ʻe kei ʻosi ia pea ʻikai ngata, ʻe ʻalu leva ia ʻo hangē ko e fakaulu ʻanenai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu e Kilisimasi, mo maʻu Kilisimasi fiefia, mo taʻu foʻou monūʻia, ʻa Telekuasi pea mo e kau faiako, mou maʻu ha mālōlō lelei, fakamālō atu kau faitā, mau fakalōloaʻi homou taimi, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻe he ako lolotonga mo e ako tutuku, ʻe siʻi kau fanongo mai mei he ope, ʻe tokoni lahi kuo nau fai mai, laumālie fakaʻofoʻofa naʻe talanoa ki ai e puleako, ʻo tau lūsia ki taulanga ai, he taʻu ako 2022. Leveleva e fakahoha, kau tau atu. ʻomai kiʻi lotu fakapapālangi nounou pē. Ko e lotu eni ʻa e tangata ʻiloa, tangata filōsefa pea toe teolosia pē, ko Reinhold Niebuhr. Taʻu 1867, senituli pē ko eni. Naʻa ne faʻu leva e foʻi lotu ʻiloa, ui ko e Serenity Prayer. Lotu ʻoku loloto, pea ʻoku ou tui ʻoku fekauʻaki ʻaupito mo e kau graduate ʻi he ʻaho ni, kae ʻumaʻā e toenga e kau ako Kolisi Fefine ko ʻApifoʻou. Ko e hangē pē ha toe leʻo pē ia ʻa e siasi, mo ʻene taumuʻa naʻa ku fakahohaʻa ki ai, ke fai ʻaki ʻetau lotu ki he ʻOtua. We pause for a second or two, pea te u lau fakapapālangi atu pē, ʻoku ou ʻilo te mou muimui pē ai fānau. Ke tau lotu. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change. Give us the courage to change the things we can, and the wisdom to know the difference. Living one day at a time, enjoying one moment at a time, taking this world as it is and not as I would have it, trusting that you will make all things right if I surrender to your holy will. Help us, O God, to believe that you receive us as we are, and help us to entrust our lives, ourselves, with all the many struggles and hopes, to your faithful and abiding care. We ask all this through Christ our Lord. Amen. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitokonia kitautolu. Hūfanga ke hifo mai leva e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō lahi atu, Tangataʻeiki Katinali, ʻa e lea pea mo e koloa kuo tō, mo e ngaahi kole kotoa pē ʻa e talatuʻunga ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ki he 2022, ko e tax ko Viliami Telefoni ʻOkusitino Meilapaha, ʻUiha, Hoi, Tofoa, Haʻateiho, Maʻufanga mo Māmani Fulipē. Te mau ngata hē ka mau kolosi ki he talatuʻunga ko ia ʻa e kau neesi ʻi he fale masiva ʻi he houa ni. Mau tatau atu.